in it now, come in near me today. She name my chica, the out table chitta, oh me lay, now let me my life. She did my life. Picking it now, come in near me today. She did my chica, the out table chitta, oh me lay, my lay, me my life. She did my lay. No sense ya ba yo ko tu da ming la ba hello ma tv မျိုးပဲမင်္ဂလာပါ hello ကိုစံတော့မင်္ဂလာပါလို့ကျွန်တော်နှုတ်ဆက်တာပါနေကမှာတော့ဘယ်တော့နိုင်ရမလဲဆိုစိတ်နဲ့ဇာတိုးလိုက်မိနေတယ်ဆိုတော့ brother ကြီး brother ကကုန်ပါပဲအင်းရောမကနိုင်တော့နေကမှာရောက်ကဲခုံနေတော့ပါပဲ first comment กว่า comment သူကမင်္ဂလာပါစကားအတန်လေးတိုးနေတယ်ဗျာတဲ့စားပေါင်းနဲ့ဖွင့်တော့မကြောက်ဘူး what အော်ဒီလိုစောင်းနေလို့ပြလိမ့်မယ်အခုကျယ်ဝိုင်းနေတယ်ဟုတ်လားနည်းနည်းကမဟုတ်ကျွန်တော်ခုနကျွန်တော်သားနဲ့ကျွန်တော်လည်းစော့နေလို့အဲ့ဒါကြောင့်တားလေးနဲ့စော့တော့မိုက်ကပါအခုကျယ်ဝိုင်းနေတွေ့ရနော်ပူကောင်းသွားလာပြီနေကမိုင်းကြီးဝေပြီးအားပေးမယ်လေကိုကန်နေကမိုင်းကြီးဝေပြီးအားပေးရရှုံးလို့ဗျာကျွန်တော်မြောက်ဝင်နေလို့လားလို့အဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်နေကမိုင်းကြီးချွတ်လိုက်တယ်ဘက်ကန်မယ်လေတပေးပါအောင်โอเคဘက်ကန်ပေါ်လာတော့တပေးပါဟော Parivision နဲ့က2စီးပဲဘာမှစဉ်းစားမနေနဲ့ကြည့်လိုက်အောင်မယ်စပင်ကဒီဘက်ကထိပ်ပြောင်းနော်ကျွန်တော်စပင်ဒီဘက်ကထိပ်ပြောင်းဒီကိုရောက်လာ6ကြီးနဲ့တူစပင်ပုံသွင်းရပုံမသွင်းရင်လို့အရှိထားတာပါညာရမြပြီနေတဲ့အိစားပြပြဝဲကတော့ရင်လာလေ CS:GO တက်ယူရင်လာရတယ်ကျွန်တော်19ဆက်အောင်တာဟာတာတာပါဗျာယူရမြူတော့ပါဘူးဗျာကိုကန်ယူနေဖြစ်ချင်လို့ဗျာဘယ်လိုလာ Telegram သွားတယ်ဗျာကျွန်တော် Telegram ပေးထားရမလား Telegram
subscribe လုပ်ဖို့နဲ့ဝိုင်းဆိုကျွန်တော်တို့တစ်ပြက်ကို okay ကျွန်တော် YouTube channel လေးကို subscribe လုပ်ပေးထားလို့ရပါတယ် YouTube channel ကိုကန်8934ဆိုတဲ့ channel လေးကို subscribe လုပ်ထားပေးကြပါဦးခင်ဗျာတောင်းဆိုပါရစေဒါနဲ့တစ်လက်စတဲ့ညဝယ်ရမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်စီမှာ one is back account အသစ်ဖွင့်တာတွေ unit အထုတ်အသွင်းလုပ်တာတွေလုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့လိုလုပ်ချင်တဲ့သူတွေအနေနဲ့ page ချက်ပေါက်လေးမှာ Telegram link လေးလာတောင်းပေးလို့ရပါတယ် Telegram link ကျွန်တော် Telegram base ကိုအားပြုပြီးတော့ run နဲ့ agent မလို့ပါဒါလေးကြော်ညာလေးဖြတ်ဝင်တာပါနောက်လူများရင်လည်းထပ်ဝင်ပါဦးမှာဒီနေ့ sorry ဟုတ်တယ်ဒီနေ့မီ9နိုင်လာရလေမီ9နိုင်လာရဆိုတော့ sorry ပါဘပွန်တူစီ GG တူစီno one တို့တူစီအဲ့လိုပဲဖြစ်မယ်တူပါတယ်မနေ့စောကထုတ်မလို့ရကိုကမလို့သူထင်လို့ကိုယ်တိုင်ထုတ်လိုက်ရညီနေနဲ့မဟုတ်ကျွန်တော်စီမှာကျွန်တော်ဥမာကိုကန်အိတ်နေတယ်ထင်တယ်ကိုကန်နိုးနေတယ်ထင်တော့အဲကျွန်တော် agent ကကျွန်တော်အဓိကကင်တာမကျွန်တော်မျိုးသမီးကင်တာအဲ့တော့ကျွန်တော်အိတ်နေတယ်ထင်ပြီးတော့အဲ့လိုမထုတ်တဲ့သူတွေမလုပ်နဲ့ရတယ်ဟိုလာဟိုဟာကျွန်တော်ဒီမှာ down time ကဟိုလောက်ပဲရှိတာအဲ့လိုမနေ့3-4နိုင်လောက်ကနေပြီးတော့မနေ့9နိုင်7နိုင်လောက်ဒီပဲအဲ့လို3-4နိုင်လောက်ပဲ down time ရှိတာကျွန်တဲ့ချင်း active ဖြစ်တယ်အဲ့ down time တော့မှနိုးရင်ထထည့်ပေးတယ်ကိုယ်ကဒီမှာထုတ်သွင်းလုပ်ချင်တယ် please ကိုယ်ကဒီမှာထုတ်သွင်းလုပ်ချင်ရင်ကျွန်တော်တို့ Facebook page လေးမှာ Telegram link လေးလာတောင်းပေးပါ brother ကို link ပြည့်ရေး YouTube brother ရေးเนาะကိုယ်ကဒီမှာထုတ်သွင်းလုပ်ချင်တယ်ရပါတယ်အားပေးပါအောင်เนาะအားပေးကြပါအောင်လုပ်ပါအောင်ခင်ဗျားတို့အားကိုနဲ့မိုက်ပြီးတော့ wine space agent ထားကင်ထားတာပါခင်ဗျားတို့စီကျွန်တော်ဒီမှာထုတ်သွင်းလာလုပ်လိမ့်မယ်ဆိုတဲ့ယုံကြည်တစ်ခုနဲ့အဲ့ commission စားဘွားလေးကိုမက်လို့ရှောက်လန်းခဲ့တာပါเนาะFacebook နဲ့ YouTube ကိုလုံးကြည့်ဖို့အဆင်ပြေရဆိုရင်ဘယ်ဟာနဲ့ပို့ကြည့်စီခြင်းလဲကိုကန်ဆိုတော့ကျွန်တော် Facebook နဲ့ပဲပို့ကြည့်စီခြင်းပါတယ်အခုပဲထည့်လိုက်ပြီဗျာ okay ပါဗျာစောထုတ်တယ်ဟာဒီပဲရိုင်းပြီကွာကဲ travel site ဆိုချင်းလေးပေးလိုက်မယ်နော်ကိုလှိုင်းဦးရဲ့လွမ်းနေပါတဲ့တခြင်းလေးဖြစ်ပါတယ်ပိတ်လိုက်ပါပြီအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့အတွက်ပထမဆုံးပွဲလေး YouTube ကဖွင့်ထားပေးရမလားရပါတယ်နေကမှနှစ်ပွဲရှုံးနေဦးလေမရှုံးပါနဲ့ကျေရိုဒီမွန်အမဲကျေရိုဒီမွန်တွေပါဆော့လို့ပါလားကျွန်တော်လည်းထုတ်သွင်းလုပ်ချင်ပါတယ်ဆိုတော့ကိုကအသွင်းကြီးဖြစ်နေတာနေကမှဆို1-1ပဲဒီနေ့တော့1-1ဒီနေ့1-1ပါတော့မလားမနေ့က liquid ကိုတော့ရှုံးမှာပဲဗောနော် liquid ကိုတော့ yesterday we did have the second ever Naga game of the tournament 70 fans 2 picks and in the second game it was also a 1 hour and 6 minute game between Gaming Gladiators and Bet Boom yesterday. Did she win? လာလုံးလေ50% win rate. What is it now? 98% contest or whatever? Yeah, her total contests. I think she's 100% contests. I believe. Oh no, you're right. Yes, yeah, of course. Yeah, it is 100%. 80 games total of picks and bans. 78 bans, 2 picks. Prevision မှာ Prevision ကဇာတ်ထဲမှာလေးကုန်နေပြန်ဟုတ်ပါ CS:GO မှာ G2 match winner အော်ကောင်းနေပြီနော် G2 Inferno ကြီးဟုတ်လား CS:GO တော့ထားလိုက်ပါ CS:GO တော့ CS:GO တော့ထားလိုက်ပါပြီ We see why as well in the games that we've watched. I mean, the impact from these heroes has all been very, very good. I think Beastmaster is probably the one that ဖြည်းဖြည်းဝဲကွာသွားရင်မင်း Evoker SDN Edge, they all went fine, but Beastmaster games. Yeah, I was looking at the overall win rates for heroes with like more than 10 games earlier. There were a couple of little surprises for me. Ogre Magi, I didn't think he'd have 10 games played, but he stands at 8-2, currently 80% win rate. နားလေးပါကျွန်တော် tip ပေးဖို့ကြည့်နေ Almost a 70% win rate. ကျွန်တော် tips ပေးဖို့ကြည့်နေပါတယ်ကျွန်တော် tips ပေးဖို့ကြည့်နေပါတယ်ကျွန်တော် tips ပေးဖို့ကြည့်နေပါတယ်ခဏလေးပါ စပွိုင်းဖြစ်ပါဗျိုးဟုတ်တယ်မစပွိုင်းကြပါနဲ့ဗျာမစပွိုင်းမကြပါနဲ့အဲ့ဒါလေးတော့နူးအညွတ်မြတ်တာရက်ခံမရစေမစပွိုင်းကြပါနဲ့ဗျာ Staying uncontested to a great degree. See what the
teams are gonna go back for, but this early in the draft, we still see them going for these high priority မ heroes. စပိုင်းကြဖို့မြစ်တာရက်ခံမရစီဗျာ Nasty AoE control coming out from Paravision now with the Sand King and Dark Willow combination. ယူမြောက်လာကိုကန်ယူရတယ်လေကျွန်တော်ယူမှာပြထားတယ်ဗျယူမှာပြထားပါတယ်မစပိုင်းကိုပြောပြပါဟုတ်တယ်မစပိုင်းမကြပါနဲ့ဗျဟိုဟာလေဟိုဟာပြောပြမယ်မစပိုင်းနဲ့ဆိုတာလေဟိုအားအစမပြောနဲ့သီလားအော့ကအစမပြောနဲ့သီလားဒါကျွန်တော်တို့ဘာလို့ဒီမှာကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်ဘတ်စရင်းလုံးနေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဟိုဘတ်တင်လုပ်တဲ့သူတွေလည်းများတယ်လေအဲ့အချင်းချင်းဟိုဘယ်လိုပြောမလဲစာနာတနာတဲ့အားဖြင့်ကိုရင်းစာသေးလေးထားတဲ့အားဖြင့်အော့တွေမပြောကြပါနဲ့အော့တွေမပြောကြပါနဲ့ No shadow fiend this အဲ့လိုအော်လေးတွေပြောလိုက်ရင်ကျတော့အရန်တိတာတော့သိရမလားဘယ်နဲ့စတော့ပေါက်နေပြီဆိုရင်သွားပြီဟာအခုကြေးကောင်းနေပြီနော်ဟာဒဲပြန်ဖြစ်သွားပြီတော့ဆိုကျွန်တော်တို့ကဗျာဒီမှာဗျာတစ်ဖက်ကနေနေတယ်ဗျာတစ်ဖက်ကတာနေတယ်ဗျာဒါပေမဲ့ကွန်မန်ကြီးဟာဒဲပြန်ဖြစ်သွားပြီနော်ဆိုကျွန်တော်တို့ကသိတယ်ဗျာနောက်လာမဲ့9မိနစ်6မိနစ်တော့မှဘာဖြစ်သွားမလဲဆိုတာသိရမလားအဲ့ဒါကြောင့်မစွမ်းရပါနဲ့နော်ကျွန်တော်မြစ်တာရက်ခံနေပါတယ်ကျွန်တော်တေချာလေးပြန်ပြနေကြမှာကျွန်တော်စပွိုင်းလာတယ်ကျွန်တော်မကိတ်ချင်ပါဘူးကျွန်တော်ဒါအခုကမြစ်တာရက်ခံတဲ့အဆင့်ပါနော်မြစ်တာရက်ခံတဲ့အဆင့်မှာဆိုတော့နည်းနည်းလေးနားလည်ပြကြပါနော်ဒီတက်ဆိုးလာရင်တော့ကျွန်တော်ကစ်တော့မယ်ဘန်တော့မယ်နော်အဲ့ဒါအဲ့အဆင့်တွေဒီမသွားခြင်းလို့ပါ make sure that you have an offlaner that isn't tied. အဲ့အဆင့်တွေဒီမသွားခြင်းလို့ပါအဲ့အဆင့်တွေဒီမသွားခြင်းလို့ But Pro and ကလော့ဝတ်ဒက်ကွေလို့ shadow team ော thank you. ဒီနေကမာပွဲကတော့ကျွန်တော်အများကြီးပြောနေကြဟိုပါပဲ KO ပါပဲကောင်းပါတယ်နေကမာပွဲကတော့ Saying on the offlane, you have a lot of different options with the Beastmaster and the different summon heroes. ဟောနေတာဘယ်စမိုင်းကိုအောင်ကိုနေတာ Picking up Beast, Enigma, and Doomsday even takes away some options. But Paravision already have that flex potential with the Sand King. Yes, we have seen it played mid, but definitely could be မ offlane. ငိုချင်ပါနဲ့ AC ပေါ့ Sure could. ဒီလိုပါပဲ Nice slow and deliberate တ drag. ဖြည်းဖြည်းဝဲခွာသွားရင် Through the motions, figuring out what they want. I think the Galaxy have to show one of their cores LBS for a mid, so they keep their side lanes very open for now. Yeah, Fire Spirit is a fantastic hero currently and pretty good against the Dark Will and Sand King, two heroes that you really want to stun or silence up against. Fire Spirit brings both of those things to the table, and nowadays packs quite a punch with the what's it called, resonance or something. His facet where he gets extra damage when he pops magnetize allows him to do a lot of DPS with just power threats and blazing. Just hitting people over and over. Looking at တ Paravision. ကူကထားမထားအောင်တော့ရိုက်တာဆိုတော့အတန်ဒီပါလန်နေဟုတ်ပါတဲမိုင် e-sport ကဘယ်လိုမလားဥပီပဲပြောဟာဟုတ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ပါပဲတဲမိုင် e-sport ကဥပီကပဲပြောက်သွားတယ်ဥပီဟိုတနေ့ကကျွန်တော်လာကက်ပါသေးတယ်အခုတော့သူ I think they've got the spot where they've got the အိမ်မှာနားနေတယ်ပေါ့နော် Yeah, eating might not be as much of an option against the clockwork is so difficult. You can never get တဲမိုင် e-sport ကမရန်တော့ the idea of Tusk getting more saves. စူမရ ES ကိုင်းတဲ့လူလားဟာ Yeah, go ahead and pick up the Ah! items first and follow that with Chen. Another ကိုင်းနေပါတယ်ဗျစူမေးပါဗျ Chen gets some extra stun. ဟာချန်အဲခင်းမဲ့တဲ့ Fight against the battery assault. ချန်အဲခင်းမဲ့တဲ့တဲတို့ရေချန်အဲခင်းမဲ့ This specific duo before was နေကမတက်နိုင်သေးလားလက်ကျန်ပွဲတွေအကုန်လုံး2စီးနဲ့နိုင်အောင်မှာသူများပွဲ result ကိုစောင့်အောင်မယ်နဲ့တူတယ် for 2 games I think. Yeah, they had a win against Extreme Game. ခိုင်သွားလို့နားနေတာပါ Yeah, we saw it in maybe the game as well. Like, can't, like, for the life of me. Yeah, it's there was too some other much. team drafting it. It wasn't them. Yeah, they did play this before. Asprey ရဲ့ချန်ရဲ့ချန်ကိုကေကိုဘယ်လောက်ပေါ့46 Too crazy. Alchemist is a very common hero currently in Chen. အခုကဘယ်အသင်းတွေကထွက်ရဖို့နီးပြီလဲဆိုတော့ဟိုဟာထွက်သွားပြီ He does his job ခဏလေး very နော် well. group B မှာဆိုရင် hero နဲ့ဟိုဟာပလန်စီယာမလေးအိုက်တင်းနာမည်လည်းအများကြီးရှောက်တယ်ပလန်စီယာထွက်သွားပြီ Well, there goes the နောက်ထွက်ဖို့နှစ်နေရာကတော့နီးစပ်နေတာကတော့ Azra Ray နဲ့ Talon နဲ့ကနီးစပ်နေတယ်ဒါ group B group A မှာဆိုရင်တော့ထွက်ဖို့နီးစပ်ဆုံးဖြစ်နေတာကတော့ Avalanche နဲ့ Enigma Galaxy ရဲ့ Nouns ရဲ့နီးစပ်ဆုံးဖြစ်နေတယ်နောက် Legend တနေရာပြုတ်မဲ့ဟာကတော့ A Swing ရဲ့ Backbone ရဲ့နည်းနည်း Consider A Swing ရဲ့ Backbone ရဲ့ fight is looking GG ရဲ့3သင်းကအပြိုင်ဖြစ်အောင်မယ်ပေါ့နော် tanking, maybe Pren, some Bloodstone healing. Facebook live မကောင်းဘူးတဲ့ nicer playing YouTube သွားပြီ okay ဗျာ to either set up or to just go into the fight. မင်းကတော့ wait shot ဝေးလိမ့်မယ်ဟုတ်ပါမလားဟာဒွန်းနဲ့ Armored Doom the other day, right? Or yesterday even, just sprinting in and doing stuff. But here, like, you know, a Blink Doom with an Earth Spirit roll, a Clockwork hook shot. If you've got that follow through, the Doom target doesn't get to just run away. နေကရှုံးမှထိုင်ကြည့်နေကြတာ You have ways to hinder your opponents from getting away. You have the Clockwork Cogs. ဒွန်းရဲ့ Asprey ရဲ့ကလော့ဝ Shadow Team ဟိုကချန်တက်ကွေလို့စမ်းကင်း We'll see. စမ်းကင်းကတော့ no one ဆော့မှာပါ no one ဆော့မယ်စမ်းကင်း Good team fight from the first two of their picks, but Alchemist and Chen, a little bit more items. ကေကိုပါပဲချကြမလား Alchemist needs to get good farm, needs to get his item advantage, and then you need to hit that timing. Because
we saw out ကေးဝါချမလားဒါမှမဟုတ်နေကမာဘက်ကနေပြီးတော့နေကမာဘက်ကနေပြီးတော့ Fred Handicap ယူမလား -9.5 ဆိုတန်သလားလို့10ကောင်ကြောပြီး10ကောင်အသာတက်ရမှာ a really ဒီကောင်နေဒီနေကမာကလေးစီနေနဲ့ဒီ preparation နဲ့မနိုင်တော့ပါဘူး targets. It's like people can play into you. လောကအမေရိကတူရန်တစ်ပဲချစ်လို့ရ Play with your team, but it's also if you're အခုအတီ drop ဒီဆိုပြီးအစက final drop ယူတာဟာဟုတ်ပါမလား in the jungle, your team can play into you with your blink. ကိုရောလေးကြောက်တဲ့မှာငါ over ထည့်ထားတယ် over ကြိုက်တာ Morphling here. Sniper's already gone. SF is already gone. Also, they wanting to. ခဏရတော့ကျွန်တော်လည်းကြည့်ရင် Here's Nigma. Need to add up the carry, of course. I think that Luna, honestly, Miracles Yeah. looked so good on Luna, but okay, they ban out the Medusa instead. An understandable ban. They don't deal that well with the Medusa. Overall, it's a little bit tricky for them, and the lane can be tough, of course, if you put offlane tank. They have a different idea, though. Paravision have that last pick. Man, Paravision with the last pick when they've been picking shit like Viper is so toxic. Like, honestly, like just looking at this, the chance for okay, Viper's not like massively good. There's no bristleback here, but it's just that kind of idea that this tanking is flexed. Nigma guys, you've got to go through so many options. The fact that they're banning the Storm Spirit here is a little bit surprising to me on Nigma. I would have thought that, you know, you default this mid Sand King and that you're expecting an offlaner coming in last. If they're more concerned about offlane tanking and doing something else. Okay, they cover their bases. One of each. I mean, where is bristleback in this draft? Like, can Paravision still just pick him? There's too many targets to Doom. I mean, yeah, a little bit of too many targets to Doom, but at the same time. တပြောကိုကန်ကေးဝါချအုပ်ကြည့်နေဒါပေမဲ့အဲကင်းမဲ့တွေရောခြံတွေရောဆိုတော့စိတ်ထဲမှာမတရီတော့လို့ကြည့်နေ I think it would be a more difficult game. It would offload some of the pressure. The Doom can't be thrown on Alchemist always. But အာကေးဝါမကောင်းတော့ဘူးကွာအဲ့ဒါဆို there it is. Miracle Luna is back. ကေးဝါတော့ဆိုကေးဝါမကောင်းတော့ကေးအန်နာပြန်ကောင်းအောင် Luna This was Shadow tough. Beam. ပြိုင်ပွဲတွေမှာရှင်းမှန်ပြော Luna SF ကေးအန်နာပြန်ကောင်းမယ်နဲ့တူတယ်အန်တာပြန်ကောင်းမယ်နဲ့ခဏလေးနော် travel ဆောင်ကြည့်အောင် ahead of Alchemist in my opinion in like overall rating. So this should be very obvious to Paravision what was going on. Yeah, so if you know it's coming and you've let it happen, you've got to have some kind of answer to it. လက်ရှိ form ရတော့လက်ကလက်ရှိ form ရတော့လက်ကအကွာကြီးပါသေးလား Or Juggernaut. People used to say that Juggernaut didn't really have ဟိုပါပဲချမယ်ဗျာ good against most things. He was like, you know, not super broken. ဟိုက49ရောင်ဖြစ်သွားတယ် Generic pick. 49.5တဲ့ Okay ဟိုကဂျီဘွဲ over ချမယ် She just, I could see you pick Luna into pretty much any draft and any playstyle. Like Jack of all trades. 49တော်တော်ကျန်းသွားပြီဗျ Still better than a master of one. တော်တော်ကျန်းသွားပြီ49.5ဆိုတော့ကြီး Shut down due to her losing. စောက်ရမ်းများတယ်ကွာ It's a putt to round Game 1 things KO up. က49.5ချမယ် Putting Sandking into the offlane in the hands of DM. ချတော့ချကြမယ်ထင်တာပဲ Is that? Have they like ချတော့ချကြမယ်ထင်တာပဲ answered the Luna, or is this just more they're going to feel more comfortable with their timings around this Chen Alchemist? ဟောမင်းကိစ္စမပေါ့ I don't think they're answering the Luna necessarily. They're just trying to do their own thing, which is a good. မင်းကိစ္စကလည်းမပေါ့ငါမဝင်တော့ဘူး They should have good stuff going, and they have fantastic team fight. ဟောငါ50 over ဖြစ်သွားတော့ okay လေ All of them can play very aggressively. Chen can help bring some pushing power and some vision to the game. အန်နာပဲကောင်းတယ် Can farm up, build items, and when he has them, he can join ဒီ in. ရှုံးနိုင်ရှုံးတော့မနိုင်ဟိုအနိုင်မျောလင်းခွင့်ရှိနေသေးတဲ့ခါကျတော့50 49တော့မဟုတ်တော့50ပြသွားပြီကွာ Pretty much a strong. အနိုင်မျောလင်းခွင့်လေးရှိနေသေးတဲ့ခါကျတော့ And then အနည်းနည်းဆုံးတော့ကြီးမရပဲပေဆော့မလားလို့အဲ့လိုလေးတွေးမိတာပဲဒီပွဲကို First Spirit is just a broken mid hero right now, and then Luna. အန်နာပဲကောင်းတယ်အဲရိုက်ရဲတော့ရိုက်အန်နာလीအန်နာရိုက်ရဲတော့ရိုက်တခြားကြောင်းမဟုတ်ဘူးအန်နာရိုက်ချင်ရိုက်လို့ရတယ်အန်နာအတွက်လည်းကြိုက်တယ်ကျွန်တော်ကတက် over ဟိုသဘောကြနှလုံးသားလေးက over လေးမလို့ To win these fights early. Are you ဒီပွဲဝင်မှဆိုပြုတ်ပြီလားတဲ့ဟုတ်တယ် I think ပြုတ်ဖို့များပြီ we're still seeing these. နှလုံးသားလေးက over ပြောနေလို့အုံနောက်ကတော့ AK mate ချန်ပစ်ထားတယ်ဒီဘက်ကလည်း Luna Dom နဲ့ဆိုတော့ Anna ကတော့ကောင်းတယ်အုံနောက်ကတော့ Anna ဒါမှကျွန်တော်နှလုံးသားနောက်ကိုပဲလိုက်သွားနှလုံးသားလေးနောက်ကိုလိုက်တာမှန်တာများလို့ See Miracle do the same kind of thing here with this Luna. Get in, နှလုံးသားလေးကနေကမှရှုံးပါတယ်ဟာ and then go What back the to fuck? farm when you really have to. what the Gotta fuck go for bro the good old Skeeter level 4 through the gate play that he brought at TI over and over, showing the value of those early rotations from a carry.
No, I agree. The first carry to make the move through the twin gates usually Plus far elle est- ahead. And, you know, you could say that that's because they saw that it's good to go through the gates, but I think a lot of times you can make Yes, that sorry, with no? your low resources. game 1မှာ2 စီးနဲ့နိုင်မှာနေကမ္ဘာလေစီက Like especially by Skeeter, who အဆင်ပြေမှာ shout out for that very active carry play. You missed the wind tipping each other. Perivision အတွက်ကကြတော့ဘာမှသိပြဿနာမရှိဘူးဒီဘက်2စီးနဲ့ရှုံသွားတယ်သိပြဿနာမရှိဘူးဆိုပေမဲ့နေကမ္ဘာလေစီအတွက်ကတော့သူတို့နဲ့ဆက်ညင်ပဲပဲပေါ့နော်2စီးနဲ့နိုင်မှကိုရမှာ Forgot to tip the chip. Oh no, forgot to ban the chip. But did they ban all two colors heroes? That's what's going on. I see. နုတို့ကိုကစ်ပြန်တယ်မင်းနာမတို့ပြန်လာခံအောင်နေကမ္ဘာ They were chatting a little bit in the pre-game as well. These စူမေးကို offlane ပြောင်းစော့ခိုင်းလိုက်ကောင်းပြီစူမေးကို offlane ပြောင်းစော့ခိုင်းလိုက်အခု Perivision no one ကိုခေါ်ကြလေရှုပ်လို့အဲ့ဒါဆိုလေကြမ်းသွားလိမ့်မယ်နေကမ္ဘာလေစီက West. သိလားစူမေး offlane စော့ခိုင်းလိုက်အဲ့ကောင်အရင်ချရင်ပြုတ်ကျင်တဲ့ကောင်မဖမ်းကျင်တဲ့ကောင်အဲ့ဟိုကဲဒီကဲလုံးကျင်တဲ့ကောင်ကောင်းပြီစူမေးကို offlane ပို့လိုက်စူမေး offlane All smoked up. no one ရအောင်ခေါ် no one mid ခေါ်ပြီး position 4နေရာမှာ9 class ကိုခေါ်ကျွန်တော်စဉ်းစားပြီးညတော့လားသိလားအဲ့လိုဆိုလေကျန်းတယ် not smoking up the willows, လုံးသားဟုတ်တယ်လုံးသားကတော့ over ပဲ and then using လုံးသားလေးကတော့ over ပဲ guys this is not like unintentional that Willow isn't smoked right now. They're very intentional. အဲ့ဒါဆိုကျန်းနေသေးလား position 5ကို G8 ထား position 4ကို9 class ရအောင်ခေါ် position 3ကိုစူမေးပြောင်း position 2ကို no one ပြန်ခေါ် position 1 miracle ထား coach ကို This Kurogi worked really well too. အဲ့ပဲပြောရတာလေ coach ကတော့ Kurogi လုံးရင်လည်းလုံးမို့နော် Skills up the Shadow Realm. You try and go on her, she pops the Shadow Realm. KND +11 နေကမှာကောင်းတယ်တဲ့ရကျွန်တော်တို့ဒီတစ်မျိုးပဲပြီးတော့မှာဗျာအဲ့စလစ်တွေပြီးဟို2မျိုး3မျိုးတွေပြီးတာတိုင်ပတ်လို့ဒီနေ့တော့ကျွန်တော်တစ်မျိုးပဲသွားတော့မယ်လှုပ်စင်းသားထားတယ်ဗောနော် On the low ground here. And so breaks on 9 class. အာ Spots Sumail. Ah. Lucent beam to ဟုတ်ပါမလား first blood လားနေကမှာ first blood just yet 9 class. နေအော်ဘယ်လိုရအတွဲလိုက်ကြီးဟာလူကြီးတော်တော်များများရမ်းဖြစ်တာ Hogs will trap Crystal. အော်4ယောက်တဲ့ Just getting got up, but a ဘာလို့ဆက်က4ယောက်ဆိုတော့သေပြီဗောအိုမာအော် no one တဲ့ first blood ပေးပလိုက်တာ what the fuck 9 class is still alive and juking through the trees as Sumail ဟောဒီကောင်က9 class ကိုမရမကတဲ့လိုက်ယူနေတာအဲ့မှာအလုံးပြစ်တာရတော်တော်နားနေပြီဟာ no one first blood ကို double key သေပါပြီဟာ Stun. Turn back onto Sumail to bring Ah, down the ah, Earth ah. now. Nigma Galaxy in disarray. They've gone အကေးဟွာသမားတွေတော်တော်ပျော်စရာပဲအိုးရအောင် screen မတက်သေးဘူးငါအောင်ရှော်သွားပြီ Silver, no one screen မတက်သေးဘူးငါအောင်ရှော် triple key no one first blood ကို into the game yet. လမ်းစား God, no one first blood ကို triple key အလဲမှာဟောပိုးစိုးပတ်သက်ထောင်ပြီ big fight coming out from Paris. GG with duration 39.5ထဲတာ Late with Willow. They even did try to go on the Alchemist. Nice change. Father of target Chi by Sanj. Enigma, but their positioning was 2 စီးပဲဒီပဲလားဟုတ်တယ်ဒီပွဲအကုန်2စီးလို့ထင်တယ်အခုတပြိုင်နဲ့စော့နေတဲ့ပွဲအကုန်2စီးလို့ထင်တယ် backbone now 2စီး GG Evolat GG 2စီး backbone now backbone 2စီးPerivision Nigma Perivision 2စီး liquid 8 swing လဲကျွန်တော် liquid 2စီးလို့ပဲထင်တယ်အလုံးစုံ1 ဖြစ်ရင် liquid 8 swing 1 လောက်ပဲဖြစ်မှာ liquid နှစ်ပွဲလုံးတော့မရှုံးအဲ့တော့မောင်ရိုက်ချင်းအဲ့ဒါသွားရရင်ရိုက်ကျွန်တော်တို့မပြီးတော့သဘောကျတယ်ဆိုတော့ပြောပြတာ Neighbors. that really works well. အဲ့တမန်နဲ့မှာ9အောင်တက်လိုက်တယ် okay ပါဟိုကောင်ကတော့ပက်ကတော့တော်ပိုးစိုးပတ်သက်တာသွားပြီ More as well. Magic 1 new dismat fair ဘာလဲဟိုဘော်ဒယ်ဘာခဏနေရတော့မယ် oh my god Enigma Galaxy, they tried something, but you said it. ဟာ first blood ကို Absolutely intense. mid laner ဒီ row 9ခုထဲမှာ first blood ကိုရရင် advantage အများဆုံးอ่ะကျွန်တော်အများနဲ့ပြောနေကြပဲ mid laner အများဆုံးပဲဗောနော် mid laner first blood ရတာအရန်တာတယ်အဲ့ဒါမှ first blood ကို triple key ရတာဗျဒါကတော့ပြောရမယ်ဆိုရင်တော့သူ့ထက်တာတာဆိုတော့2မျိုးပဲရှိတော့တယ် first blood ကို ultra key နဲ့ first blood ကို rampage ဆိုတဲ့ဟာပဲရှိတော့တယ်အဲ့တော့ first blood rampage ကို first blood ultra key တော့ကျွန်တော်မမြင်ဘူးဒါ first blood triple key ကတော့ကျွန်တော်ဒါ first blood triple key တော့တော်တော်များတယ်လို့ပြောလို့ရတယ် first blood ကို triple key တယ်မိမိကစား So far. သေပြီဗောဟုတ်ကော Lucent beam and the shadow Okay. is stacked onto 9 class. အဲ့တော့ဒီလမ်းလေးတစ်ချက်ပြော charity မှာ Luna Rush နဲ့ကောင်လည်းဖြစ်တယ်အခုလိုမျိုးလိုက်ပြီးတော့ spam ပဲဘောနော် charity မှာ spam နဲ့ dan တွေလူစံမင်းတောက်ပြီးလိုက်ပြတဲ့ dan တွေကိုတော့တော်တော်လေးခံစားခက်လိမ့်မယ်အဲ့လိုဆိုဖြင့်စမ်းကင်းအနေနဲ့သူရှောင်းလင်းတိန်လို့ဟွာဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့နောက်ကဓာတ်ကွက်လိုနေနေပြော့တဲ့ခါကျသူတဲလောက်ခံဖို့များတယ်အဲ့တော့အဲ့လမ်းမှာတော့ American Arrow Lane ကိုသဘောကျမယ်အလဲမှာကတော့ဒါပုံမှန်ဆိုရင်တော့ကျွန်တော် Aspen နဲ့ pack မှာ Aspen pack ကရှိမယ်ဆိုပေမဲ့ no one ဖြစ်နေတာရယ်နောက် triple key တောင် first blood ကိုရထားတာရယ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီပွဲမှာတော့ saturation တွေရကျွန်တော် pack ဖတ်ကိုပဲမြင့်မှာသဘောကျတော့မယ်ဗောနော် triple key first blood ဆိုတာကြီးခင်ဗျာနည်းတော့မဟုတ်ဘူးဘယ်လောက်ရှိမလဲ6ခေါင်နေလောက်ရှိမယ်တို့ရအနည်းဆုံး6ခေါင်နေလောက် fly နဲ့ထွက်လာတာ Kick. Once you have level 2 on the kick, you Nick Mangaladi ဒီပွဲ game number 1 နိုင်လာတာ game number 1 win နိုင်လာဆိုတော့ draft ကတော့သူတို့စောင့်နေရ draft ပဲဒွန်းတကောင်ကလွယ်ကျန်တဲ့၄ကောင်ကတော့သူတို့စောင့်နေရ draft ဖြစ်တယ်ဒီ tournament မှာသူတို့စောင့်နေရ draft ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်သူတို့နဲ့ used to ဖြစ်တယ်သူတို့ကျန်းတယ်ဒီ draft နဲ့သူတို့နိုင်ယူခဲ့တာ backbone နဲ့သူတို့ဒီ draft နဲ့ပဲနိုင်ယူခဲ့တယ်ဟိုဗာလဲ do. If you Adrian တော့မမှတ်မိတော့ဘူးနော်Adrian က Luna ဟုတ်တယ် Adrian နဲ့တော့ Luna ပါတယ်သူတို့ဒီ draft နဲ့သူတို့စော့ရရဆိုတော့ if you do
တို့အတွက် lucky လဲကောင်းတယ်လက်စွမ်းလက်စလည်းရှိတယ်ဆို drop လေးပေါ့နော်အဲ့တော့ prevision တော့နိုင်ယူနိုင်မယ်ဆိုရင်ဒီ game မှာ1ပဲဖြစ်လိမ့်မယ် Still on a Oh, timer. 40 တဲ့သေးရော Earlier just because you're richer. နိုင်ပါတယ် Unlikely you're going to burn through HP and regen in the lane as quickly as that. Yeah, get some stats for yourself. ပွဲတဲ့ပွဲနိုင်ဖို့အတွက်အဓိကအာလီနဲ့ဒီ mid game မှာmid game နဲ့အဝင်ပေါ့နော်ပြော15မိနစ်ဝင်းကျင်15မိနစ်နဲ့ဒီ Assist and 20. 20မိနစ်လောက်မှာအဲ့ကြားတဲ့5မိနစ်လောက်မှာ There's a third lane in ဟိုဘက်ကို pressure ကောင်းပေးနိုင်ဖို့လိုတယ် too much. ဟိုဘက်ကို pressure ကောင်းပေးနိုင်ဖို့လိုတယ် Fighting အေးဇားတွေမပြောနဲ့ဇားတွေမပြောနဲ့ဇားတွေပြောတာတွေကအော်တွေပြောတာတွေကအဆင်မပြေဘူးအော်တွေပြောတာတွေက West lane. Omar Noob versus Ducalis. ဘယ်နှကောင်ဆိုပြီး spoil မမို့အော်တွေပြောတာလဲမှန်းလို့ရတော့အော်တွေလည်းမပြောကြပါနဲ့ Work here, constantly hitting into these melee heroes who are starting to drop low on regeneration right now. Too much regen on the Doom. နိုင်ကေးပြင်မယ်နေတော့ပါပြီ Yeah, that allows Chris Show to look. get his last hits going. While looks like Omar continually trying to drag. ရှုပ်လို့ပါတဲ့ဟိုမှာကိုကိုငါ့ကို3သိန်းလာထည့်ပေးတာတော့ငါပြန်ပေးလိုက်တယ် You going for it? He's keeping his creep away from the Doom as well. Doom ည doesn't pressure matter. တွေအလုပ်တွေရှုပ်လာလောက်ရတာများတာဟောအခုတော့ပြောရင်းဆိုရင်တစ်ခုကြံခဲ့ပြီလုပ်ဖို့အတွက် Concoction still ဟို starts လောက် Chris ငါ Lewis. page မှာ post တင်အောင်မေ့သွား Salving up, coming back in with a wave to meet it in ပြီး the မှပဲ jungle. လောက်ရတော့ It's not a comfortable ဒူ place ဒူ to ဒူ be ဒူ in. ဒူဒူ First 300ခိုင်တော့မပြောနဲ့ဟိုမနေ့က haveလာပြီးတော့ကို sharing လုပ်တာတော့လက်မခံ towing the line between playing on the channel or not. အဓိကလုပ်တွေရှုပ်လို့ Cuz doing a great job bullying this lane, setting up safety for Crystallis. ပြီးတော့အမောက်များလာရင်လူက pressure များလာကိုယ့်ဘာသာကိုလောဘများအဓိကလောဘများလာလူဆိုတော့လောဘရဲ့တာအောင်တကယ်မှန်ကိုပတ်စံမဟုတ်တာတော့မှပဲလောဘပါလာတော့ပိုလောင်လာတော့ AI ကြောင့်ပွဲလာကြည့်ရဘဲတွေကမပြောရတော့ 17 and 2. ဟိုညစ်လာ Struggling a bit. Understandably so. I mean, it's not Okay. normal that you play against a triple kill enemy. ကောင်30စားတော့18ကောင်ရှိသေးတော့ဒီပွဲတော့ရှိသေးတော့ triple gate တောင်ရတာဆိုတော့လဲကွာတော့ကွာမှာပဲကွာလောက်တော့မတက်နိုင်ဘူးဒါပေမဲ့ level 18ကောင်နဲ့ကြံခဲ့တာကြီးနည်းနည်းတော့များတယ် Gonna suck it up and Well. stay in this lane. aspect က18ကောင်နဲ့ကြံခဲ့ပြီလက်စစ်ကိုဟိုကောင်32ကောင်တနိုင်းကို73ကောင်တော့လောက်ထားတယ် 5 now. Nurse အော်ရောမက်ဂီရဲ့ newsman ရဲ့ဝယ်ထားတော့ဟိုကောင်မဒမ်းမအကိတ်ပဲနေကမ off က kick ခံရတာမှတယ်မနေ့က tip might see some တိုက်ကန် tip တော့ပဲ TV တွေမစင်မိဘူး already planting a ward ahead of time. ဟုတ်မလားဟုတ်မလို့လို့နဲ့ Exactly, like double observe. ဟုတ်မလို့လို့နဲ့သိရမလား Rune and the အဲ့လို transition from the lane. ကြောက်ပြီးတော့ခေါ်သူများအသင်းမှာတော့သူတို့လှုပ်တယ်ကိုအသင်းလည်းရောက်ကောမဟုတ်တော့ဘူးကွာသိမလားအဲ့ဒါလည်းဘာအကွက်လည်းမသိဘူးအဲ့စောက်ကိစ္စကလည်း 39 last hits. ဒါပေမဲ့ကောင်းတာလေးတခုရှာရန်ပြောရင်တော့သူတို့ခေါ်လိုက်တဲ့နေတာတခုရဟိုဘက်ကသူတို့ကသူစာချုပ်တွေ contract တွေပြည့်သွားတာတခုရယ်ကြည့်ပြီးတော့ဟိုဗာလဲဆိုတော့ Time ဟို getting some farm for himself. They also ဒီအသင်းတစ်သင်းပြတ်သွားတယ်ဗောနော်အသင်းတစ်သင်းပြတ်သူများပြတ်စည်းသွားတယ်ဆိုတော့ဝမ်းသာစရာမဟုတ်ဘူးဆိုပေမဲ့နေကမကလေးတွေကျတော့ဝမ်းသာစရာဖြစ်သွားတယ် PSG quest ကပြတ်သွားတဲ့ကကျတော့ဒီ Mina region မှာ preparing for him. Mina region မှာသူတို့ရှင်စောမယ်အသင်းမရှိတော့ဘူးဗောနော်ဟို fair ကွန်က qualify အောင်တယ် PSG quest ကမရှိတော့သူတို့အသင်းပဲကြံတော့အဲ့လိုဖြစ်သွားတာ Does get the haste. ကိုကြီးကန်လောင်ပြီးစူနေတော့လာကြီးအဖွဲ့တက်တက်ရှိတယ်အာ No one. ဟာ Silver lining Ha. to his demise. တော့မဟုတ်ဘူးလေလို့ဒီကောင်တော်ဖြစ်နေတာပဲ And ဒီကောင် no one တော်ဖြစ်နေတာပဲ no one is not going to have that extra bit of resources. ပုံမှန်ရဆိုရင်တော့ငါမင်းရဲ့ fan မှာ no one ရဒါပေမဲ့ဒီလိုနေမျိုးမှာတော့ငါမင်းကိုမကြိုက်နိုင်တော့ဘူးမင်းကအဲ့လောက်တော့မလုပ်ပါနဲ့ first blood trouble gate ရတော့မင်းကဇောင်းထားရတာဟမ်302တဲ့ကြည့်6မိနစ်မှာပတ်ခဲ့ KD ကိုလည်းရှုံ302တဲ့3ကောင်တတ်ထားတယ်ကောင်မမသိဘူး2ကောင် assistant ကဲဒီမှာဟွာတွေအားလဲ stack တွေအများကြီးပဲဘယ်သူနဲ့လာစားမလဲမင်းတို့ဘယ်သူနဲ့မှလည်းစားလို့မရဘူး They see him farming. ရှယ်ရီမနဲ့လူစားပေါ့ရှယ်ရီမလူစားဖို့ကလည်းမရဘူးရှယ်ရီမချိုက်ကလောက်ပဲရှိသေးတယ်လာဘက်ကလာမောင်းပြီ More though. But here comes no one. တောင်းလင်းလေးကြည့်ရတယ်ပြောပါတယ်စပင်ရှည်စစ်ကြယ်လေးနဲ့ဗျာ Hide behind the cliff. စပင်ရှည်လေးမလာရဲဆိုဒူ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 အာဟိုက TV ထဲထောက်တာဟာအော်အော် But Ah. as TP out, ဟာ they clips him. Ah. Not going to find DM. He's bro strikes. စိတ်ပြတ်ဖို့ဘယ်လောက်တောင်ကောင်းတဲ့မြင်ကွင်းလဲကွာ Clearing their line. ကြီးကြီးမှပြတရားကျော်နေပြီโอเคကျွန်တော်တစ်ဖက်မှလိုက်ပါကျွန်တော်ဒီမှာ one is back account အသစ်ဖွင့်လို့ရပါတယ်နောက် unit အထုတ်သွင်းလည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ဗျအဲ့လို unit ထုတ်သွင်းနေ account ဖွင့်နေ service လိုချင်တဲ့သူတွေအနေနဲ့ page ချက်ပေါက်လေးမှာ Telegram link ဆိုပြီးဒါ download လုပ်ရပါတယ်ကျွန်တော် live streaming လေးပြီးသွားရင် Telegram link လေးလာ share ပါမယ်ဗျ Get what they wanted. ကျေးဇူးတင်ပါတယ် Get out again. ပြီးရင်တော့အင်ဂျီဝယ်ရမယ်နည်းတော့အေးတယ်ခုနကတော့မီးပြတ်နေတော့စွတ်ကြဲနေနေတာနော်မီးပြတ်လာပြီဆိုတော့ AC နဲ့ဆိုတော့အေး Yeah, you guys move 4 heroes into my ancient area instead နောက်ဘက်လေးပါလေးပြောင်းမေးသိကောင်းပါပဲ observer လက်စစ်က60တက်ကောင်50တက်ကောင်50တက်ကောင်အေးဟုတ်ပြီပြောတော့မှပြောင်း AK ရဲ့ Luna အော် Can now maybe even click the tower a few times. AK ရဲ့ Luna ရဲ့ပတ်ကေကတော့နောက်ဘက်ဒရန်နေပဲ Sees ဒွန်းကလည်းဘာလို့မှုတ်ပြီးကြံခဲ့ရတယ်မသိ AK မင်းနဲ့တူထိန်းနေသူစားကိုစားလိမ့်မှာဒွန်းကဘာလို့မှုတ်ကြနုကလည်းမရဘူးကွာနော်
original ကဟို offlane room မဟုတ်တဲ့ခါကျတော့ Looking like it wants to do anything more than that. ကြည့်ရနိုင်ဦးမပြောနဲ့ hero တေတော့မသိတေတော့တေမှာပါတေတော့တေမှာပါဟောဒီကောင်ငါတို့ creep လာစားတာကွာမင်းမြကဒီကောင်ငါတို့ creep လာစားတာကွာ Is good. Good. Banish from GH. အေးထဲစမ်းလုံးစမ်းအဲ့ကောင်အဲ့ဒါစူကောင်းသွားပြီစူ No one. All ဟောမင်းကပေးလိုက်လေနုပြေဟို aspect ကလာစားနေတဲ့ဟာ Nice timing. Coming out with the စူတော့ပေါက်သွားပြီ making sure he can't တစ်ခါဖောက်ပြီးသွားပြီ nice မဆိုး rid of the puck. ဒီဝဲ DM ရဲ့စန်ကင်းကကိုရီ noob ဆော့တဲ့စန်ကင်းလောက်စိုးရင်ကောင်းမယ်ကျန်းရင်ကောင်းမယ်တော့မဟုတ်စိုးရင်ကောင်းမယ်ဗောနော်ဒါပေမဲ့ဒီကောင်ကဖက်ပြီးပြီဒီမှာဒါကြီးရစားအောင်မှာဟောပြီးတော့ခွေးသားဂွေးသေးတယ်ကွာဆက်တဲ့ item ပိုက်တယ် Juice stack and we see why stacking is so liquid နဲ့ metal လန်ခွဲတဲ့စာကြီးတဲ့စသဖြင့်အဲ့တော့ GO ကတ်စတမ်းမိုင်မှာစတယ်ဟုတ်တယ်အမေမမြောက်လာပါယုံဟာဟုတ်တယ်နောက်မှ channel ကိုရတယ်ဟုတ်တယ်အခုဥပဒေပြန်ကျိုးပဲပြန်ကြရဟုတ်တယ်အဲ့ဒီဥလန် liquid နဲ့ metal လန်ခွဲတဲ့စာကြီးကကျွန်တော်ရေးတာလေ baiting with the neutral item drop and the burst. ကျွန်တော်ရေးတာလေ Combo with the episode. ကဲရှောပြီဗောနော်အဲ့တော့ duck way လို့တကောင်တော့ရအောင်ဖို့တော့ပြန်တော့ယူလိုက်ပြီဆိုတော့လူနာနေတဲ့တော်တော်လေးတော့နာတော့နာသွားတော့1 trade ဆိုရင်ငပိနဲ့မဲနဲ့လဲလိုက်ရတယ်လို့ပဲတန်တာတော့ဘာမှမတန်ဘူး epicenter. ဟိုလေဒီမှာအောက်ကနုကဘာဖြစ်နေတာဟာ Actually get that. Meanwhile, bottom. ဘလူဖြစ်လို့အဲ့နားတွေမှာအဲ့လိုသွားသေးနေတာနုကသူများဒွန်းနေကနောက်အထောင်နေပါကွာဒီဒွန်းကဘလို့ဒွန်းလဲကွာ On this bottom lane, Paravision just ဘလို့ဖြစ်လို့လူနာရှင်းမှာဆိုင်းကင်းကအပီစနာဖွင့်လို့ရသွားတာလေကွာ Galaxy have been ဘလို့လို့ဖွင့်လို့ရဟမ်ကျွန်တော်တရားလို့ရှင်းပြဘလို့ဖွင့်လို့ဖွင့်လို့ရပါလား Paravision. Like really seconds. ဟိုကောင်အပီစနာဖွင့်နေတဲ့အချိန်မှာလူဆက်မင်းတစ်ချက်တောက်လိုက်လေအစပြန်ဖွင့်ခိုင်းလိုက်လေပြီးတော့တက်ပြီးတော့ eclipse ဖွင့်လိုက်လေတိလားဟောတေးပြန်ပြီကွာနုကတကယ်လို့ Stun thrown in. They've got a mud golem for a pet. လှုပ်တာဟိုကောင်လေးကြားမလာတော့ဘူးကွာလေအဲ့ဒါကလော့ကထက်သေးပေါ့အိုမာပါထက်ရှောပြီးနေတူတယ် Himself inside a little bit there. With the aggressive horde of Paravision heroes who will run forward with another stun. Even more pebbles thrown by the shard golems, and Ducalis grabs Wow. the double kill. His old teammates got to start fearing him now. 7 minute number 2k double kill and pushing into noob tier 1 tower. အိုမာလင်းရတော်တော်ဖေးတာပဲ Here coming out from Paravision and well, yes, you have noob နဲ့ control အိုမာလင်းနဲ့တော်တော်ဖေးတာပဲတော်တော်ဖေးတာပဲ tower, and I'll be more than concerned here seeing Alchemist taking over the map this early. We've seen a lot of early timings on Radiances, but အရင်ဆော့တော့1နှစ်၄5ဆိုတော့နုကစားမှာဘယ် position အေးကွာဘယ် position ကြည့်ကြည့် Very, very speedy. ဘယ် position ကြည့်ကြည့်ဆောက်ချုံးမပြဘူးပြန် Not sure what that tip's for. Bit of a ward battle or something like that going on across ပလိန်မေးဆက်ပြီ okay nice တော်သေးတာ vessel သွားမှကြောက်အောင် back and forth these guys. ဘာလို့အဓိကဒီဘက်မှာ Akimate ချန်နေပါတော့ vessel သွားတာကောင်းတယ်ဆိုပေမဲ့အဲ့ S-break က vessel နဲ့ S-break ကဝင်တိုးရင်မခံနိုင်ဘူးသီလားတစ်ဖက်ကိုဝင်လို့ပလိန်မေးနဲ့ S-break ကမှခံနိုင်တာ brain မေးကို respect ပေးပြီးတော့တစ်ဖက်ကသူ့အသိမလို့တဲ့ကရသူနည်းနည်းခံနိုင်ရှိရဝင်တိုးရင်လေအားလိဘီလီမရတဲ့အချိန်မှာပေါ့ vessel နဲ့ S-break ကဝင်သွားဟိုဘက်အလှလို့ပြန်လှုပ်လို့တာဘယ်သူမှမကြောက်ဘူး but အဲ့ဒါကွာသီလား when the Earth Spirit a little bit အဟန့်လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဟန့်ပေါ့ so the Alchemist brain မေးနဲ့ဆိုနည်းနည်းအဟန့်ရှိတယ်ဟိုဘက်ကရှိနေ not out of ဆွတ်ဆက်မလုပ်ရဘူး hitter တွေပါတဲ့ဆွတ်ဆက်မပြည့်ရဘူး Luna is remarkably vessel နဲ့ကြောက်တယောက်ကပဲကြောက်အောင်ပါသူ vessel တင်တဲ့ကောင်ကပဲကြောက်အောင်ပါဟိုဖြစ်တဲ့ကကြတော့မကောင်းဘူးနော်အဲ့လိုလေ Alchemist having this good of a game. He's still technically Facebook ရဲ့ drum ရထပ်သွားမှာ BKB actual value. So Miracle just having a fantastic ဒီကောင်က level 6တောင်မရသေးဘူးအိုမာတော်တော်ဘွားပြက်နေတာပဲပြက်စီးနေဟိုအပေါ်မှာတိုက်ပွဲဖြစ်နေပြီ get this blade mail. He needs Miracle ဖယ်လိုက်ပါ Miracle got to jump ဟာ on. Miracle ဘာလို့မလို့လဲမသိဘူး Buys a little bit of time. Miracle ဘာလို့ကိုချောင်းနေမသိဘူး Disruption, Oh. but he will always be dying ဟာ there. ပြန်ချဖို့ချောင်းနေတယ်လို့အဲ့ဒါ aspect ကိုခေါ်လေးချမယ်ဆိုရင် leaves top tower pretty vulnerable. ဟိုနေ့ဆူကန်လိုက်လာမင်းဘာလို့မလဲမသိဘူး Going down or through the gate here. အဲ့ဒီဟာတွေပြောခုနကဆိုတွေ့လားပြန်မကြိုက်တာတွေ့လား Board is like one of those old infographics, right? Of like the Ah, mi ballo poi vale. Or the price of a slice of bread is adjusted for inflation. Now it costs 8 times more. This Luna's far ahead. Omar is gonna go down here as well. Gets too close to the puck and Alchemist at the same time. ဟော Oops, it Nice is. for a neutral deny. အလှလိုသေးတာအေးအလှလိုသေးတာဟာ And a kill for Chrysalis. 206 Alchemist. အလှလိုသေးတာပါကွာကဲဒီမှာ magnetize ပြန်တော့ခွဲထားပြီးသားခြံကိုပဲအရင်ဦးအာလူနာကအရင်သေးသွားတယ်အာဒါ aspect ပါထက်သေးမင်းတို့ကမဟုတ်တော့ဘူးအဲ့ဒါကြတော့ Kept them all alive Oh. with the hand of God, so he picks up another kill. A ဇက်သိန်းဝါပြန်နေတူတယ် Chen. So big damage coming in from the Sand King and the Willow come together, and of course, Chen just rushing in with the drums as well, making sure they can get close onto Miracle there very quickly. He thought it was safe, but they closed the ဇက်သိန်းသွားပြန်နေတူပါတယ်ဇက်သိန်းသွားပြန်နေတူပါတယ် Opportunity to get kicked away there. That damage comes very quickly from Paravision.
think he expected to be able to maybe take that fight on Sumail. He wanted to deal the damage using the kick instead. Wasn't quite enough. That delays his blade mail a little bit. ရွှေဘက်ကပပ်ကိန်းထားရစောနေတာကွာတိတယ်တာနုအနေနဲ့မသိအေဒီလိုပဲနော်ပဲမတူဟုတ်တယ်အဲ့ဒါမှသိကြတော့အဲ့ဒါမှ Facebook ရဲ့ drum ရဲ့ BKB ရဲ့ So scary. အဲကြားထဲမှာသူတစ်ခေါက်သွားတက်ကျင်နေဆိုရင် Facebook drum ပြီးသွားတော့မှဒကာရင်ဝယ်ဒကာဝယ်ပြီးတော့ဒုံးထဲ smoke သွားတယ်ဒုံးထဲတစ်ခေါက်တက်တယ်ပြီးတော့မှအဲ့ဒကာကိုပြန်ရောင်းတယ်ပြီးမိုင်းရဲ့တောင်း BKB ပေါ့နော်လို့ပြန်တက်ကြတယ်လုံးသားနောက်လိုက်တာကိုအန်နာလို့ပြောသားပဲဟုတ်ပါလုံးသားနောက်လိုက်တာငါးမမောက်ပြီးနေတူတယ်ချစ်တို့ကြီးလုံးသားနောက်လိုက်တာငါးမမောက်ပြီးနေတူတယ်ချစ်တို့ကြီးငါသားလေးကလည်းအိတ်နေတယ်ဟော radiant လာပြီ73မိနစ်ဆိုဒီကောင် radiant နောက်တော့နောက်ကြရတယ်ကွာ So what's the play for? နောက်ဒီကောင် radiant နောက်ကြဘာနောက်ကြသွားတာမလဲကောင် They're gonna put their foot down. ပုံမှန်ဆိုရင်တော့တော့တာရတာ12လောက်လည်းရသေးတာ crystal လည်းတော့သူမွန်းတယ် Later on, what's Nigma doing? Are they waiting for their next ဒါပေမဲ့အခုကစားလို့သူ့ဘဝကြီးကဖြောင်းတန်းတာရနေပါပြီ off? ဘက်ကတဲကဒီဘက်က aspect က blame မေးအဲ့ aspect blame မေးရတဲ့တိုင်မလေးဒွန်းလည်းရှိတယ်အဲ့တစ်ချက်သွား smoke ကန်မလား They're doing so around mid, thinking about tanking. ဟောညည်ပြန်ပြီကအတွဲလိုက်ကြီးပဲရောင်း၄ယောက်တယောက်ဝင်တယ်ဒါကြီးကတော့၄ယောက်တယောက်အေးဒွန်းမှာထည့်ပေးလိုက်တယ်ပြီးတော့အေးရောဒါကတော့ရတင်မှာဒီကေကတော့ Tanky Sand King, but he's gonna get taken down. ကြားလဲရလိုက်ပါမစိုးပါဘူး That looked really funny. The hook shot from Clockwork landed on Sand King before he stunned, and then stun finishes, and Clockwork slid to the side. Actually, was a စိုးပါဘူး pretty interesting interaction between the two spells. ဘာလို့ကြလဲ Through portals. The ဟောတဲ့တာဝါမရှိတော့ဘူး underground. Meanwhile, though, they ကိုလုံးတော့ယုံကြည်စမ်းမှာပွဲပြီးချင်းမရှုံးတကွင်းရှုံးရင်ရင်းကြီး okay ပါဦးလေ they're looking to just တ break. ကွင်းရှုံးရင်တကွင်းကျုံးရင်ရင်းကြီးဒါပဲဦးလေ This is where no one's puck is like there is literally nothing to stop me. Yep. Yeah, this game is looking very free. အဲ့မှာတန်းစီပြီးသေးပြန်ပြီ And there's the jump. Two hits. အဲ့ဒီမှာတန်းစီပြီးသေးပြန်ပြီတန်းစီပြီးသေးပြန်ပြီအဲ့မှာတန်းစီပြီးသေးပြန်အဲ့မှာတန်းစီပြီးသေးပြန်ပြီ He's got back. ဟာဘာလို့တာလဲဟာရဟုတ်တယ်ဘာလို့တာလဲမဟုတ်တယ်ဟုတ်သွားပြီပတ်တည်သွားပြီလိုက်စမ်းအော် terrorize ဟိုကဘာလို့တာကွန်ကားချင်းမူးနေမှာကိုမူး level 2ဖြစ်နေပြီတို့ဒီဘက်မှာအခင်းမဲ့လေဒီမှာအခင်းမဲ့လေဟာအေးဝလေးငါ floor ဝါမှမရှိတယ်မြင်နေရမင်းတို့တော့မြင်မမြင်ရတာ Then use more. And ရှိသေးတော့ then he's just stuck နိုးဝနည်းနည်းလို့ရွာပေးပါအောင်နိုးဝကိုကြီးနိုးဝနည်းနည်းရွာပေးပါအောင် off there. ကိုကြီးနိုးဝလို့ရွာပေးမှရအောင် Kept diving deeper, but good ကိုကြီးတို့မာကြီးတို့ချမ်းသာမှနေကမကလေးကြီးအဆင်ပြေမဲ့ဘွားလေးပါ reacting and even turning this around. Yeah, it looked like that was a clear cut pick off. cigarette လည်းမဆောင်တော့အဲ့ဒါကြောင့် radiant ကြာတယ်မရှိတော့ဟုတ်တယ်အဲ့တိတာ Brick wall. So, absolutely not. ရှယ်ရီမပါရတော့ကြောင့် cigarette လည်းအဲ့ radiant ဘာညာနဲ့ပြန်လိမ့်တွန်းတော့ဒီကောင်ပြန်မြုပ်တာဘာညာတော့ mic တွေ့လားဟုတ်တယ်ဦးလေးလာတော့မှကျွန်တော်လည်း lucky ကောင်းအောင်ဦးလေးလောက်ပါအောင်လေ Chen has 5,000 net ဦးလေး worth. ကျွန်တော်ဟိုဘက်က kimi ကောက်တွေအဲ့ chan တွေကျွန်တော်အဲ့လိပ်ပြာတွေကျွန်တော်ရှိမြောက်ဦးလေးကတေအောင်ဆူတောင်းမိသားမှာဒီကောင်လေးတယောက်ကိုနှစ်ခါတော့ဒီလောက်ထပ်တေးလိုက်ရင်ကေးဥပါသွားပြီ Swing as well for Nigma Galaxy to allow Noob's Doom to come back off cooldown. Gives them that little bit of breathing room. ဒီမှာအဆင်ပြေနေတာပဲဒီဘက်တေးကြံမျောလင်းလို့မရတော့ဘူးဟုတ်တယ်ဒီဘက်တေးကြံမျောလင်းလို့မရဒီဘက်2စီးမှရအောင်ဒါပေမဲ့ဒေါင်းသားမှာအဲ့လိုမျိုးနိုင်အောင်နိုင်မှရမယ်ဆိုတဲ့အတင်းနေရှုံးတာပဲ Gets the region rune and goes down here to play the bottom area. Kind of open this part up for Luna to enjoy the farm. ရှာစန်ကြီးပါပြီးတော့ဒီကောင်လည်းခွေးသေးလိုက်တာကွာဂိမ်းကိုလုံးဝဒဲကားတွေပါတော့မဝယ်ဘူးရအောင်ရာစန်ကြီး BK ပြီးမှဒကာလာမယ်နဲ့တူတယ်AK မြက်ကဆက်တာ item You see, Oh, quite deep, Nigma is being left safe ဖြစ်တယ်ဗောနော်ဆက်ထားတာ as well, working အဲ့တော့ဆန်ကင်းလည်းဒကာရပါဆန်ကင်းဒကာပတ်ဒကာဖြစ်သွားပြီအဲ့တော့ဒကာနှစ်ကောင်နဲ့ဆိုအေးဗော AK မြက်ကရာစန်ကြီးနဲ့လိုက်ချလို့ရအောင်မယ်အဲ့တော့ဟိုဘက်ကချလို့ပြလို့ရနေကိုဘက်ကဘယ်သူကချမှာလဲအဲ့အချိန်ကဘယ်လောက်မှမရှိသေးဘူးကိုဘက်က mid နဲ့ off နဲ့ကနောက်ဘက်ကမှဝဲဆွဲနေအဲ့မြဲအဲ့နောက်ဘက်ကြီးငါလည်းတစ်ခါလောက်လေးကြွားကျင်ပါတယ်ကွာငါဘက်ကကောင်နေနောက်ဘက်တွေက share ပဲလို့ပါအဲ့လိုငါလည်းပြောဘူးကျင်တယ် A raindrop, a wand, but it's like big items, pipe, blink, bloodstone next. ပွဲစားကလေးကစပေပေးပြီးတော့ဖြန်းနေရတယ်ဆိုတာကြီးမဟုတ်ဘူးလေကွာသိလားတကယ်ဒဲလေးလေးစော့ပါအောင် Sometimes how Blink is one of YouTube channel ရှိလားကိုကန်893လေးလို့ရိုက်ရှာလိုက်ရှိတယ် entire team can go. ကိုကန်893လေး Recap here of the jump here. မြက်ကွာ With Puck. He orbed a little bit too close to tower, didn't want to jump. And he got mini stunned by a lucent beam towards the very end as well. So perhaps he was trying right there. 16မိနစ်ကို 6k DM က Pyre of Inside Dagger အဲ့တော့ကဘာမှမရသေး Team fight like that, which Nigma Galaxy brought under their ဘူးအဲ့တော့ကဘာမှမရသေးဘူးအဲ့တော့ကဘာမှမရသေးဘူး About the blink dagger they already have now on Sand King. They have a blink coming up on Dark. အဲ့ပြောရင်ကိုယ်ကတင်ပြောင်းလိုက်ပါ Then on top of that, we also have the puck already, of course. အတင်းအောင်ပြောင်းရအောင်မယ် To try and save him from the doom, of course. ဟုတ်တယ်ကိုကကိုမင်းနဲ့ off နဲ့အချိန်တန်းပြီးသူသွားပြီကိုကန်893လေးက JV ကုတ်လာမဟုတ်ပါဘူး Goes to tier 2. ဘယ်ကတော့ what the fuck YouTube channel ဟာ Without even showing a hero, Chen just centers
Massive army into အိုက်တန်တွေကများလုံးနေတယ်18မိနစ်မှာဟိုကောင်တွေဘက်ကတက်လာတဲ့အိုက်တန်တွေများလုံးနေတယ်ခြံနဲ့အခင်းမင်းနဲ့ဆိုတက်မှာဟိုကောင်နဲ့တက်မှာရူရှင်တော် doesn't want to get too close. ရူရှင်တော်မယူပဲတက်တော့မလို့လားမသိဘူးကောင်တွေဟိုကောင်တွေလည်းနေတော့များအေးနေပါလို့ပါအောင် Again, this is good. ဘယ်ပေါ်နဲ့တိုင်မှနေပြီ20မိနစ်ကေးဆက်တကောင်နဲ့ Down that southern corner of the map, 4 members of Enigma Galaxy all gathering up what farm they can. They're using this area and trying to play where they have vision. They have a lot of vision down bottom. ဒါကြည့်လို့ပြပြကြတို့ပြပြ offlane လာဆိုအေးအဲ့လိုပြောရမယ်အဲ့လိုပြောဒီကောင်တွေ wine carry မှရအောင် offlane ကနေ time carry မှရအောင်မသိလား Find no one right now. Oh, no. Expecting a gank onto him. But he's in there. ဒီတိုင်းကမဖြစ်တော့ဘူးဒီတိုင်းကမဖြစ်တော့ Have to go hunt bottom if they want kills. Look at Omar. ကြည့်ဟိုအစောရှိတယ် map ကမပွင့်တဲ့ခါကျတော့လေ map ကမပွင့်တဲ့ခါကျတော့ zone တွေကဘလို့မှဆော့လို့မရ mid tower မပွင့်သေးတော့ဘလို့မှဆော့လို့မရဘူးပြင်တယ် To do something that forces the hand of Enigma Galaxy to come. အော်အမဆန်ကင်းရလာပြီးအောင်အမဆန်ကင်းရလာပြီးလူနာကြီးနဲ့ဒဲတွေ့တာရောဒဲတွေ့တာ very very ဒဲတွေ့တာအမမြုပ်စရာအမဟွာမရှိဘူး desertion မရှိဘူးအမလူနာကြီးကထိုးကျွေးလိုက်တာသေရော Option comes in. အာစိတ်ပြတ်ဖို့ကောင်းလိုက်တာ And they actually find that slice through the jungle, sweeping through that southern part of the map to get not just the Miracle Luna, but GH Shadow Demon as well. နှစ်ယောက်ရှော့ရတယ်အဲရှော့တော့လည်း carry တဲ့ I think they saw Doom. သူမေးအဆက်တိုင်တို့မကင်တော့တာမသိတော့ပါဘူးကွာတိုင်ဒီဆော့တော့မနေရဆော့တော့လည်းမစွန်ပါဘူး Chin. Always dangerous. လူနာနဲ့ရှယ်ရီမွန်နဲ့တော့အဲ့ဒါကြီးအဲ့လိုသေသွားပါတယ်သူများတွေကဟိုအောင်ဖြစ်ပါဘူး Fire vision, like, okay. သူများတွေက carry လွတ်ပါတယ်ရှယ်ရီမွန်ပဲသေတာပါ18မိနစ်9တော့ဒီမှာငါကုန်းမဲစားတာကောင်းပါတယ်လူနမစိတ်ကပြက်လာ Our Lotus Orb in this game. Definitely can see why. It's a great game. မဟုတ်ရင်ပါဇက်ကနှုတ်တဲ့နှစ်တိုက်ထွက်တော့ဘယ်တော့ပဲစိတ်တွေကဟိုအောင်ဖြစ်ပြော Against Doom, ST spells, even against just Magnetize, you can dispel them. Night class might just get magnetized right now. Straight down to half HP with Sumail making that initiation. Attempted terrorize, but I thought the rocket flare had secured it, but it is Sumail. Well deserved that kill. Yeah, got the roll out again there before the Terrorize stunning him. Of course, if you're in the roll already, you are invulnerable, you cannot be stopped. Nice pick off there, using the ward to his advantage. Another move from DM. Just a bit of poking ဟာ onto Noob, but it does turn into ဒီပြလို့သုံးလိုက်တာဒဲ KB forced. He's not messing around, take no chances, just peek B and run. He's out of there immediately. And Paravision not really in a rush. You know, they've got this lead. They ဒီ feel ကောင်တင်းလုံးမစွန်တာစိတ်တော့ကလိုက်ပြီဟုတ်ပါဟဲ့ဒီကောင်တက်တယ်ဟာနိုးကအသေးဦးတက်တာဟာ while also could Omar survived that. ဟော plus မနဲ့ sorry ပဲ Items, which feels like this next flurry of big, you know, next tier items is going to break the back of Enigma Galaxy. Yeah, it might for sure. နုမနီယာ MC ဆိုရင်တော့ဒီတက်သားတယ်ဗျာနုကအမြဲတမ်းကျန်းတိုင်တာမင်းတို့ Him စူမဲကမငယ်ပြောရင်ဖြစ်နိုင်သေးတယ်ဒီစောက်အနူနဲ့မပေါင်းလိုက်နဲ့ပေါင်းနိုင်သွားဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတော့လေစူမဲတော့ဒီတရားစင်းမှာသွားစွန့်ရင်ပြစ်တယ်ဘာလို့ဒီအနူနဲ့ပေါင်းစူမဲကပါနူသွားလဲမသိဘူး That's done. စူမဲကရင်ခရင်လိုက်လို့အခုအိုမှာသူ့အောင်တိုင်ပန်တူတူပဲ PSG quest ကရောက်လာတဲ့ကောင်ကစောက်စီးထိုးမဲ့ကောင်လားမသိဘူးကိုလေသူ PSG quest မှာတော့ကြောင့်ငါတို့ငကမန်းတွေ့လှုပ်လိုက်တာဆိုတာအားအောင်မနာဘူး mask already, 12. တူတူရင်ထဲတောင်ထားမထားဘူးတွေ့တိုင်းလှုပ်တာ final တွေမှာ Ability to the Sanking. Now it's Enigma Galaxy with a smoke move. အခုလှုပ်ပါဟဲ့ဆိုတော့စောက်ယူရီလို့ပဲဟောလက်ကြီးကလည်းဘယ်ပေါ်ကလေး item နဲ့မဆက်အောင်လည်းမသိဘူးရောင်းလက်ကြီးကဆက်ထားတာ item တောင်းလိုက်တာ radiant မီတကာတော်မဟုတ် radiant မီတော့ရာဆိုင် BKB တဲ့ဟောအကျိုး item ကြီးကကျွတ်စင် Solar Crest and the drum. dream ဝိုင်ချပြီးလွတ်ပေးလိုက်ရင်အဲ့ item တကောင်ထိုင်ဟုတ်တာနဲ့ပြတ်လောက်တယ် Now Enigma so close to it. You get it with Bounty Rune. ငါတို့က Mickey ရိုက်တာခံရလိုက် Crystal လေးရိုက်တာခံရလိုက်နေငါတို့နေကမာကြီးကပြက်စီးနေတာရောင်းမနေ့က Mickey ရိုက်တာခံပြီးဒီနေ့ Crystal လေးရိုက်တာထပ်ခံရပြီ Have 3 cores, all with BKBs ready. And then you could see the damage be a little bit lacking from Radiant. They don't do a lot of damage into the golden city of Yeah. That's true. What's the reason that Chen hasn't gone mech this game? Yeah, I mean, he went grounds, which allowed Perivision က Perivision က Perivision ကလောကဆော့တာငြိမ်နေနော် really. It allowed him to set up a few ganks that called out earlier. မရွအောင်တွေ့လား Maybe he ကျွန်တော်ပြောတာနေရချိန်မှာတော့အတင်းတင်းတော့အဲ့လိုပဲတွေ့လား Hero စောက်တဲ့စောက်လိုက်တဲ့ဘုသူမှမကြိုးစားတွေ့လား Solar Crest လောက်ရရှိရလို့အကောင်းဆုံးလုပ်သွားတယ် broken item, right? ကိုကနေဒီဇုံမှာရှိမလား clear လုပ်လိုက်တယ်မရှိနောက်ဆုံးလိုက်မရှိအောင်လောက်ရရှိရလုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဇုံထဲမှာ Hasn't been with, သူတို့ကအဆောက်ရဲသွား Dragon နှစ်ခုနဲ့သွားတာဗျာ right? The drums he's အဲ့တော့အသင်းနဲ့သွားပြီဆို Dragon နှစ်ခုနဲ့သွားတာတာနေပြီဆိုအသင်းနေရလေဒီ
ဒီဆိုမှဒီကောင်တွေရှင်းဒီကောင်တွေလုံးမယ်ဒီဆိုမှဒီကောင်တွေမရှိရင် objective တစ်ခုလုပ်ပြီးပြန်မယ် objective ဆိုတာ tower လုပ်ပြီးပြန်မယ် Roshan လုပ်ပြီးပြန်မယ်အဲ့လိုလုပ်မယ် Five manning, as you say. အောင်မြင်တဲ့သင်းတွေက Pick off some playing. တို့နေတာဝိုင်းဆိုရင်အဲ့လိုပဲလုပ်လား smoke ကိုမတွေးတအောင်ရှာမယ်လို့ဘာလို့မရှိဘူး You're not looking to group and မတွေးတအောင်ရှာတာစောက်ယူတွေပဲရှာတာ I guess a lot of chance will just default into mix. ပေါ်လန်းကိုသွားမယ်ဟဲ့အောင်ပေါ်လန်းအဲ့ကောင်တွေရှိအဲ့ကောင်တွေတက်မယ်ပေါ်လန်းမှာမရှိရင်ငါတို့အဲ့လန်းရှိတဲ့ tower ယူမယ်ဒါမှမဟုတ်အပေါ်ကငါတို့ Roshan ယူတာမြင်တယ် Roshan ယူပြီးပြန်မယ်အဲ့လိုသွားအခုဒီမှာအောက်လန်းကို clear လိုက်တယ်ဘောနဲ့မတွေ့တော့ Roshan ဝင်လိုက်တယ်ပွဲကိုထပ်ပြီး control လုပ်မယ် object တက်လုပ်မယ်ဒါပဲ verification လုပ်သွားတာရှင်းရှင်းလေးပဲ Very useful. လိန်နေလေး7လေးကိုအကောင်းဆုံးပုံစံနဲ့ဆော့လိုက်တယ်ဒီပွဲမှာကန်ကောင်းကြောင်းလာပြီးတော့ first blood trap ကြီးရိုက်တော့ကြောင့် mid ကတာသွားတယ် support ကိုလိုက်ပြီးအနိုင်ပတ်ကျင်းလိုက်တယ် AK mid ကသူ့အတူ free fan ဖန်လိုက်တယ် AK mid အခု time 3ခွက်ရတော့ထွက်လာတယ် AK mid ကတော့ damage များနေတဲ့ခါကျတော့ Stan King ကဘာမှရှိပါခဲ့တယ် black zone တွေမလုပ်တော့ဘဲနဲ့လုံးဝ off lane စတဲ့ item လေးပဲဆက်ပေးလိုက်တယ်လုံးဝ prevision ဒီပွဲဆော့သွားတဲ့ game plan easy လေးပဲ easy လေးပဲ Just busy with the remote control, microing his units, you know. He was just His drone up in the sky. လုံးဝ he was not really, he had the drone goggles on. He wasn't looking. ကျွန်တော်ပြောနေတဲ့ game plan ရှိဖို့လို့အဲ့ဒါကိုပြောတာပေါ့နော်နေကမာလည်း game plan မှမရှိတာ Shoulder behind ကျွန်တော်အများနဲ့ပြောတယ်ဘယ်မိနစ်ရောက်ရင်ဘယ်ကောင်ဘာလုပ်မယ်ဘယ်ကောင်ကဘလူးဘိုင်ဒန်ဆက်မယ်ဘယ်နားလာချမယ်ဘယ်မှာ smoke လုပ်မလဲဘာမှမရှိဘူး Shane stunned and ငါပြောတာကိုစိတ်ဆိုးပြီးတော့ထသေးတဲ့ကောင်ရှိသေးတယ်စောက်ယူရလဲငါပြောဒီလောက်ပြောရမှမခံနိုင်နဲ့သေပေါ့ To just jump in aggressively, nothing really to worry about. Even if you do get doomed, so what? You'll probably kill them when you respawn. သူကသူသေတဲ့ကောင်တွေပဲစိတ်ဆိုးလာတယ် Here comes the push. Lotusတက်ပြီတည်ရကွာချန်အခင်းမဲ့အုံနောက်ကအန်နာလို့ပြောနေတာကိုစောက်ယူကြပြီနှလုံးသားနောက်ကိုလိုက်တာနှလုံးသားအများတန်းကောက်ရောင်းစားနေတာတည်ရသားနဲ့ way to AC, so he's incredibly tanky. ကဲဟိုဟာကြီးနုပြေမင်းလို့ကျင်တဲ့ item လဲစုံပြီ Facebook Drum BKB ဓာတ်ကာနဲ့မှခုံဝင်ပြီးတတော်မထည့်ပဲနဲ့ Seconds ရုံးထည့်ပြီးလိုက်မဖြဲပေးရဲတော့မင်းတော်တော့မင်းဂွေးဖြတ်တာတော့ Tier 3 tower is going to be dead far before Jamel can respawn. Looks like that's what ဟောနဲ့ငိန်နေကွာတွေ့လား The fight as well. They just can't. Tier 3ပဲယူတာဘာမှမလိုဘာမှ engage မလုပ်ဘူး easy ပဲ AK မဲ့ found ပြန်ဆောင်မယ်ပြန်တက်ဖို့အတွက်အောင်လက် Tier 2ယူဖို့တော့များဒီတိုင်းဆိုနေဟုတ်ပြီ smoke ပြီ become a little maybe ဒါ less war ဖြစ်သွားနိုင်တယ်နေမှာလည်းဒီ fight ကြာရင်ပြီးသွားပြီ see a tier 3 die. ဒီကောင်တွေကတော့ဆက်စုပ်မှာပါ social မရှိတရက်စီလုပ်ပြီဒါပေမဲ့ပွဲဒီ fight ရှုံးရင်ပြီးသွားပြီ Split the map. So a good attempt here to get into position and maybe even come in behind them. Radiant scan. ကလောဝကလူကအနူစားကျင်တော့တူနေငါလုံးဝ okay တောင်စားရတယ်ကလောဝက And maybe another. Yes, DM. now. He walks back. into the hook shot misses. Omar gives away his position and fails the initiation while no one immediately sprints and snaps into action. အေးအောင်အညိုးကြီးနဲ့လာတာမင်းလားငေါ့ကျေးဆိုတာမင်းလားငေါ့ကျေးဆိုမေးတာ no one ကျန်းလိုက်တာအေးအောင်ဟေးဟေးဒီလေးရတာကောင်တွေတော့မေးပြီးရွာစကီးထားတာ Everyone, if they're gonna ဂျေဆွဲကလွဲတဲ့ကောင်နောက်လိုက်တာမင်းကငေါ့ဂျေဆွဲရဲတယ်ဟုတ်လားဆိုတဲ့ကြိုက်တယ်အဲ့လိုဆိုတဲ့ပုံစံကြိုက်တယ်တကယ်မာတောင်းနေတာပဲဆိုတာမင်းကမင်းစောက်စင်းနဲ့ငေါ့ဂျေဆွဲတယ်ဟုတ်လားမင်းကဆွဲမင်းကဘာလုပ်မလဲလှုပ်စမ်းမလှုပ်ငါလာမင်းဘာလုပ်မှာလဲဆိုကွာတည်းငါလာမင်းဘာလုပ်မှာလဲပေါ့ဒီပဲလူများတင်းရကောင်တွေက It's so oppressive. ဟာ Like you have to doom a dark willow. ကိုရေချန်အောင်အင်္ဂလိပ်ဖွင့်ပြီးတတ်တဲ့ကောင်နဲ့ဓာတ်ဝက်လို့ဒုံးနေပြီးတတ်တဲ့ကောင်နဲ့အကိုတို့အတင်းကအရန်ကောင်းတာပဲ stand noob doing this, they need to get something. ကိုအသိကျန်းတာပဲ Now to try and open up the map a little bit and get out on the field. See, Doom မ charge. င်းတို့ရွက်လေးတွေကအတန်းနဲ့ပြောလိုက်မယ်ရွက်လေးကို G5 ရွက်လေးတစ်ချင်းတွေကစော်လေးရဲ့အတန်းနဲ့ပြောတာကိုအသိကျန်းတာပဲ Clockworks. Be good for ကြည့်ရတော့ဟုတ်ပါ a little bit of a trouble landing some of these hook shots. So ကလိုက်နဘကအဝေးစီးရောက်နေရောက်မှာပဲ SP ပစ်ထားပြီးတော့ချလည်းမချစားလည်းမစားဒီတိုင်းမတက်ရက်လမ်းရောက်နေရင်တော့သွားမှာပဲ This is overtaken. K1 ရပြီလေမိုးပါတော့လေဒီဟာနဲ့ဒီဟာဘယ်လို့ဟိုပါတော့မလဲဒီနေထားဒါတော့ထပ်ပြီးအသေးပြောက်ပြနှစ်ဖက်ပေါင်း10ကောင်ပေါ့ so he can really buff up this alchemist. one side တဲ့ K တွေကဟိုပါဦး Goes to work on the build. K ကိုပါကျင်တယ်ဆိုရင်ဒီ AK မဲ့ကို Lucent beam thrown again. ဒွန်းထက် Doesn't seem like he အီကလစ်ဖွင့်မန်နိုက်တော့ဒမွန်နဲ့ပတ်ရအကုန်ရပြီးတတ်မှာရအောင်နောက်တော့အကုန်ရပြီးတတ်တော့လေကျန်တဲ့ကောင်တွေကဟိုပါဖြစ်မှာမို့ go in and finish what they started. Cool down. They feel confident. K ကဘာတော့တေးတက်ပြရတော့ဒါကြီးကတော့မပျော်ဘူးဒီလောက်တလောက်နဲ့မ over တော့အာကောင်ကဖောင်ထက်ပြောင်းပြန်ပြီးအောင်ခွေစဲလစ်ကအန်တက်တယ်ကွာAK မဲ့လို့ကောင်မျိုးအန်တက်တောင်ပြီးစော်တာမှာတော့မင်းတို့ဒီချင်းဒီမင်းနဲ့မှဒီလိုရိုက်ခံရတာမဆန်းပါဘူး Wax away at the towers. We've got to be afraid here. They will roll in. စာရင်မင်း BK မသုံးလား Misses again. Omar doesn't find his man, and Sumail, he's BKB'd, popped a bit of heal. The terrorize is pretty big, but Miracle and Sumail standing and turning. They're trying to fight back into this, but Paravision, they're only going to lose no one. Yes, they will, but it's ages. It was expiring, but he does get that မ second. င်းတို့ဟာကြီးရတယ်ကွာတော်ပါတော့ 3 seconds off. It was so close. Gets himself to safety here.
Yeah, you want Matata Chadu Nen Tuela. Penyu Netata Sudle Ngayin Quea Bogua. Ngagu, yes, seta. A 17k lead, 2 lanes of barracks down, and Paravision just sweeping through this dire base with the entire map. Maybe you know watch long me go nigga ma watch long account lu. They Eh looked kwa. so Yo solid sin in ni the ba. stage to have that free farm on the Alchemist, and of course, Rồi sin ni ba. they kind of capitalized on what happened in the start. It was a perfectly thought out level. Ai lâu lâu này mà đi. The smoke move at the start set up the success of the mid lane, and no Thì mấy video chơi gì vậy nó mà chịu rồi chỉ nhìn thấy làm gì ba video mà chỉ nhìn thấy làm gì rồi nhưng mà thì mà cô ao nó xây bien luôn này. hook shot looking a little bit off the mark again there. Tôi có này miếng nguyên rồi họ dấu tiền đi bia qua thì nó bien này lại đi ra chỉ bảo. A noob dying. Ô drone ra cruise lên cái này bé bùa cái này là bia là sát chuyện là làm gì thế ai này lâu à phải này so cross bắt thế rồi AK mấy cô. While Paravision Trong tiếng khai mà nhiều vậy giá sang cái BKB Assault Radiant BKB này so the potential just lúc tầm lại còn lúc mà tầm nhà phải thế này tầm nhà mấy chuyện này tầm nhà rồi. They could back up and take that. Ah, The xếp world cho is bộ con này. their oyster, really. They can use the map however they want. Right now, Miracle trying to get out on the field and sneak some farm. He's pushing top with illusion, sneaking into the enemy ancients. Could even find a double wisdom rune down here. A little bit of a potential for some comeback for his team. Yeah. Needle won't though. Also, Roshan's still at least a minute and a half to respawn. Looks like they're not going to be that patient. They're just going Paravision, questioning if they can defend even with their tools. Let's Doom onto the Alk. Got off his BKB, but still gonna get whacked around by the physical damage out of Tỷ lệ lâu đấy. Can they get him AK out? mới đâu tỷ lâu bị. Taking down and Sang cái này tỷ vào bị. playing Crystallis Đâu bảo kêu bóng à? Kêu bóng Asbego. doubled now by the Thôi. Puck and the Dark. Kêu bóng à? Không phải nhìn này lâu vào thì mà kêu bóng. One BKB Kêu bóng rồi lên mình nó sau bố đi luôn vậy. goes for the TP out. That should BKB chỉ đi vào rồi. Asbego BKB này. some big kills for Enigma Galaxy on their doorstep though. Taking Ah. the Alchemist and the Sand King. AK mới ra lại sang cái nhà này sang cái nhà bắt đầu đi vào rồi mà đi. Of course, that was a little Còn bit. BKB mới luôn này đủ đấy. You could almost say by Paravision saying, okay, you Vì know, đó mình biểu lại thì mình sang cái này AK mới đâu mà AK mới đâu miền lại thì sang cái mà lúc màu vào làm gì. Mà cái này này màu đó này đủ đấy. the Doom out. Cái clip sẽ phân này đó. Còn BKB mới chưa màu này mà. Russian thoát này Russian như vậy là. Cái sang cái này bắt đầu đi vào mình chỉ sang cái mà lại đi vào này. Caught and dies. Good hook shot. မှာကနေတိုက်ခွဲတယ်ဟိုဟာဖြစ်တယ် Finds a perfect ပိုက်သုံးတယ်ဆိုင်ငယ်ဝင်လာတယ် got stuck in this mix. ဖြစ်တယ်ဩလူနာထိုင်ပြစ်ပလိုက်တာ Healed. လူနာထိုင်ပြစ်ပလိုက်တာ Dealt him. Of course, Miracle doing big right clicks with a count up. ချန်ကခလေးအသက်နဲ့စော့နေလို့ရဖနေန Unlock some of their potential. အဲ့စီကသူ့ကိုတက်သေးပြီပါ Thousand gold behind, by the way. It was မင်းတို့ကဘာဖြစ်တာလဲ They're losing the Doom in the mid Ah. lane. No one gets ပြောတာဟုတ်လားအောင်ဝဲခံတာဟုတ်လားဩ the noob gets ဘာဖြစ်တာလဲလို့ Seeing those two names next to each other. noob နောက်ထပ်18အောင်တက်မှာကေးဦးပါမနောက်ထပ်18အောင်တက်ဖို့ဆိုတာ Perivision နောက်ထပ်2ခါလောက်သရိုးပြီးမှရအောင် Is that a vow or no noob? No noob. It'd be even worse if we called. Oh, hang on, DM's in. The clockwork. Miracle has the man to BKB. Just to turn the fight into Crystallis. Sumail's there with the magnetize, but this Alchemist is untouchable. Regenning through all the while Omar gets jumped again by no one. The Quang. into the back lines. Won't be jaunting to that. ဘာမှမလုပ်လို့မရတော့ဘာမှမလုပ်လို့မရဘာမှမလုပ်လို့မရဘာစပယ်မှလည်းမကျန်တော့အဲ့အောင်မှစပယ်ကတွဲလိုက်စားနေသေးတယ်ဟိုဘက်မှာအမလီအတူတူစားတော့တက်တာတယ်ဟုတ်လားအတူတူစားတက်တာတယ်ဟုတ်တယ်အဲ့စပယ်စားမှကြီးပါကွာမင်းတို့အတင်းက They can buy back on Miracle. ငါထင်တော့ထင်လာပြီးသားပါမင်းတို့ဘက်ဘွန်တို့အိတ်ဆွင်းတို့ဝမ်ဝမ်ရှင်စောနိုင်ရဆိုရင်ဒီနိုဝမ်တို့အတင်းရှင်မစောနိုင်ဘူးသိတယ်ဘာလို့နိုဝမ်တို့အတင်းက Game is all တော်ကြီးရွယ်လေးစောမှာမဟုတ်အာကြီးနဲ့စောမှာဒီကောင်တို့သိမှာအပြက်ရိုက်မှာဘာလို့ဆိုတော့သူတို့ကလည်းစူးစမ်းပြနေရတဲ့အတင်းစပွန်ဆာရှာနေရတဲ့အတင်းကိုသိရမလားအဲ့တော့ကျွေးမှာဟိုကောင်တွေကတော်ကြီးရွယ်လေးကျွေးနိုင်တယ်ဆိုလိုချင်တာဗျာသိရမလားဟိုလုတ်ဝဲတွေပါတွေ1 fit ဆိုင်ပါလုတ်ချင်လုတ်လို့ရဒီကောင်နဲ့လုံမှာမဟုတ်နိုဝမ်တို့အုပ်စုက So, as far as I understood, GG. they needed 3 victories out of အော် their ငါ next သိရတာနဲ့ကွာ to potentially tie with that 6-win mark. လူကငါကဝင်ပြီးကြိုက်လို့ရရင်ကြိုက်ပလိုက်ရှင်တယ်စိတ်ပြက်မိရနော်ဒီဝဲလေးကြည့်မယ်အမဂျီဂျီဒိုကရောက်နေဝဲလေးကြည့်မယ်ဂျီဂျီဒိုကရောက်နေဝဲလေး The sharpshooter wants it. He doesn't have BKB anymore, and he's not even going to make it up to the high ground. ဟက်စကာကြီးနဲ့ရောင်းရင်ကွင်းဟက်စကာဆောက်တယ်လို့လားကွင်းက He's got 19 galvanized charges.
recovering mana here quite quickly. Going has got so the lula guru To ye. safety. The team fights are just so messy, you know, from the gladiators. G2C လို့တက်ပေးတာပြောတာ G2C weapon 2C liquid 2C ဟိုပါ verification 2C လို့ပြောတာ And has to die for his sins, you know. It's really struggling to kind of communicate how they are going to take the team fight. နေကမှတမင်ရှော့စောနေလို့ထင်တယ်ကူ what the fuck ဟုတ်ပါဘူးက Got a banner here as well. Someone's got to take that thing down. မိကတလန်းပေးမယ်ဗောနော်ဟိုကွင်းကပြန်အောင်မလားဆိုမိကတလန်းပေးရမယ် Below one auto attack at a time from the Shadow Realm. I don't know. There they go. They finally get the wave away from the banner, but the barracks are exposed. No fortify remains here for Gaiman. Oh, as there's gonna be a quick jump in. Wow. Yeah, that's a nice kill there, Quinn. Okay, they may catch the Storm Spirit here, who's low on mana. He's at arc. ဟောဟုတ်တယ်တခါလေးရိုက်တက်လိုက်တယ်ပြီးရော Just jumps and kills him. Smiling Knight with the killing blow there. That's Quinn dead for 70 seconds. No buyback available here. Watson's respawning. They're gonna need GG GG play. Diabolus, they won't give him the GG opportunity. GG လဲရေကတော့ကြီးတာပဲ They gotta do their due diligence, get the other outer towers before they can continue the siege. It's looking really, really rough for the gladiators. Their window is really, really closing shut right now. Morton is still claiming that he wants to go here. His radiance is on. He's hiding in the smoke. He's kind of alone. They might make the jump in. Charging up that unstable concoction. Gets through at least the Lincoln Sphere. Ace as well. Counter initiation in from the Avalanche is just not good enough. They'll at least get through Tofu, but they've lost Finally Night. What will it cost Game and Gladiators here, though? Okay, demonic purge or the cleanse onto Watson. Does at least allow him to continue running around. Hold it, On the back lines. No chance to react there with the Supernova. As now finally Avalanche, they're going to have to bail out. Watson, he has entered the game. Confidence restored here for Game and Gladiators as they Watson will trouble hold key. from losing a second Laton. barracks. That was scary. သူများတဲ့နေရာရှုံးတာရှုံးကနေဖြစ်တာနည်းနည်းပါးပါအဲ့လိုပြန်ပြီးတော့ bounce back လုပ်တဲ့အခိုက်အတန့်လေးရှိသေးတယ် To be fair though, he ဒီကွပွဲလေးပြဟောဒီပွဲလေးကြည့်မယ်ခါဒီပွဲလေးမှာကြီးကြီးနေတော့ executed the ဒီ team. ကြီးနေရလေပိုကြည့်လို့ကောင်း Who's supposed to go in first, who's supposed to go in second, who to target on. They were just clearly not on the same page. Right. And now တော့တောင်း9000တောင်း8000 Finally, ဟောဘလက်တော့ they knew who to focus on, how to use their spells, how to chain their stuns together, and as a result, they have enough damage to win the team fight. So Watson, he lost his courier that I think had the Bloodthorn upgrade. ကြီးရလဲနိုင်မရမှာကြီးရလဲနိုင်မအစင်မျိုးတို့ကလည်းခုကနံပါတ်3လား4လားမသိဘူးဟောလည်းဖြစ်နေ For him, he won't have Bloodthorn. ကြက်ကသေးပါသေးတယ်ကြီးရ 3 minutes plus the time it takes for his courier He to has a deliver very it. aggressive build with Bloodthorn, basically. လာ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  It gives you ဒီမှာကောင်းတယ်ဘောင်းဆွဲဖို့တောင်းကဖို့တွေ့နေ the regen and everything. ဟိုဘလက်3ရပါတယ်ကောင်လည်းဘလက်3ရပြီမှသေသွားပါတယ် Sorry, Check around the map. It's almost any big items. Yeah, that's true. Is this better? Good. Oh, yeah. Careful. Should I? He's just running in. They see the Alka illusions. I'm sure he's going to make a jump onto the one. I think he thought it was real. I'm not really sure. Tofu connects the 2 heroes on his. ဟတ်စကာစိနေနေတော့ BK ပြီးတော့ကြီးအဲ့ဒါဟတ်စကာဘာလို့ပြစ်မြင်ရပြန်ဟတ်စကာဘာဖြစ်လဲဒီဟတ်စကာ That scouted immediately here. သူ raw နဲ့ကျွေးနေတာနဲ့တူတယ် raw နဲ့ Aware of this. raw ပိတ် raw ပြီးတော့ 5 heroes here. ဘရူမာသားနဲ့ခုတ်ခိုင်းတာလားမသိနေကမှဘာဖြစ်သွားလဲ That was စုပ်ပြတ်သက် Doom has to just wait for his strike chance. to စုပ်ပြတ်သက် score a good target, either the Storm, Beastmaster. Yeah. Midwave's going to push in here, but Gaiman, they cannot afford to let this Roshan go for free. Third Roche comes with an Ag's Blessing if he goes down within the next 2 minutes up in this top side of the map. Vision being set up now by Seneko as he's trying to sneak around, gets 2 wards set up here. Now, Atlas, they've got the high ground. Is it over, though, for Game and Gladiators? Tofu sets a ward here. They're going to see Stormstormer with that. And Huskar makes the jump in here. There's going to be the follow-up from the Doom. There's the Doom now onto the Stormstormer. Watson entering this fight now. Stun's good on a Shibe, but the kill first. No, not quite yet onto the Doom. It's actually going to be Quinn in trouble first. He gets taken down. The Terrorize just a half-second late. Buybacks, though, from Stormstormer, who does... Oh, I can make you worry. Back in this fight Bye, show immediately one as again. well. What is left to fight အခင်မယူသွားပြီအခင်မယူသွားပြီ being able to bully Gaiman away for the time being.
screen, and Shibby jumps right back in. That's going to trigger the buyback now. Out from Ace. Shibby does not have roll for 30, but does at least have the BKB as Eki. He's going to be running around in this fight. No longer has that chemical rage active, but still has. Oh, don't you have armor over? The I fly be the not the guy. What the fuck is it doing? Yeah, so be that. I'm gonna noob you. Lost a bit of confidence. Look at that damage. Oh my goodness, Smiley Knight with this Conda tearing apart Watson here. Self-disruption here to allow Watson to blink back, make sure he doesn't get stunned. Now they're gonna make the jump back out of Storm. Hold it. Out by the blink of Watson. Oh, say that. Go. Has got movement. Has got movement. Go on either. Nako's nearly dead here. Gets the force staff on back, but that is a dieback on Stormer. Quinn, the last mid laner standing. Doesn't have the Yule Scepter here to cancel anyone else from running away. Watson, though, he's back up with the chemical rage. Can't find anyone, stuns himself. Overall, a team fight victory. သူများသေးနေတာလောက်နေနေတာတော့မှတွေ့လား။အော်ပွဲပြီးသွားပြီလားမသိလိုက်ရင်ပြောပြီးသွား။သူများသေးနေတာနေနေတာတော့မှပြန် bounce back လုပ်နိုင်တယ်တွေ့လား။ GG ကအဲ့လောက်အားရဖို့ကောင်းလဲ။ရှုံးတော့နိုင်တာမသိဘူးကွာ။ဒါပေမဲ့နေနေတဲ့အချိန်မှာတော့သူပြန်ပြီးရအောင်ဆိုင်နိုင်တယ်ကွာသိလား။ He lost the Storm twice, so that's pretty bad for his own game. And now Quinn is going to have his hands on the Aegis. So I think overall Gladiators are much happier with the outcome of this. အားကြလိုက်တာကွာလီပဲအားကြလိုက်တာ He's going to get the Aghanim here. I think Quinn will. No. အားကြလိုက်တာ Quinn's going to get it. It's such a good axe on him. Yeah, That's 3-second taunt duration, 3 BKB. Just Taunt unbelievably good. the Storm is going to be a good target to taunt. What a fight here. Watson getting that blink away here in the replay is just. အားကြလိုက်တာကွာတဲ့အားကြလိုက်တာသူများအသင်းတွေ Really had much else left in the tank. He's standing on the S-bit and with the AC aura, giving him that extra bit of armor that allows တင်းနေကွာဟိုရေရကူတင်းကြီးလင်းမတင်းနေဖြစ်နေအေးဟုတ်တယ်ကွာဒါလည်းဟုတ်တာ Here as ငါတို့မှအားကြယုံမရှိတော့ to pay back the favor and build ညကြနှစ်ပွဲ free tip ပေးပါတဲ့ an ag scepter for one of his teammates. tip ကပေးနေတာပဲကျွန်တော်ပေးနေတာဒါပေမဲ့မနိုင်တာတော့မတက်နိုင်ဘူးကျွန်တော်ပေးနေတာ tip ကတော့တကယ်နေကမှာကေး over လေးသဘောကျတယ်ဆိုပြီးဒါပေမဲ့ခုနပြောသလိုနှလုံးသားနဲ့စဉ်းစားပြီးတော့ကေး over ဒီကောင်နေနိုင်မရမယ်ပေါ့ပေကပ်ပြီးစော့မယ်လို့ထင်တာပဲပေါ့နောက်ပြီးလူနာရပိုင်းနဲ့ဆိုဒီကောင်နေအပြန်အလှန်လေးစော့နိုင်မယ်အဓိကအပြန်အလှန်လေးကိုသွားတွေးမိတာစောင်းတော့ကအပြန်အလှန်လေးကိုသွားတွေးမိတာဟိုကောင်နေအပြန်အလှန်လေးကိုမလုံနိုင်တာ doesn't care as much, but you also get charges for the cleanse. Yeah. ကိုကန်ပြောင်းနေတာကြာပြီမျောနေတာโอเค Alc and မဆန်ကြီးစောမှာတခုလို့ဆိုရကွင်းနဲ့အေးနေရကိုတော့ကျနေ SD who he buys the Aghanims for. He has enough. 3ယောက်လုံးထောင်ကျင်တာ3ယောက်လုံးထောင်ကျင်တော့အခုကြီးကြီးတခုလို့သွားတာပါ back though, I reckon. အဓိက WhatsApp drive ဩ And he might just kill Seneko here. For staff, Mima. off the map, Glimmer. Indeed, good play there. ပြီးနေတကောင်တော်တော်မွေနေတာပဲ Top lane, Smiley Knight. He might run into. Strong from my Stone Spray အနေနဲ့ဒီပွဲမှာသူဒွန်းပါတော့ရသူကြောင်တော်ကတော့လုပ်လို့မရဘူးသီလားအာလုပ်ပြန်ပြီ Actually find the spider farming. Enemies coming through the twin gate and TP into the outpost as well. There's that taunt. No way to TP away here, Smiley Knight. He goes down. A big catch. ပျော်တာရအောင်ပျော်တယ်ဟာဟိုဘက်ကလည်းပျော်တတ်ကြတယ်ဟာ Big catch. Avulus ကလည်းပျော်တတ်တယ် Wait, Avalanche are smoked? ဟိုကအခုဒီချိန်တွေကဘာလို့ဟိုကဆော့နေတာโอเคသွားပြီ BKB ပွင့်သွားတာ Active roar is out. Do they actually have the damage? Terrorize is incoming. Forced to ဩပြန်သေးတာပဲကွာ The stun ray on top of all the right click damage comes through from Avalanche. Carry ငကောင်ကပြန်လုံးသေးတာပဲ Okay. He needed the SD to be around. SD was too far away. What a jump. ဒီစောက်သေးနေပြီ amplify damage အောင်ဟုတ်တယ် amplify damage ထည့်ရသည် We saw that refresh as well from the Beastmaster. He says, I am the carry now. Picks up that amplified damage rune. Got another roar to Ghost here, so he's still quite lethal, honestly. Ooh. This is a really back and forth game, Winter. ဆိုတဲ့တော့50 lose ပါနိုင်တော့ဒုနေကြပါဘောလုံးပြောတာ This stage with the Storm, he was like Beastmaster, good as well. Everything can be very chaotic. Even the support, I think the SD and the Phoenix is too Don't Lincoln Spear back in late game fight. ပြန်တော့ကမ်းဘက်မလားမသိဘူးလားကြီးပြန်ကမ်းဘက်မလားမသိသေးလား Yeah, the Sidwing finish the refresher is also gonna beခင်းမဲ့အဲ့လိုမျိုးဗတဲ့မှာမပြတ်ရင်ဒီကောင်တွေကမ်းဘက်လောက်တယ် kind of then forces you to read ဘိုင်းဘတ်တင်းနဲ့ဆိုကမ်းဘက်လောက်မယ် going on the Phoenix first at that point. ကိုရွာတိုင်းနေဒီတော့ Further complicating the team fight here for Gaming Gladiators, who have just recently started getting it right. And are just kind of shows the signs of struggle, isn't it? They've almost lost a tier 4 tower here, so they've got ခက်တီနေရဲ့ဂိမ်းဝတစ်ကမှန်တော့မယ်ဗောကေးပါ over ဂိမ်းဝကိုတစ်ကမှန်တော့မလို့လို့ဒီပွဲပေးတာလို့လည်းမသိဟမ် push still on ရုပ်တီနဲ့ပေးတာ should have come down to some sort of rat race. ရုပ်တီနဲ့
ဒီကောင်အိုက်တန်လည်းအခုမှကြည့်မြင်ဒီ brute မာသားလည်းအိုက်တန်ကဒါပဲရှိသေးတာဒါများတော့များဒါပေမဲ့ဒီအကျွန့်ကြီးတော့မဟုတ်ပါဘူးဟော stone split မှာပြာချောင်းပါလာပြီ ဒီ stone split ကပြာချောင်းပါလာပြီတဲ့ဟိုကဒွန်ကပြာချောင်းထဲမှရတော့မှာဒီဘက် link နေအရင်များနေ link နေ promoted, shall we say, to shadowing his cores and ready to use his. ကြာစန်ကြီးဝဆမ်နဲ့ရာစန်ကြီးမိနစ်40ကျော်မှာဖြတ်ထည့်လိုက်ဒါလေးကဘာလေးလဲတော့မသိသူ static resistance လိုချင်လို့လားမသိရာစန်ကြီးဖြတ်ထည့်လိုက် Yeah, he's got his. smoke ပြီ I don't need support to carry me, says Watson. I am going to do the heavy lifting myself. Last minute on the Aegis Winter, they see a shielder in the corner. Is that worth dying for Snake? He says no, it's not. And on scan, Okay, they're going to see. Analyst, they know there are heroes here. Tense. Top lane, I think those are Spiderlings shoving in. So top and mid will both need some attention. So You got that's Toma, what they yeah. wanna push. You need to pay attention to the buybacks. There's only 4 buybacks available now. Elk, Brute, Mm. Phoenix, and SD, so pretty even. လိန်သွားတော့မှရမှာလိန်နဲ့ link crease စီးနေတာကြတော့ Aegis ကတော့ပြုတ်ကြပြီ Aegis ကတော့ထည့်တွက်လို့မရတော့ Husk 10 minute ခွဲဘိုင်ဘက်လို့မယ် Dawn 10 minute ခွဲ Stone 10 minute ခွဲ Hoodman 10 minute ခွဲ Around the same time, to be honest. So they're all going to be up. You know, အဲ Kim ကိုဒီလေးပဲပေးရင် Husk လွတ်သွားမယ် Husk ကိုဒီလေးပဲပေးရင် Kim လွတ်သွားမယ်အဲ့ဘယ်သူဒီလေးပဲပေးမလဲဒီဘက်ကလည်း raw ပေါ့နော်ဒီက raw ဘယ်သူပေးမလဲ far off of it at this point as Quinn. He's a hero. ပါလာပြီအောင်ပါလာပြီ Pretty deep here. He ends up getting ဟာ just completely on the ကွင်းရဲ့သရိုးချက်ကိုရှိုးအောင်ကွင်းရဲ့သရိုးချက်ကိုရှိုး kited so far. Stormstormer makes a ကွင်းရဲ့စောက်သရိုးချက်ကအောင်တယ်ဟာ as Tofu's Aeon Disc will proc. They're going to keep giving Shay. Sharpshooter's going to ကွင်းရဲ့သရိုးချက်ကအောင်တယ်အောင်ကြီးကွင်းရဲ့သရိုးချက်ကအောင်တယ်ဘိုင်ဘက်လည်းမရှိဘဲနဲ့လှုပ်တာ Shiva's active. And I don't ဒီကောင်လည်းဘိုင်ဘက်မရှိဘူး one now for Tofu. ဟိုးဘိုင်ဘက်မရှိပဲပျော်ကြတာရောင်း Drops a gem in his way. ဒါပြီးသွားပြီကမ်မပိုင်ကြီးပျောက်သွားပြီပေါ့ Nice warrior micro there. Have no buyback, so this is very, very problematic, you know. They probably know about the Queen buyback on cooldown if they calculate Yeah, that. they definitely know. BB ရော G ရော draw ပါဟုတ်လား BB လည်းရှုံးသွားတာဟုတ်လား 30 seconds. It's going to be pretty tight, but that could be the difference between another lane of racks. ဝါဘယ်ပေါ်နဲ့နောင်းကိုရှုံးနေဟုတ်လား Waves pushing in mid. Your tier 3's already gone down. Won't save the fortify here. Brute is very, very strong now with the level 25 base attack. Yeah. Time. The BAT duration. They're going to look for megas here, Winter. ဘယ်ပေါ်ကနောင်းကိုအောင်ရှုံးနေ Force this buyback. I think they're going to have it down to ခုနအသားကြီးနော်ဘယ်ပေါ်မှာကျွန်တော်ဖြတ်ကနေဝင်ကြည့်ပါအသားကြီး 5 seconds. Miley Knight getting ready to go as they can catch him with the doom. There's going to be the supernova. Oh, bro. Miley Knight's already dead. He's bought back. So has this Huskar though. Watson in Sure, a little going bit of sure. trouble as Stormstormer looking to pick off these supports. Watson needs a save and he's not going to get any, but he has a buyback. He can save himself using the power of capitalism. Ace chasing after more, gets rooted by the Hawk, so he can't actually find anyone else. နောင်းက7နေကြီးနဲ့ပြန်သွားတာကောင်းလိုက်လား But they do not get megas here. They force the buyback. Hmm. Who I imagine is going to immediately look for this next Roshan. Ooh. Very, very tense, you know, still. There's still one more fight. One It's more going to be fight. for Roche, I think, isn't it? I think the moment Soneko gets Academics, it's gonna be, he needs to be killed first, you know, in the team fights, you know. Otherwise he's just gonna save the hero. Yeah. It's gonna just make it so that you might have to just doom the Phoenix, you know, and then that's gonna make it so easy for the Brute, the Storm, and Beast to play the game. The only other thing I can see them doing is stacking Lincolns, like just buying other Lincolns, because it seems like they broke Lincolns with like an Orchid or something. I'm not really sure what broke Lincolns there, but it Probably they, not get there. right. It's like it, or the Bloodthorn to be more specific, but they just absolutely demolished him there. They got plenty of stuns to follow through. And that goes 2,000 gold in. Roshan is gonna start to maybe spawn in 20 seconds. Nighttime, so This is everyone's really- gonna go top. It's a really interesting one. If it's a long Roche timer, it will end up being daytime. Of course, teams, the fastest spawn is within these 10 seconds. Yeah, I guess Marvelous wants a longer spawn, right? So the creeps are gonna go into the base. They don't want. Yep, and then they don't have to really push back. Although, given the positioning of the waves, Quinn, he just has to TP back and deal with them. 20 seconds. And it is. Unbeknownst to Avalos, the entirety of Gaming have TP'd back home. They just have to deal with these waves. They've lost a tier 4 tower. Mid and bot are both shoving hard. And there's constantly Spiderlings also pushing this top lane. Yeah, Brute also has a Scotty. So the Elk is gonna be very, very easy to kill in a team fight.
if she can click him. That's been the problem for Smiley Knight in these last few fights. I guess she's gonna wait. I mean, she should wait, see how the fight develops. Same like will do. She has to look for an opening before she just go in. She can't be the front line now. So then how do Avalos start fights? With the Storm, I guess? Storm or the Beast? I think both of them are fine. I'll just let the Storm poke and prod, jump around, give vision with Shiva, and then see if you find the right target, and then အားမယ်လို့လုပ်ချက်တယ်မိကြီးကဒီခေတ်ကြီးမှာ WR carry စောနေဟုတ်လား WR carry နဲ့ရော WR carry နဲ့ရှုံးတာပေါ့ Very well. အဲ့တော့ကောင်းပါတယ် game 2 game 2ဟိုရိုက်လို့ကောင်းပါတော့ game 2 ဒီ slip လေးပေးမယ်ဒီ slip လေး quite easy for them. You just need to game 2ရှုံးသွားတယ်ဆိုတော့အသင်းကြီးတွေဘက်ကပြန်ရိုက်တာပေါ့ game 2 ဘက်ပွန် game 2 game 2 GG game 2ဒီက Perry ပေါ့နော် game 2 Perry နောက် game 2 liquid လည်းရှုံးသွားတော့ game 2 liquid ပေါ့အဲ့လေးသင်းပေါင်းပြီးဆက်လက်တွဲကြည့်ပါလားအဲ့ဒါလေးမိုက်လောက်တယ် actually just the doom target. Yep. ဝင်တာပဲတွေ့ KN ကတည်းကမယူနဲ့ဝင်တာပဲတွဲပြီးတော့ဟောဖြစ်ကြည့်လိုက်50 point ဟိုဒီဝဲပေးတာမဟုတ်ဘူးတခြားဝဲပေးတာလားနေမှာဝဲပေးတာလား Also setting up. They're gonna make the jump on a Quinn now. They know that he doesn't have buyback and he's dead for 2 minutes. That's it. Gaming. That has to be it. I mean, what's going self stun? Oh no. Yeah. Watson on the side. He's gonna be caught now by the roar. Smiley Sure, Knight sure. tank through everything here with the BKB active. They're trying to keep him alive. Celery doing his best there, but he just doesn't have enough. Oh, even with the cleanses, they still get the kill. Stormstormer going in deep without mana, but 2 heroes over on the side of game, and now without buyback. Avalos pushing these tier 4 towers. They desperately needed a win here. Winter, and now GG. the tier 4 towers. ဖောင်နေရတော့ဝင်ကျွေးကုန်ပြီလောက်ကြပါအောင် This game 1, it's gonna go the way of Avalos. In this 2-game series, what a game out from them. They keep their ကျွန်တော်ရေးတဲ့ slip လေးမိုက်တယ်နော်ဒီလားအဲ့ဒါလေးကျွန်တော်သဘောကျကိုကအဲ့လေးသင်းဝင်းဘက်ပထားပြီးအဲ့လေးသင်းရှုံးတော့ထင်တယ် Well, Enchantress got left in. Currently sat ကဲနေမှာဝဲလေးပြန်စား win rate with 25 picks. What is that? 70 ပြောနေသူပြောနေ Enchantress test rate, so let slip through now. Enchantress နဲ့ထပ်လို့မယ် Picked up first by Paravision. It all but guarantees a lane win, it feels like. It's a very oppressive hero in the early phase of the game for sure. Not so convinced. ကျွန်တော်ကြီးတို့ game နဲ့ကွာမလုပ်ပါဘူး to an Enchantress in the current patch. What type of အဲ့ slip ပေါက်မှာကြည့်နေအဲ့ slip ပေါက်မှာကြည့်နေ some heroes that were good against Ench in the laning stage because they brought so much magic damage. We've seen like Mars, Skywrath. ငွေပြုတ်ပြီလားပြုတ်ပြီ Skywrath is just a non-factor in the current patch, so he's not really something you will see these teams pull out. But it's like a couple of the bans from Paravision, like we've seen if it's a 5-inch, the offlane Primal Beast can do stuff, and then the Nyx Assassin, a huge ban as well, right? Yeah, Nyx against Chen or Enchantress always makes a lot of sense because they can't rely on the enchant or the persuasion. no one else ပြန်ဆော့ပေးနေတယ် So that's a solid way to cover the Ench pick. ဒီဘောကနေဆို no one else တော့ white spirit တော့ဆော့မှာ stone spirit တော့ဆော့မလားမသိ When you have that ban Game Nickမှာပါတဲ့ on the first phase there, the အဲ့မောင်းအားလုံးက game နဲ့ကွာထားတာအဲ့မောသက်ကျိုးအောင်မလား Fiend. Yeah, again, big man with the souls not making any plays. game နဲ့ကွာအပြတ်သက်ပြန်ရိုက်လောက်တယ်မလုပ်ပါနဲ့ Still got a Low fair ban few of these high priority heroes left out there. The Lion, the Tusk, the Clockwork, etc. All still available. Hell, the Earth Spirit still a hero to be grabbed. even Shadow Demon is still in the pool, so Oh, you're right. Yeah. plenty of options for Enigma once it swings into their pick here. Paravisions do get ဒီဝဲနိုင်တော့2စီးဆိုရင်တော့မကြိုက်နေကွာထတော့မလားပြရတယ် ဟုတ်တယ် Cut on. against here. The engine hand already. Are there any really super crazy heroes? Monkey King, he's been a hero that's kind of been, I don't know, for me, he's one of those bans which is like, oh, they've banned Monkey King. I don't really think too much about it. But he's one of those heroes that when he share does with me get and ban Luna ban Luna မထပ်ban လိုက် Luna မထပ် ban လိုက် as a pick, it's like, oh shit. မဒူဇာ ban မှာဒီပွဲ Monkey King, huh? ဒီပွဲမဒူဇာ ban ban King has been played a little bit so far. He's been banned a lot. He ငါဟုတ်တယ်မဒူဇာ ban ပြီးသွားရွှေဘကန်ကြကောင်မရှိတော့ is 50% လူနိုင်ထက်တော့လာလိမ့်မယ်အဲ့လူနာဒီပွဲမကောင်း It can dominate and take over games, but he did get nerfed a little bit after TI as well, which hurt him considerably, I would say. Yeah, he's definitely been banned more than he's been ပတ် ban ပြီးတော့တစ်ခါပြေးလူတာတဲ့9 class ကိုမပေးဘူးပေါ့ 12 picks. သူကငါဒီပွဲပြင်ညအတွက်နောက်တစ်သုတ်ရှိသေးတယ်နောင်းနဲ့ရှိသေးတယ် So we've got Sumail Invoker and Tusk for either of the supports. We'll see which way it goes.
ရှိသေးတယ်ရှိသေးတယ်အဲ့ဆိုပြောပြီးသွားပြီ no one အဲ့ဆိုပြန်ဆော့မှာလို့ပြောပြီးသွားပြီ9 class ရဲ့မာစီနဲ့ဗျာအတွဲလာပြီသူများသားသမီးအတွဲလေးတွေ့လား Mercy pick here. ဒီ verification ဘက်ကပဲအားပေးတော့မှာ Support, but လို့တင်ရမဟုတ်တော့ can be carry as well. Mercy has been played quite a lot on ဂျေးတော့မျက်မှန်တက်နေရပြီပဲ either ငါ GH တော့ playing as a support on 4 or 5, or it goes towards the carry role. Next, this is put it fully past them. ချန်ပီယံစုအကောင်းဆုံးစိန်ခေါ်လာတဲ့အသင်းအဖြစ်ကနေဟာသာအသင်းအဖြစ်ကိုပြောင်းလဲသွားတာနှစ်အပိုင်းခြားလေးအတွင်းမှာပဲเนาะ Those heroes that I think of 9 တန်ဝေကယူနေတယ်ယူ You brought up ယူလို့ရတယ် innovation with the Terror Blade, but I think ဒီဘက်ဝမ်းပြီးနောက်တူးနေမတက်တော့ဘူး brother တက်တာ၄သင်းပဲတက်မှာ brother ၄သင်းပဲတက်မှာပြတော့ကြောင့်ဘလို့မှမတက်နိုင်တော့နေကုန်လဲဒီ they are new players in the grand scheme of things, and they've been brought up. ဘလို့မှမတက်နိုင်တော့ So they kind of specialize. အဲဒီကောင်ကနောက်ကခုံက fandash ခုံနေပဲ You know, stuff like this. Huh? Where you might not see it all that often from other players. နော် secret လည်းမဟုတ်ဟိုကလည်းဒီကောင် fandash ခုံနေထိုင်နေတာမြေကဆက် Like it brings more disable as well. You have Marcy and Earth Spirit. You can do some fancy things. ငါတော့ DA တွေသာနဲ့ထိုင်တာဘာမှကြည့်ငါတော့ DA တွေသာနဲ့ထိုင်တာဟော fandash နဲ့ထိုင် Hit your Ah, tu fan ka zi ji ma ho. Marcy, Trapeze artist circus style. definitely. Don't break ah ha Master approved action can come in. ဟာသားရအောင်အေးဟာသားဟေးဘာတွေပင့်နေလို့ပင့်နေမှမသိဘူး I'll have some global. သူများသားသမီးတို့ don't break ကဆော့ပြန်ပြီ don't break ကဆော့မယ်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးဒီသေးပဲတစ်ခွက်ရှိမှပေးထားလို့ရတဲ့အကောင်နဲ့တွဲဆော့နော် Also a hero that generally does quite well against Eng because of position 4 တက်ဟို lion တို့ဘာလို့ထုတ်လိုက် yeah, position 4 lion တို့ can sometimes bring down the Eng pretty ဟိုမှာဟူဒွန်ဆော့တယ်မှာဟူဒွန်တို့ဘာလို့ထုတ် Someone was playing this yesterday. I can't find it now, but it looked pretty solid from. အောက်က၄သင်းပေါင်းမှ၄သားပဲရှိတယ်တော်ပြီလေးအဲ့လောက်ဆို Yeah, just Dawnbreaker. I don't know. I've not seen much Dawnbreaker recently. အဲ့တော့နိုင်ချင်မှနိုင်ဦးမှာ I was like, oh cool, people are playing it again. It's been a little bit block picked by a lot of Nyx picks coming out, so whenever a team plays Nyx, you don't really want to pick Dawnbreaker just because you can't jump in. You get stunned by the spike La la charges la and la la multi-stunts. la la So la anytime you see la Nyx la on one team, that la kind la. of negates that pick. So Azure Ray have played it twice, as have Bet. Oh, it was Bet Boom who I saw playing it. That was Miero doing it. Both of them went 1-1. Avilus lost Blue twice. ma. Falcons and Wasker have both. ရှေ့တရက်နှစ်ရက်လောက်ပဲကွာနော် day 1 day 2လောက်မှာပဲဆိုဟော Phoenix နဲ့တွေ့တယ်အဲ့တော့ Phoenix don't break ကတလိန်သွားမှာလားဘယ်လိုသွားမှာမီလီနဲ့ကောင်သွားမှာလားတက်စက don't break ကတလုံးသွားမှာလားမီလီနဲ့ကောင်ကြီးနဲ့ဒစ်လေဦးမယ် All a light and burning flame with They really sunstrikes are. and supernovas is a thematic draft. Tusk doesn't feel like he belongs anymore. I was just thinking the same thing. Like one of these is the odd one out here, and it's Tusk. Bro, you're gonna melt in this team. There's a lot of hot teammates going on here. Phoenix coming in will add a lot of magic damage against enchanters. La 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 Range la damage la coming into the Tusk and Dawnbreaker who will jump in. ဟောကျွတ်ဒီတော့ဆိုးနာ Scary ကျွတ် for တော့တောင်း Phoenix ရ against တာ Marcy, because that ulti will end you. Oh, yeah, I have egg. You know, I can use egg. Marcy just unleashes, and that's the egg gone. အာတင်ကျွတ်လုံးဝမဝင်တော့ဘူးဖုန်းရတယ် Kind of got it with Whenever I wanna, whatever I want to do. Deafening blast and things like that. Panthers are going to answer with a bit of team fight of their own though here with an Enigma. Looking in, it's comfort zone. It's what မင်္ဂလာလုံးစီရခင်နဲ့မင်္ဂလာပါဗျာဟာဘလက်ဟိုးတဲ့ Marcy this game. I don't think. ဘောရွှေ့ပေးပါအောင်လေโอเคအခုရွှေ့ပေးမယ် Enigma. Hero that's been doing fantastic lately. You think he's influenced by playing against Enigma Galaxy? You think it's in his mind? He's like, what hero should I play today? Yeah. One of those Subliminal unconscious messaging. Yes, exactly. He's been infected. Not very subtle. So it's a Not big in cover as well with the Enigma. Not in They it. banned out already the Medusa beforehand, so they covered that. And Bristleback is now taken out, so we still have Gyrocopter in the pool. And Monkey is banned out by Enigma, who has been a hero that is decent. You have the Boundless Strike. Is this Enigma going to be အဲ့လဲလေရ like aura build or like I feel like BKB Blink is kind of a thing of the past. ဖုန်းလေးရလေဟိုနားလေးရဖြုတ်လဲရလိုက်ဒီနားလေးရဖြုတ်လဲရလိုက် That pressure. It largely is. Yeah, Especially man. the fact Go that on, you're playing don't into win it. Yeah, Dawnbreaker and Phoenix. I would Yeah. say that this is a better time to go for aura build. The reason being you have two, well technically Blue there are wall, 3 well, BKB nah, players, don't 6 know, don't stones know, here. don't know, Tusk don't can get a know. punch on you. He can also cancel you, but that's quite rare in in your ulti. But Dawnbreaker ulti does pierce BKB and does stun you. Phoenix ulti
is very telegraphed, but does the same thing. So yeah, this game I would like more to see the Enigma just go for aura build, maybe even go for the Dominator. We've seen some people go back for that. The Overlord is making a comeback. That'll be pretty cool. Well, they banned the gyro. Yeah, just impossible matchup to play as Enigma is really annoying. Your Eidolon styles are really တပွဲလာတော့နိုင်လိုက်ပါသားဒီပွဲမှာတော့မနိုင်နဲ့ဒီပွဲမှာတော့မနိုင်နဲ့မောင်းလေးပွဲတမှာဘေးနာမောင်းလေးပွဲတွေ့တာပါ Perivision နဲ့တွေ့တာပါဆိုဒီပွဲကြမှာထနိုင်အောင်လားဆူတော့ဒီဘဲတွေကတမောက်ခင်ဗျားတို့ကတမောက်မနိုင်နဲ့ဘာမှနေကမှာတော်ပြီနော်မနိုင်ဘူး And being so good at winning lanes and Morphling reaping the rewards. ကိုကမီးကြီးတစ်လဘယ်လောက်ကြာလဲမီးကြီးဆိုတာမီတာကြောက်မီတာကောက်ပြောတာ9000ဝဲလားမသိဟောတသိန်းဝဲတဲ့ Prior bans get picked. မီတာကတသိန်းဝဲAC ကမီးလာတိုင်းတောက်ချောက်ဖွင့်လာတော့ AC ဘိုးနဲ့မွဲနေ Nothing that was touched. ဟိုတဲ့နေကလောမခန့်တော့ဘူးဒီပြတာတော့ဘလဟိုလိုက်ပြရေနိုင်မရမှာကိုမနိုင်ဘူးဒီနေ့တော့ပြီမနိုင်ဘူးမောဖလင်းခရစ်စလစ်ကဒီကြီးကမောဖလင်းနဲ့မှလှုပ်ပြီးအောင်ရှုပ်လို့ Alcon sacking a ban. ဒရိုးရင်ကြာပေါ့တုံးတဲ့နိုင်မဲ့ဒရိုးရင်ကြာပေါ့လှုပ်ပါ They sure are. မင်းတို့ဒါပဲတွေးတယ်မှာပါငါသိပါတယ်မောဖလင်းမြင် Maybe they're just deciding they're in the ၄သိန်း over တဲ့၄သိန်း over တော့မှာ Lost that some Templar different assassin. strategy. ဥပီကြီးကမပြပြတော့လားမတွေးပြတော့တက်မလားမပြပြတော့မပြပြတော့သူပြန်ပြမှာတော့ပြောတယ် The Eidolons really well. သူတို့ရင်ကကျန်းခဲ့တော့ခုထိကျန်းမနေတာခုနဲ့လက်ခုနဲ့ဆိုတော့ကလေးလိုနေနေရကလေးလိုဆိုပြ It's a carry matchup. ပြောပါနဲ့ဗျာလို့ But beyond that, she One does Ella. just really well against most of these heroes. And has a lot of team fight to back her up as well. A save from the Tusk, tons of team fight, protection from this Invoker and Phoenix. It could be pretty good. အားဒီလိန်ထွက်တာကစောက်ကျိုးမပြေတာဒီဘက်ကကြီးထဲမှာမီလီနှစ်ကောင်ထွက်တဲ့လိန်ရရှိသေးတယ် Waveform, တက်စကာနဲ့ဒွန်ဘရိတ်ကတလန်းထွက်အောင်မ desperate roll. They feel the fight's not going their way. They've suddenly got TA traps and shards and ways to catch up and follow through. Yeah, it's a fantastic way to cancel some of the stuff as well. Like Black Hole can be cancelled by a TA shard traps or Earth Spirit rolling around. You can lock him in place for ဟယ်လိုပါကိုကဟယ်လိုပါ catching Morphling. ဟုတ်တယ်နန်းကြဘရင်နေ Can sometimes နန်းမြန်ရအောင်မယ်အထင်နဲ့အားပေးနေမိတယ်တကယ်နန်းကြဘရင်နေရ into a draft. It makes နန်းမြန်ရဖို့ဝေးဆိုတာနန်းတော်ကြီးတောင်ထွက်သွားပြီ Worry at all about Enigma Galaxy's laning stage? I worry for the off lane. You gotta deal with the Enchantress. We saw what ဒီ they ဘက် did နေကမှာ last ဘက်က time. ကေးဝါတေးရနေပြီရှောက်ပြောပြန်ပြီကွာဒီဘက်ကြီးကွာအဲ့လိုကျွန်တော်မစကြပါနဲ့ I expect that this Phoenix is gonna go together with the Dawnbreaker and the Tusk is just gonna be the Hello, melee massage support hour. safe lane. Even though Dawn Tusk is pretty common, I think double melee into Ench is ကဲဂိမ်း2ပါ for a repeat of what happened last နှလုံးသားအုံတော့အချစ်ကအချစ်ငွေကြီးကငွေကြီးပဲဗောနော်အဲ့တော့နေကမှာကိုချစ်ပါတယ်တို့တော့ Very confident with their draft. tips ကတော့ Perivision ပေးပါတယ် You've got to have a sense of Gainu Pepon, Gainu GG, Gainu Perivision, Gainu Liquid ၄သိန်းလုံးအပေါ်သင်းနေပေးထားတယ်ဗောအဲ့တော့ game 1တော့ game, and now you get to အကုန်လုံးရှုံးထားတဲ့အတွက်ကြောင့် game 2မှာသူအကုန်လုံးပြင်နိုင်မယ်လို့ထင်တယ်ဗောနော်သူ2သီးနေတော့မရှုံးပါဘူး He will look for the angles for any big black hole he can get here, but this might be a game where Enigma's impact should be more the aura Nightmare carry. Breaking ဟောလေတက်လိုက်တာ Do you think he's playing Bane or what? I like it. They're having like a very friendly, tough talk to each other. Nightmare game begins for you, yes. Got him. This time, Enigma Galaxy smoke all the way through the top part of the map. Spots Crystallis, but he already shifted attributes to strength. စိတ်ပြေလက်ပြောက်ဖြစ်စေချင်တာလေးရှောက်ရင်းနေကြည့်တာပဲဒါတော့ okay လေ okay ဟောကြီး Special delivery, allied courier. အဲ့ထဲမှာနေမှာလည်းပါ draw မ draw ဘူးလို့ okay ပြောကြည့် A ping out on ကဲကြည့် Blanche here. ဘလက်ဟိုးမလို့ဒီပွဲဘလက်ဟိုးယူစရာတော့မလို့ဒီအိုင်းဆော့ရင်မနိုင်ဘူးဒီတဲ့လက်ရှိဖောင်ရအရန်กว่าတယ်ဘက်ပွန်တို့ GG တို့ liquid တို့နဲ့กว่าတဲ့ကိုกว่าလက်ရှိမှာ Perivision စောက်ရန်ကောင်းနေတာဖောင်ရတော်ကောင်းနေတာ Perivision နောက်တော့မဟုတ်ကျွန်တော်ပြောတယ်တော်ကောင်းနေတာ Are they going to fight over this top room? မနိုင်ဘူး Nigma And Dekalis is the one stepping forward to start things off. Radiant Vision does see up Let there. go, eh? So Omar knows, right, there's 3 heroes here. We're not contesting that one. တယောက်နှစ်ဖက်ပဲဆိုပေမဲ့အဲ့နှစ်ဖက်မှာပါလက်ချောင်းလေးတွေကိုအသုံးပြုနိုင်သွားမှာกว่า Get the 3 runes and Phoenix trying to burn down some of these Eidolons here, chasing down little children. တေးပြီးသုံးအောင်လို့ Not the children. They've both died. And Miracle, he's going to come in and help out as well. All 3 Eidolons. သုံးအောင်လုံးစားပါဒီကြီးကမင်းတို့ရီကြိုင်မောင်းနေကြမယ်ဆိုဟုတ်တယ်ဟာတာမော်ဖလင်းယူရိုက်မှာနော်မင်းတို့ 20-second cooldown as well on the demonic summoning before you can have that to help his lane. Good start ဦးတော့ပါကွာနေတာကူက Enigma here, maybe as well as having the triple. အဲ့ Aspirin နဲ့ Invoker နဲ့လိန်နေရတော့ Invoker လေးတော့သဘောကျတာတော့အမှန်ပဲဒါ
ဒါပေမဲ့ဒီပွဲလဲစူမင်းကဘလို့ဖေးပြအောင်လဲမသိ one forward with all the things Probably not spawn. It never happened. ညံ That's a fresh best of one. That's what they regard ညံအတန်ကြားလိုက်ညံတော့ဗာလဲ to stand a chance of staying. ညံ That's a great way to အ begin. မေမောဘလုံးတက်ပလိုက်တာသူတို့ပါဗောမောဘလုံးတက်ပလိုက်တာတဲ့မနိုင်အဲ့ကောင်တော့ဘယ်တော့မှဟာဒီဘက်ကတကယ်ဆူတောင်းနေပြီကွာ With the tag team. Didn't expect the damage coming out from a tag team Starbreaker, I suppose. Quick swing down. Let's see the damage from Starbreaker. 420 damage. ပြန်သေးတာပဲ Nine Class has managed to kill off GH down south though with the help of the Eidolons. And a career snipe for good measure. အင်မိုက0 win rate လာတဲ့0 win rate တော့မဟုတ်ပါဘူးနိုင်တဲ့အသင်းတွေတော့ရှိပါတယ် There's Miracle side blading out some of these Eidolons. တန်တူဟာဟိုအိုင်ဒန်လေးတွေစားနေရဟိုဗာလဲတန်မလာနဲ့ဆိုတဲ့ခါကျအိုင်ဒန်လေးတွေအသက်ဆိုးမရှိဘူး Even if Phoenix died there, Oh. time, TA is in firm control of the creep wave. Difficult for Enigma to do that much. And then mid lane dead even between the two. ဟောတနိုင်ရပါတယ် Both okay trading hits a little bit, but it's probably going to be Earth Spirit who's 9-2-8-2 Wraith Bands and Magic 6 comes ဟော out. IS ပဲမှောက်တော့ IS ပဲမကြခင်မှာမှောက်တော့မကြည့်နေ Trying for Ench now. IS ပဲမကြခင်မှာမှောက်တော့မယ်အပေါ်မှာထပ်မှောက်အောင်မယ်အဲ့တော့ Engender all breaker all ရဟုတ်တော့ဟုတ်တယ်အပေါ်လမ်းဒီအကြီးလမ်းပိတ်ပြီးအဲ့ထူတာကြီးတော့အပိုင်ပဲဟာနော် And it's double melee lane. Not often we see it. And you even talked about it, right? More regular to see the melee ranged. But this lane has a lot of damage. Yeah, we see why it's a popular duo. Engender မခံစားနိုင်ဘူးပြင်ဒီလမ်း magic damage တွေ Morphling before, but even bringing down the Enchantress so easily ကေးဝါလောက်လာ bro ဒီဝဲတော့ over လောက်တယ်ထင်တာပဲ into the Starbreaker. လိန်နဲ့အစအဖွင့်လေးရသူတို့နည်းနည်းလေးပါပြီးတော့နေကမာကတပွဲအန်နိုင်တပွဲ over တာများတယ် Gotta keep your distance. And Takalas can't do the same 1v2 harassing and trading, which he's been kind of allowed to do in previous မီ games. လီကောင်လင်းရတင်ဟုတ်တယ်မီလီနဲ့ကောင်လင်းရကိုကဖေးမယ်ထင်တယ်မီလီနဲ့ကောင်လင်းရအသေးပြင်းနေတာမီလီနဲ့ကောင်လင်းရ A very, very strong. ဒူရာကြီးကလည်းတဲ့ရန်ကုန် story လို့ဖြစ်လာပြီအစ်စ်မရှာဘူးတဲ့ချင်းချင်းပဲပတ်တွဲနေကြတာအေးပါလဲစားကြတော့ကြောင်ကြောင်သိရမလားလဲစားကြည့်ကြတာရတာဘလို့နေလဲပေါ့ Pressure အ on. ချင်းချင်း feedback ပေးကြတယ်အချင်းချင်း feedback ပေးကြတဲ့ဆင်းရနေပြီးတော့အချိန်တစ်ခုရောက်လာပြီးလဲပါစားကြတာအဲ့လိုဖြစ်ရင်ရန်ကုန်ကနင်းကောင်အောင်ဘလို့ငါကောင်အောင်ဘလို့ဟဲ့နင်းကောင်မဟဲ့အောင်မင်းကောင်မဘလို့ငါကောင်မဘလို့အဲ့လို feedback လေးပေးတဲ့ဆင်းရနေမတင်းနေနိုင်တော့ဘူးတောင်းကြလဲစားပါသေးတယ် 393. ပြတ်သွားတာပဲဒီဟာ Chrysalis. ဒါစကြက်ကကျင်းလာတာ Some struggles. လိမ့်နေနေမှာပဲဒီမှာရှုပ်လို့မဟုတ်တယ် Lanes. လိမ့်နေစိတ်ကြော်လာမယ်တစ်ချက်ကြည့်ရအောင်လိမ့်နေစိတ်ကတော့ပြောပြလိမ့်နေစိတ်ကတော့ဒါ game 1တော့ဒါအောင် no one triple key first play ရအောင်လို့အရင်ပြတ်သွားတော့ aspect ကလှုပ်မရအောင်လို့သိတာပါပုံမှန်ရတယ်လိမ့်နေစိတ်ကတော့နေကောင်ကလေးစီကနေကောင်ကလေးစီပဲ strong နေတော့မယ် as well, but ပထမ7 minute ကိုလာကိုသာလင်ကြည့်ပြီးတော့ tournament လုပ်ပေးမယ်ဆိုတော့ဒီကောင်နေ tier 1 အဆင့်မှာရှိတော့မယ် Miracles just gonna help clear out this large camp. 25ကောင်မြက်မှာ invo ကနေတော့ပြန်တာနော်တာမာ invo ကနေကတော့တူတာသွင်းပါတယ် Such low HP though. ဟဲ What's he got? He's got salve coming, a couple of stick charges. He's just gonna have to tuck in behind the tower and stay safe. If that courier dies, evasion လေး evasion တော့ TI မှာပေးလို့ရ he's got the bodyguard on Marcy, but လိမ့်အောင်တကယ်ကောင်းလိမ့်ရတကယ်ကောင်း I guess it's the အော် grenade တော်သေးရမထိပါလို့ I'm not using it. Miracle gets the salve up. ကွင်းလို့7 minute ဟုတ်တယ်အရင်ကကျွန်တော်ကွင်းကိုမြင်နေပြောနေ7 minute ကျော်မစော့တော့ဘူးတကယ်အခုကအဲ့လိုဖြစ်နေ Jumping nonstop. နေကောင်ကလေးကမှတကယ်ဖြစ်နေလက်ကြီးပုံကနေတော့မွတ်နေတယ်လက်ကြီး15အောင်ပဲစားရသေးတယ်အញ្ញတော့ကဟိုဟာဖြစ်သွားတဲ့အခါကျတော့သူတခါအញ្ញတော့တခါရှော့လိုက်တော့အဲ့လဲကစော့ရတာတိုင်ပတ်သွားတာ mixing up the ability. Toto's got too many abilities now. Yeah. Every ability's got like 3 iterations. I haven't played Marcy since the change, honestly. ဘယ်ဘုံ2စီ GG 2စီ liquid 2စီလို့ထင်တာငါလက်ခွမ်းထဲမှာပဲ3သင်းလုံးမောက်သွားပါတယ် game 1မှာအေးမိကဆန်တွေးကြည့်လိုက်တာ3သင်းလုံးမောက်သွားတယ် oh my ငါ tips တွေဆောင်းကျင်းတာ On here though, looking to leave mid lane and get involved. ကဲ Esprit လာပါပြီ Just the Phoenix is close to in range. Esprit လာပါပြီ Dive though, get himself to safety. Try and force the dive maybe from 9 class, but that's not happening. Good reaction. Seems like the call is made. Like ဘာလို့လဲမြောက်ရမ်းပြန်သွား Sumin Yeah, is young. calling it out from mid lane. He's starting to take over mid lane the way အေးရအေးရောက်မယ် we've heard a lot of Google players say that the hero is busted in the current patch. You get the Wraith Band build and you just dominate lane.
It's like you level 5 double range. အဲကျွန်တော်ကဘာမှလုပ်လို့မရဘူးပြင်နေတာအကုန်ဝမ်းမဲလောက်ကိုကန်နဲ့အမေဒီဘက်က2စီလေဒီဘက်က2စီကျန်တဲ့ပွဲတော့1ထင်တာပဲအမာစီရောက်လာတယ် Just can't hit any creeps, can't do anything. Top from 9 class, looking to set up some move up here, but GH is also gated through to top lane. Yeah, mirroring the movements. Both of them are hiding. Dakalis is scouting, while Omar is actually ရွှေလေးရဟုတ်တယ်ဒီဘက်နေကမှလည်းဒီဘက်ကရွှေလေးရမစိုး Earth Spirit. ဩမစိုးပြောတော့မှာပဲအာဂိန်းရင်ကို no one တဲကြီးပေးကြပလိုက်တယ် Omar makes that walk back up to top. Himself a nice rune, just wants level 6 on Earth Spirit, and he could come and gank as well. We see double move towards bottom. You gated, we gated. Well, they hit a D-wards, they've been spotted. The courier does get killed by 9 class. အာ6မိနစ်မှာတာဝါကျိုးပြီဟုတ်လားအောက်က Power is not long for this world. နေကမှလည်းဒီရဲ့ရွှေလေးတွေမိုက်တယ်လို့ကျွန်တော်ပြောတာပြန်ပြောပြရစီ6မိနစ်မှာတာဝါကျိုးသွားပြီ what the fuck ဘာလုပ်တာလဲ I don't know လေးနဲ့ရှင်းရမယ်ဒီလမ်းကိုဘာလို့ lane leave သွားတာ9မိနစ်မှာပါလာတဲ့ကားကိုမရှင်းပေးဘဲနဲ့အဲ့လို lane leave သွားတဲ့ခါကျတော့ Enigma Galaxy should be Theoli. ahead in terms of net worth, but Paravision, it's dead even. Paravision just took like the slight lead. နေမှလှစ်ပြီးမှတ်မမိနိုင်တော့အာလင်းကစောကြီးကျိုးသွားပြီ Far, much better than what we saw in the previous game as well. So, off to a good start at least. ရက်ဆက်လိုက်တဲ့ကောင်တွေကွာ He's got the backup of Omar here as no one. He rolls in towards GH, probably trying to roll onto Sumail, but not landing. His spell. And Paravision actually bringing him Aspirate ထဲမှာကိုအကြိုက်ဆုံး aspirate လောက်ရှိတယ် no one aspirate ကလည်းဘာမှမသိဘူးစပယ်သုံးတာ Gallus can do the mass holder strat here. Send in a lot of golem soon. kind of nice realization. prevision 2စီ AC 2စီအဲစိတ်ပူတယ်ကိုလည်းအဲ့လို2စီထားဖြစ်ရင်တော့မသိဘူးဗျာ Stepping back and they're pushing the mid lane. ဇုံတဖြည်းဖြည်းချုပ်လာတာကျုံအာဒီအလဲတာဝါတောင်းနေပြီစောကြီးတဲ့ Really eyeing up this mid lane though, want to break that lane up. Trying to use the Enigma early on. They have drums already. Enigma can maybe get his team in there. Tower rune in 5 seconds. Top rune contested. ဒီနေ့ဒီမောင်းမအောင်ဘူးဆိုရင်ကျွန်တော်မလောင်းတော့တော့ Bottom. ပတ်စံလဲ It's all about this top rune. game 1နဲ့ game 1မှာကိုဒီ game 2မှာထပ်ကုန်ကုန်ပြီ In comes the Dawnbreaker. Oh. The tornado. Oh. EMP noob is on Oh. the Enigma. Slices အတွဲလိုက်ကြီးပဲရောင်းအတွဲလိုက်ကြီး very very အတွဲလိုက်ကြီးပဲ grenade blood grenade chucked in. အတူတူပြေးနေတာအတူတူပြေးနေတာအတူတူပြေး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 ဟိုကပြန်လုတ်ပြီးမှာတို့တောက်လျှောက် track တွေပါဖောက်တော့ဖောက်တာပေးသေးတယ်ဗောနော်ဒီကဒီဘက်ကဒီလောက်ရမ်းများနေတာကြတော့လုံးဝရစုမေးကဘယ်လိုပြလို့တိုင်းလောက်လောက်ဖို့ကြိုးစားနေတာ what the fuck စုမေး Double kill, but အဲ့ဒါကြောင့်မင်းများသွားပြီဗောအသားကြီးရဲ့ Walk is out. အာစုမေးရဲ့ရက်ဆက်တာဗောအော်ထပ်ထိသွားတယ် Still taking him lower. Trying to yield through it, but he gets finished off in the end. စုမေးနောက်က9လောက်ကိုအသေးအစင်လိုက်တက်တာ तू က तू က तू စေးပြောင်းမစောဘူး What incredible damage. ကိုကန်တက်ကိုစောပိုင်းဘက်ကံမိတာပြီးတယ်ဟုတ်ပါဘယ်နည်းရှိပြီလဲမသိစောပိုင်းတက်တယ်ဆိုအဲ့လိုဖြစ်ရင် 2.7k damage dealt total. ရက်ဆက်ဖို့တော့ကောင်းကျမ်းမာရေးယူဆိုင်နာမည်ခေါ်ပေးပါ It's just magnetizing people. Like 80% of it. အဲ YouTube က viewer တွေက Facebook က viewer တွေပုံများနေငါအခဲမကြည့်ဘူး YouTube မှာ viewer တွေများတယ်ကဲလော YouTube ထုံးစံနဲ့ subscribe လေးနှိပ်သွားပေးပါအောင်နော်ဘာသာတို့ It's a good start from Enigma Galaxy to get this good connection onto the Enigma. ဟော noob စင်းလာလေးကကောင်းသွား don't break ဘာလဲ Enigma ဘာမှမလုပ်လိုက်ရအောင် Spend your Dawnbreaker ulti, so maybe they ဒါပေမဲ့ဒီဘက်ကလည်း magnetize ဆိုအလှူလူခံစားလိုက်ရတာတမုံပဲတဝကြီးပဲ How did ကိုကန်ကို trust ထားတယ်ကျွန်တော်လည်းကိုယ့်ကိုယုံကြည်ထားပါတယ် the remnants of the blood grenade? အဲ့တော့ကံမစိုးတော့ထင်တာပဲ It looked like Crystal. 1 man series 3ခုနဲ့2 series 2 series အော်ဘာဖြစ်သွားအော်ရော Versions, but Omar's here to save the day. Eh. Version's going to play on the miracle. အဲ But he's got တေးအကုန်တေးအလှူလိုတေးဒီကောင်တွေများသွားပြီလား DM getting slain by the rest of Enigma Galaxy. ဒီကောင်တွေကြည့်လို့ဘာမှဖြစ်လို့မရတော့တဝဲပဲကြိုက်ဆုံးလဲကိုကန်နဲ့နော်ဒီဝဲ perivision အကြိုက်ဆုံး TA alive, killing off the mid and the ဒီဝဲ perivision ကြိုက်တယ် That was very, very close to Miracle dying. I think he messed up the kick when he rolled in because there was also invoker network 9200မဲစုမဲထိတ်ဆုံးတွေပါရောက်လို့ပါလားကောင်းလေးဟာno one ထက်ရောက်လာထက်ကျွေးခံအောင်မယ် Illusions, a tusk on top of him, all sorts of nonsense that no one had to deal with. He's Mm, rolling again. peace. Sumail's got the haste already. he must position himself bottom now, trying to take the farm down here. တန်ကြီးဟိုကောင်နေနေမှာဘက်ကများထည့်ထားလားမသိ Die. ဩ So will Nuke. ဘာဖြစ်နေတာဒီကောင်က Yes, he will. Can trade a little bit. Support for an offlaner.
showdown. The map state looks pretty good for Paravision right now, though, right? It is. We haven't talked much about Morphling, but he's just sitting up there, keeping good control on the top part of the map, building. ဒီကောင်က offering That's the entire thing now. Should just send it out. ပြီးတော့ Manda ဆိုင်ဒါပဲပုံမှန်တိုင်းပဲဆက်မယ်ဗောနော်သူကဆိုပုံမှန်တိုင်းလေးဆက်မယ်သူကဆိုအချိန်တန်ထွက်ချ Manda ဆိုင်တော့ရပြီးသွားရင်နောက်မှာဗဒယ်ကိုလာဖို့တစ်ချက်ကြည့်မယ်အချိန်ကြီးကောင်းရင်လာမယ်အချိန်ကြီးမကောင်းရင်မလာဘူးဗောနော်ပုံမှန်ပါ Morphling ကတမ်မလာလဲ Dragonlance Dagger တစိုးဒီဝဲသူကဘာနဲ့ဆော့မလဲတစိုးလေးတာအရင်ဆက်မလား Dagger အရင်ဝယ်မယ် Dagger အရင်ဝယ်တယ်ဆိုရင်တော့ Agneshet အရင်ဝယ်လိုက်မယ် Dragonlance Dagger Agneshet တစိုးရင်ထဲမယ်ဆိုရင်တော့ Dragonlance တစိုးလေးတာ Dagger BKB အဲ့လိုပြန်သွားမယ်ဗောနော် Oh my god Enchantress ကိုပဲသူတွေ့နေတယ်ဒီ Enchantress ပဲလောက်ရမှာလောက်ပေါ့မတက်နိုင်ဘူးဒီ Enchantress ရောက်လဲ Enchantress ပေါ့Big game မရဘူးပြင်နေတာသိလားနေကမကလေးဒီနဲ့ KA ရှာရဲနေမှာသူ Big game မရတာတိုင်ပတ်နေတာ No one team ကမဟာနီကမနပါမတဲ့တော့ပြန်နေတယ်ကိုကန်တော့လောက်ပါဘူး Meaningless kills in a way. He's respawning in 10 seconds. တော့လောက်ပါဘူးတဲ့ Key out on the map again. You're not getting that much gold for killing a low support, and tower pressure is non-existent right now from Nigma. They're all basically jungling or trying to keep mid lane shut. အင်ဗိုကနောက်ဝက်စကြမယ်အချိန်အရွေးတွေလုံနေအင်ဗိုကလမ်းလျှောက်နေအင်ဗိုကလမ်းလျှောက်နေပြီမဖန်တော့ Killing the edge and guarding that jungle, but you're not kind of progressing your game forward. Yeah, they're trying to take what they can right now. I think they have a little bit of a wonky lineup for early ganks. Since Invoker needs to get the mage there. He does have it now though. ဘယ်တော့ကြောက်မလားမတော့ပါဘူးဗျာ See him get more involved, maybe even No, make yeah. support the Morphling. He's coming up here. ဟုတ်တယ် YouTube ပေါ်တာတွေ channel subscribe လေးလုပ်ပေးပါကျေးဇူးတင်ပါတယ် He does have 2 heroes. တေးပြီပေါ့ကွာအဲ့ Morphling It's a kill. တေးပြီပေါ့အဲ့ Morphling No wand charges. Cold snap forces the attribute shift and the way forward. Ti. Snowball is here with miracles damage. Oh. Crystallis, he's down. No chance of really saving him there. As they Crystal လေ Crystal 12မိနစ်ရောက်နေမစားသင့်တော့ Quick cancels. မစားသင့်တော့မစားသင့်တော့ It's gonna be a target for them. Nigma trying မ to စားနေတော့မယ်ဗောနော် a little bit, but meanwhile, သူ damage မလောက်လောက်လို့များတွက်ထားတာမသိဘူး bottom with its army vitals. နေမှာပွဲဆိုဘာလို့နိုင်နိုင်လဲတခါတည်းရွှေကအတီမတော်လို့လန့်နေပြီ putting out fires. KO ကကောင်းတယ် KO က To roll mid though. GH is gonna slip. စဘယ်လိုပေးရလဲဗျမပေးဘူးလို့ကျွန်တော်တစ်ခါမပေးဘူးမသိဘူးရဲ့ Pressured here by ကြောင်ညာဝင်မဟုတ်တယ်ကျွန်တော်ဒီမှာ money back account တွေလုပ်လို့ရပါတယ်နောက် unit အထုပ်သွင်းလေးတွေလုပ်လို့ရပါတယ်ကြောင်ညာလည်းဟုတ်တယ်သူတို့သတိပေးမှဝင်နေရတယ်နော်ကျွန်တော်ဒီမှာ money back ဆော့ရလားဆော့လို့ရပါတယ်ဗျ Yeah, straight rush, no bracers. အဲ့တော့ဟိုဘက်ကဘာ spell မြ Dawn Breaker spell မရှိတာအဓိက Dawn Breaker ရဲ့ Solar Guardian မရှိတဲ့အခါကျတော့ Timing as soon as possible. အေးကွာမင်းတို့ပဲရောင်းနေလိုက်တော့ငါဒီနေ့မှပဲအဲ့မင်းတို့အဲ့အိတ်ရင်လဲဟို loss speaker နှိပ်စက်တယ်အဲ့ဒီအလုပ်လုပ်ပြီးဆိုရင်လဲအဲ့မင်းပြောင်းဖို့တော့ပြောင်းမဟုတ်တော့ရောင်းရတာနဲ့ပေါက်စီပူပူလေးရောင်းရတာနဲ့တစ်ချသီးကျော်ပူပူလေးရောင်းရတာနဲ့ငါလိုးကြနေမှာပရစ်ကျော်ပါသေးတယ် It's like find the invoker. အဲ့ဒီမင်းတို့ပဲလုပ်တော့ Kill the egg. Maybe could be a task. စိတ်ကမကြည်ရတယ်တဲ့ Or even TA if you ကဲအဲ့ကောင်တစ်ခါတည်းသေးလောက်လားမသေးဘူးစူပါနိုဗာထွက်ပြီ Enough damage to kill it. အဲ့တော့အန်ချန်တော့ထိုင်ပြည့်နေတော့နော်ကြိုးစားပန်းစားဒါပေမဲ့ဘလို့မှပြစ်လို့ရမှာတော့မဟုတ်ဟုတ်တယ်ရောက်ရင်နေကမကလာစီနေနဲ့လာပြီပေါ့နော် Of these two stellar creatures, the Dawnbreaker and the Phoenix. Nigma Galaxy making good moves across the map now and immediately swinging towards that tier 1 tower mid. Took the tier 1 top already. 11 to 4, great start for Nigma. ဘာခါတော့အားပေးလိုက်ပြီအားပေးပါတယ်ဒါကလေးတော့ဒါပေမဲ့ဒီကောင်တွေကလွန်ဝမ်းကြီးတယ် Yeah, they need more of this. Keep the wins coming. နေမှာပြန်တက်ကလည်းဟုတ်ပါ Nine class spot. ပြီးပဲဘာကောင်တွေလည်းမသိဘူးကွာ A situation again where Dawnbreaker and Phoenix ulti are both down, so possibilities for Paravision to play forward. SBS ဆိုရင် Black hole, right? စားကျင်နေတဲ့ပြေးချော SBS ဆိုရင် We've seen a single one. ရှုံးကြီးများစော့နေကြလားမသိဘူး Threat of black hole, but a threat that Nigma have not been too scared about. Just lift him up with some tornado, catch him. You can see here the catch earlier. There's no way he gets the cap step. Oh, dear. Especially not with the Marcy or the Morphling. အဲ့14မိနစ်15မိနစ်နံပါတ် 2K Focused on far Invoker Dawnbreaker တမ်မလာ Assassin Network ကတော့ share ပဲပေါ့နော်ဒီဘက်ကတော့ later, very DM ရဲ့ Enigma ကတော့ကြောင်ပြောက်နေပြီ Getting decently farmed, 15-minute Dragonlance and Deso is really good. ဟောတစိုးရပြီ So when and why do we see this kind of လက်ကြီးရရှာနဲ့မနာဆိုင်ထပ်ပေးရအောင်မယ် offering ကဒီကောင်နည်းဒီဝက်နောက်ကြတယ်နော် so? So for the facet he plays, you don't go for Mjolnir in general, I would say, most of the time, because the facet wants to. လူ put ကလစ်က minus 4က armor, မောက်ထား and
တော်ပြီလား Echo Saver နဲ့ဩဆရာသမားကလည်း hitter သွားမှာနဲ့တူတယ်ဟုတ်တယ်ဒီကောင် hitter သွားမှာ It's a good farming build that Mickey ရေလိုတမ်းမှာယူရန်ကဲတိုင်ပြန်မလာနိုင်တော့ဘူးလားတဲ့ဥပီကတော့ဟိုဟာဖြစ်မယ်ပြောတာကျွန်တော်လည်းလာ join မယ်ပြောတာပဲ so it doesn't တော့သေးတော့ပျောက်ဆုံးသွားပြန်ပြီ I would say that this is more normal nowadays. Okay. But against some like Terrorblade matchups or whatever, you can see the Mjolnir. ဟေ့ကွာ DN Enigma DM ရဲ့ Enigma game play ကဘာမကောင်းတာလဲဆိုအဲ့ position game မကောင်းတာသိလား Enigma ကမရှိတော့လာနဲ့တော့အကျွေးခံရတာဟော If you go Dragonlance into Blink, as unit တွေနဲ့သူနဲ့အများတစုတစည်းတည်းကြည့်လိုက် that's more of a mid build. Mid TAs always go for the early blinks, whereas this carry he wants to go for a very standard route. It's Dragonlance into Deso, Shard, and then Blink. အေးကွာ Enigma ဘက်ကန်တိုင်းစောက်ကောင်းရုံမပြီဟုတ်ပါ Enigma ဘက်ကန်တိုင်းအဲ့လိုပဲဒါပေမဲ့ network 2K ကွာနေရတယ်ဘယ်လိုပြောလဲ network ကဒူဒူ fan တွေရရင်တော့နဲတာ Enigma ကလေးကြီးက So the moment he has ငွေကလည်းအိတ်နဲ့ပေါက်နေတယ်လို့ပဲသိလား Shard, silence is so တူတူမချဘဲနဲ့သူ11ကို11 fan နေကြရင်လည်းဟိုသူတို့ဘက်မှာလည်း fan လို့ကောင်းတဲ့အကောင်တွေပါရင်တော့ network ကခုန2000ကနေ1000ပဲကျန်တော့တယ်ခုန less than 1k တော့ဆင်းသွားသေးတယ် Like Sumail's Invoker has been spot on this game. I don't know what his score is now. ဒီကမှဥပ္ပိလာ join တော့မိုက်လောက်တယ် yeah join ရင် join မှာပြောတော့ Great impact from Sumail, and only more to come with more levels in Exort. He'll be doing more damage. yeah. I mean, he went for that Dragonlance after Mage Slayer, so building into that. ဒီကသူနဲ့ကိုနဲ့မီလာကျန်ကလည်းမတူတော့ Discord ကလည်း join မရအောင်ပဲသိရမှာလို့ဖြစ် It's a great build for scaling. Can easily go into support network နေတော့ဟိုကောင်မာစီကတော်တော် network မြင်ရမာစီက so that Shard coming hello ကိုခင်လာ hello ကိုရဲရဲအောင် in, it's gonna do more damage and also has that pull to it. Russian တောင်းတော့မယ်ဗောနော် Russian တောင်းတော့မယ်တစ် fight ဆိုင်မယ် -1 -2 တော့လုံးမယ်ပြီးသွားရင် Russian ယူမယ်ဗောနော်တော့လည်းဟိုကတော့မလုပ်တော့ဘူး -1 တော့မလုပ်တော့ဘူး Russian တန်းယူမယ်နဲ့တူရတယ်ဒီချင်းသူတို့ Desolator ပါတော့ယူလို့ရတယ် Ward near the Roche pit. အဲ့လီရရှည်ပြီအမငါလိုပဲပြောလိုက်တော့မယ်လီရရှည်ပြီယူလို့ရတဲ့ကိစ္စအောင် Light into taking Roche. And Paravision not entertaining this at all. The line's drawn to go and push the bottom tier. စောက်ချိန်နေကြအောင်လုပ်နေတာကိုကယူစရာရှိတဲ့ Russian ဝင်လို့ရတော့ရပါတယ် Russian ဒီချိန်မှာမင်းတို့ AU ချင်းမှာဝင်ဆိုင်လို့မရပါဘူးဘယ်လိုလဲဆွဲလို့မရ Don't breaker ရှိနေတာဟာ For the Earth Spirit, they have BKB on ဟော Mercy, part of inside ရသွား drum ရေပိုက်ရေ Manta style on more ဟို philosopher stone neutral item philosopher stone ကင်တာ items. You have some dispels, you have ဒါကြောင့်မရန်တော့လာကူကန်ကြောင်ညာရေး sponsor ရရင်တော့ run ပါလိမ့်မယ် Fire Spirits. It's very tricky. Cold Snap even. These little spells that you can dispel otherwise are dominating right now. Should mention that Noob has disassembled his Echo Saber as well to upgrade into a ကန်ကြီး BKB. clear တာတမီအောင်ပြသားလေး Ready to take fights. echo saver ပြန်ဖြတ်ပြီးတော့ BKB ပြန်ထက် Yeah, they ဒီကောင်တော်မှတော်တော်အဆင်ပြေနေတာပဲကွာအေးယူပါဆိုရယူလို့ရတာ under a dire wall. Desolator နဲ့ Electricity နဲ့ Tactin နဲ့ Again, Paravision just not in position, not with any Yeah, real man. intention to come and stop this Roshan, so it's going to be Aegis for Enigma Galaxy. And it looks like Miracle's stepping up to take it. Super fast with the drums, the DD rune, and all the attack speed slow as well. You have Tusk nearby, and then Phoenix throwing in Fire Spirits. Roche almost can't even attack anymore. ဒီကောင်လေးနားလေးမှာထိုင်စားတော်တော်ဖက်နေ It feels crazy to me still that ဒီအောက်လမ်းမှာတက်လာတဲ့ crew လေးစားလိုက်ဘေးနား camp လေးနှစ်ခုစားလိုက်နေတော်ချမ်းသာနေနံပါတ်1တောင်ပြင်းနေ BKB လိုရဲဟွာ Paravision က hero တွေက BKB လိုရဲ BKB မရှိရင်ကြတော့ဒီ Dawn Breaker spell Invoker spell Phoenix spell Tezca ဘဲကောင် spell မှမခံနိုင်ဘူးနော် BKB ဟုတ်တယ်အဲ့တော့ no one လည်းတဲတန်သွားအောင်စာရွက်ဖို့ရပါပြီဒီလောက်စားပြီးနော် BKB. အဲ့တော့ BKB ရသွားတဲ့အချိန်မှာချမလားဆိုတော့ချလို့မရတော့ပြင်ဟိုဘက်ကတက်မလား BKB နဲ့ဆိုတော့ sorry Aegis နဲ့ဆိုတဲ့အခါကျတော့ခဏပြန်စောင့်အောင် more for Marcy, and as you mentioned, no one has BKB. ဒီကောင်က Desolator We might see a little tempo switch from them come up as they just hit all the timings they need. တက်က BKB ဒီကောင်လည်းတက်ကနီးပြီအဲ့ကနေရှက်ပါဝယ်ထားတာဒီကောင် In terms of the so ဒီဘက်တက်မလားအားကိုရလောက်တယ်မော်ဘလင်းသာ yes, the TA has အဝင်အပြုတ်မတော်ရင်မနာဆိုင်ခွဲတာပါညာမညံ့အဲ့မှာအဲ့ရှက်နေဒုက္ခရောက်သွားနိုင်တယ် timing. Could go for a smoke. Oh, man, here. that's Look time. to try maybe group တစ်ခုကို၄သင်းပြုတ်မှာဟုတ်တယ် group တစ်ခုကို၄သင်းပြုတ်မယ် group တစ်ခုကို၄သင်းတက်မယ်နှစ်အုပ်စုဆို၈သင်းတက်မယ်အဲ့ကောင်နဲ့ group စိတ်2အနေနဲ့ဆက်ပြီးရင်ဆိုင်ရမယ်အဲ့မှာနံပါတ်1နဲ့နံပါတ်2က upper bracket final ဆော့ရမယ် as it looks နံပါတ်3နဲ့4နဲ့က not quite finishing off GH. lower bracket ပေါ့နော် all the way, but he did force the supernova. supernova ပေးလိုက် Yes, that ခုကလည်း American ဆော့ပေါ်ဆင်နေ Tormentor. Chris has the sunstrike. Holy moly. neutral creep ဗာလဲတော်မနာကေးတာကိုတေးရတယ်လို့အန်ရှမ်းထွက်စီ too much damage, but yeah. ဟာလာကောင်စိတ်ညစ်ဖို့တော့ကောင်းတယ် They're a bit unfortunate, but
at least they took the Tormentor in one go. လာပြီလာရှာပြီအဲ့ SP မှောက်တော့ That one top. Miracle with the blink dagger and Aegis. သူတို့ကလာတော့မှတွေ့အောင်တွေ့လိုက်သေးတယ် Oh my god လုံးကြပါဦး BKB up. ဖះဖះဖះ Class. What? ဖះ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  But he's got to try and run away now. Omar was giving chase. Sumail is coming across as well. Sunstrike. တော်တော်ပြေးတာဟာ Good attempt, but off the mark. တော်တော်ပြေးရကောင်းတာပဲ The whip face အဲ့တော့အေးရတာကောင်းတာနောက်က2000တောင်သွားပြီလို့ verification က anime run. Cannot be contested. ဒီဝဲနဲ့မနိုင်တော့ဘူးလို့မတက်တော့ဘူးမင်းနေကမကလစီနဲ့မတက်တော့ဘူး guys မတက်တော့ဘူးတင်ကြသဘောတရားရဘာတွေဖြစ်နိုင်ရရှိသေးလဲဆိုကျန်တဲ့ကောင်တွေအကုန်လုံးရှုံးပြီသူတို့တက်နိုင်အဲ့လိုဆိုတော့မဖြစ်နိုင်တော့ဒီကောင်တွေရှုံးပြီပြုတ်ပြီ A lot of things on သူတို့လေးပြုတ်ပြီပြုတ်ပြီ Miracle doing a good job as well, utilizing this Aegis to put pressure. တော်မန် damage ရဲ့ပုံစံမသိပြောပြလို့ရမလားတော်မန် damage ရဲ့ပုံစံဟိုဟာ magic damage နဲ့ပြန်ထိတာ ဘယ်လောက်ပါစံနေပြန် reflect လဲတော့မသိဘူးအဲ့တော့ Still, ပိုက်တွေပါတွေကတော့ BKBY ကြီးပြီးတော့ဟိုဖြစ်တက်တာတယ်မထိ still got a couple of heroes sitting around mid, moving back into that top jungle. Sumail's invoker is ပေးတဲ့ damage ကို magic damage နဲ့ပြန်ထိရတယ်ထင်တာပဲ knowing that 9 class doesn't have BKB yet, or rather that it's on cooldown. Could be a chance here for Enigma Galaxy. Oh, Be it's going careful. under. ဟဲ့မြတ်စွာဘုရားဟဲ့စောက်ခွက်တွေပြောင်းနေဟဲ့တေးတော့မှာပဲဟဲ့ For a second under the sentry you mentioned. တေးဦးတော့မှာပဲ Just walks around. Invoker completely safe, stays in that. ငယ်တော့မှထိတက်တာအဲ့လိုတော့မဟုတ်ပါဘူး Full to full now. smoke really It's that smoke. really That's what we've been waiting for. really Chrysalis doesn't quite have his butterfly finished yet, but they'll play around him nonetheless. Try and activate this morphling a little bit. Don't break ကိုလာတက်ပြီ Don't break အဲ့မှာစားတော့ကြာပြီသူတို့ကဒီကောင် Don't break ကစားတဲ့နေရာကိုခံမှန်းပြီးလာတာ To anyone that comes his way. It's so hard to know if he's following it. အဲ Don't break ကတွေ့သွားရဲ့မှာ Running in because he's enchanted. ဆရာကြီး Don't break ကိုတွေ့သွားပြီဆရာကြီး Don't break ကိုဒါပေမဲ့က BKB နဲ့လေမင်းတို့ BKB control ပါလို့ black hole တော့ပါတယ် Believe that he could be. တော့တစ်ခါလဲဆွဲတာရရှယ်ပြက်ပြက်သားသားပဲ They've had that ပြက်ပြက်သားသားပဲ I'm watching Noob farm that camp. ပြက်ပြက်သားသားပဲအောင်ရေးစောက်စိတ်စောက်အလုပ်တွေရုပ်လို့ BKB ပိတ်ဆွဲပေးလိုက်တယ်အဲ့တော့ Tier 2 ယူမယ်ဗောနော်ဒါ fortification တစ်ချက်တော့ကားရတယ်သူတို့ age ရှိတယ်ခေါင်းလည်းလိုအပ်ဘိုင်မထုတ်လို့ရတဲ့ခါကျတော့ black hole လည်းမရှိလာဆိုင်မနဲ့တူတယ် Comes in from Nigma. လာဆိုင်မနော်ဟောစောင့်နေအရင်ကစောင့်နေတယ်မှာ In behind onto Ducalis. နော် who's ကောင်းတောက်မှာတောက်မြရတယ် break vision, break smoke, and see them coming. တိတယ်ဒီကောင်မကတိတယ် Ground. ကောင်းတယ်အောင်ကြီး Hits, and he's actually going to Douglas ဒီဘက်ကလာမှာသူသဘောပေါက်နားလေဗောအဲ့နားမှာတောက်မြနေတယ်ပြီးလဲပြီးတော့အောက်လေးကိုအသားရလေးဆင်းလာတယ်မာစီယာ buff ပေးလိုက်တယ် Standing. He just stood there, even taunted. No သူရဲ့ကြီးက KO ပါနိုင်လားမသိဘူးရဲ့ကျွန်တော် KO ပါနာမရွေးတော့ဒီ game 2တွေကျွန်တော်ဝင်လာတွေပဲရွေးတာ use black hole. I think DM is like. ဒါတော့မှဘယ်သိန်းထောက်ဖောက်အောင်လဲမသိ Minutes of Dota without using my ulti. I think it's time to just use it. Yeah, using it on Dawnbreaker also feels good because you know that's the only one you can reliably pop a black hole on. Otherwise, Dawnbreaker will ulti in to you. So he just really wanted to take down that target. ဟာတည်တယ်ဒီရောဒီကောင်မတည် Follow this one. Engendress ကိုပဲတက်ပြီးပြောအဲ့သူတို့တောင်ရောက်တက်လို့ရတဲ့ Engendress တောင်မှ network က9000ရှိရယ်နော်သူတို့တောင်ရောက်တက်နေတဲ့ Engendress တောင်တော်တော်ချမ်းသာတယ်ဟိုဘက်က support ချင်းရှင်တိတာတယ်ဒီဘက်က support Pervision support 2ကောင်ရှင်14000ရှိတယ်ဟိုကောင်နဲ့ support 2ကောင်ရှင်9000ပဲရှိတယ်အဲ့မှာနည်းနည်းဟာ support တွေမှာ The edge. He's a very. မောဖလက်နံပါတ်1ဖြစ်သွားပြီလွယ်ပါဘူး Doing all the scams. လွယ်ပါဘူးလူတရားကိုချလာဖို့ကလည်းမလွယ်ပါဘူးတူတူတူ butterfly ပြီးသွားပြီ Just farming the ball. Invoker က Hurricane Bite ဘောဘော flame က Butterfly ပြီးသွားဖြစ်တော့ကြောင့်ဒီ Templar အနေနဲ့ပြစ်ဖို့တော့က main ကျမလိုမယ်ရှင်ပြစ်ဖို့ man fight ဖို့အတွက်ဆိုရင် Looks like finally we're gonna see a Tormentor take as well. ယောအဲ့ရေးနဲ့ကြီးရေကြီးနေပြန်ပြီတဲ့ဟုတ်လားတစ်ချက်သွားကြည့်လိုက်အောင်ခဏလေး Shard on the Phoenix. ခဏလေးနော်အာ liquid က Yeah, useful ability to system have.ဘော flame No one. murder ဘာ Bullying ညာ no အ one. ဆင်ပြေပါတယ် No one is But rolling but this one one. is It's like, in guys, there's somebody ဒီ here. အဆင်ပြေပါတယ် The BKB up, rolls အဆင်ပြေပါတယ် from the solar အဆင်ပြေ god. ပါတယ် Wayne's ဘက်ကစကူကြီးနေတော့မကြည့်မပြောနဲ့နော် Thinking about turning around. ဒုတ် The rest of Paravision are all coming across the map to meet up with them. အစ်စေးပါ And Enigma Galaxy backing away. Well, the majority of them are. Omar has actually stepped up to high ground here. Some wards being thrown down. ဘောဒီအောက်လမ်းကိုပဲတော့ရောက် pressure ပေးနေတာ Be between the enemy team and his own team. Always Ducalis trying to go first into the battle. Boost of bearing Nice team wording. တခါရဲပြက်အော်မပြက်သွားဘူးရောပြက်တယ်ဗိုင်ဘက်ထွက်တာပြီးသားဒီကောင်ကနောက်ကိုချင်းချင်းပြန်ဆုပ်တာ A quick in
တွေးထားပြီးသားဘိုင်ဘက်တွေပဲတွေးထားတယ်ဗောနော်ရမ်းအများကြီးအဲ့လိုကျူးပြီးမလို့အော်ဟိုက don't break what the fuck don't break ကဘလို့ကြီးပြတ်သွားတာ oh my god ဒီဘက် Tesca ဝင်လို့ပြီးတော့ Magnetite Tesca နဲ့ Dime ဘက်မှာဖြစ်သွားပြီ Oma နေဒီဘက်ကထပ်ပြီးတော့ဝင်လာပြီး Info ကိုရတယ်ဆိုတော့9လည်းတောက်ကြောက်ထိုးရတော့မယ်အဲ့တော့မှ rebound မှာ3 dispose မှာ3နာပေးသေးတယ်ဗောနော်3 man down ဘိုင်ဘက်ပါထက်တွက်မယ်ဆိုရင်4កောင်တော့ dine သွားတာပဲအဲ့တော့ perivation အနေနဲ့ကတော့သူတို့လိုချင်တဲ့ game time တစ်ခုစောင့်နေတာဒီ time ရောက်သွားရင်တူပါတယ် ages အကြောက်စောင့်နေဒါတော့ ages လေးကိုခဏစောင့်လိုက်လို့ဒီချိန်ရောက်သွားတာမဟုတ်ရင်ဒီတက်9မိနစ်လောက်ကလေးအရင်9မိနစ်လောက်ကလှုပ်လောက်တယ်ဟာဟို3ရောက်သေးတာဝါလှုပ်ပြီ Enigma မောမလင်းဆိုတော့ objective လောက်ကတာဝါယူရတာအရမ်းမြန်တယ်အော်အရမ်းမြန်တယ်ဟိုက drum နဲ့တဖိုက်နိုင်တယ်တလန်းရတယ် what the fuck ထုံးစံဟုတ်တယ်ဒီကောင်ကထုံးစံ very very အာတမ်လာပါရှော့ပြီးသားဆိုအော် oh my god America တေးရောသားကြီးရဲ့ right in the middle of Paravision, dead for 60 seconds. This might just be hardly a second line of barracks. They've got to go and get tier 2s. တေးရောလို့အဲ့လိုကြီးကြတော့ စူမရပြီကေတော့မှမတော်ဘူးအဲ့ဒါပြောတာဗျာဒီ voice spirit တို့ strong spirit တို့ s spirit တို့တစ်ဖက်ဘက်ကပါပြီးဒီဘက်က invoker player BKB သွားရတယ်သိလားဘာလို့လဲအဲ့ဒီယူထားတဲ့ spirit တွေက invoker ကိုထိန်းရင်လို့တက်တက်ကိုယူထားတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် BKB ထည့်ပေးရတယ်ဒါက respect ပဲဒီ level မှာ respect မပေးလို့မရဘူးကွာသိလားစော့နေတဲ့ကောင်တွေကကိုယ်နဲ့နေရင်တော့ respect ပေးရတယ် hero respect ပေးရတယ်အဲ့ဒါကြတော့ player respect မဟုတ်တော့ hero respect ပေးရအခုက player လည်းသူတက်တာတယ်အဲ့ဒါကို respect မပေးဘူး Hurricane မဲ့ Maze Layer နဲ့လုံးဝ BKB မထည့်တကယ် Dragon Lance ပြီးတဲ့နောက်မှာ तू အဲ့ BKB လေးဖြတ်ထည့်လိုက်ရင်တော်တော်ကောင်းအောင်ပါသေးလားအခုတော့သွားပြီဗောနော်ကောင်တမ်လာတပွဲလုံးပန်းပြီးသွားပြန်ပြီအဲ့တော့ Snowball လေးတော့ခဏလေးကယ်ထားပေးသေးတယ်ဆိုမှ Sun Ray ဒီဘက်ကိုလိုက်တော့ Black Hole ကိုဝင်ပြီဗောတာကြီးရဲ့အော် Tesca ရဲ့အဲ့ဒီဘက်က Phoenix Supernova ကတော့ဘာမှမဖြစ်သွားဘူးဗောနော်အဲ့တော့တယောက်ပြီးတယောက်ကို box ရဲပို့နေရင်းနဲ့ပဲဘာမှမသိပဲတဖိုက်ဆိုင်လိုက်တာ Perivation နဲ့ Mega 2လမ်းရတယ်ဒါတော့မှအပေါ်လမ်း Faster ပါမပေးရသေးလို့သူတို့3လမ်းမရသေးတာဟုတ်တယ်ငါပွဲပြရပါနဲ့ဗျာကျွန်တော်ဒီမှာ fan ပါမပြတော့ပြမှရမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့နာကျင်နေရတယ်ဆိုရင်တော့မှဘလို့နာကျင်မှုမျိုးလဲဘလောက်အတိုင်းတာလောက်ထိငါတို့နာကျင်လိုက်ရတယ်လေဒီနာကျင်မှုကငါတို့ဘလောက်ထိငါတို့6လန့်နေအောင်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်သိဖို့လိုတယ်လေအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့စောက်ဒုက္ခတော့လှည့်ပေးပါသေးတယ်တလန်းရရင်မကန်တာကဲရဟုတ်တယ်BB ရဲ့73မိနစ် 6K ဂိုးလိနေပြီကျန်တဲ့တင်းနဲ့အဲ့လိုလေးပဲကြားနေတယ်ကွာလုံဆန်းပါဒီဘက်က Perivation 9ဒီဘက်က Perivation 9ဟိုဘက်မှာ Liquid 9 GG 9 Babon 9လေးတင်မောင်းလေးအောင်အဲ့ဒါဆိုရင်နောက်ပွဲစီးလေးပြတာငါလည်းအားရှိတယ်မဟုတ်ရင်ကုန်ပြီပထမဆုံးစီးနေတယ်ငါလည်းပတ်စံကုန်ပြီမနေ့ကလည်းမနိုင်ဘူးလေမနေ့ကလည်းရှုံးတယ်ဒီလည်းရှုံးတယ်သွားပြီ6နဲ့အရင်တင်6နဲ့အင်မိုကာမှာအဲ့လိုမျိုးတစ်ဖက်ရန်သူတွေကို spare သုံးရင်ရှောင်လို့မရအောင်6နဲ့ဆိုတာရှိတယ်မင်းတို့လည်းငါမိချောင်းမရေခင်းပြနေရတယ်လို့ပဲစုမေးရယ်ရိုရှင်တော့ထိတ်ရတယ်ဒါပေမဲ့မိက2လန်းပေါက်နေပြီဒီလောက်နဲ့မရတော့မလုံလောက်တော့ဘူးပေါ့နော်ဟာဟဲ့ဘန်နာလေးဟာမင်းတို့ကွာငါလီငါစိတ်ညစ်လိုက်တာဟာဒီကောင်နဲ့ဒီမှာဘိုင်လုံးလားဟောဒီမှာလာပြောနေမင်းမတသိန်းပြင်ပြီးယူလို့မရဘူးအဲ့လိုယူလို့မရတာပဲကောင်းပါတယ်သိရမလားအဲ့ဒါအနိုင်သေးကြသိရမလားကိုက9000 1000လောက်နဲ့လောင်းပြီးရင်3သိန်းလောက်ဖြစ်သွားပြီးရင်သူအကုန်နောက်နေ့ကျရင်9000လောက်ပြန်ယူပြီးလောင်းအဲ့မှာကိုက9000လောက်ကိုလည်းကိုကသူကပေးမလောင်းကိုကသူကလည်းပေးမလောင်းကိုကစိတ်ညစ်ကိုလည်းစိတ်ညစ်ကိုစိတ်ညစ်တော့မကြည့်ရတဲ့ဘော်ဒါတွေကမှာရော1000 2000ရော3000ဆိုလာဒိုနေအဲ့ဒိုနေရလေးနဲ့ဆက်ပွားအဲ့လေ3သိန်းပြန်ပြသိန်းပြင်သူကသိန်းအဲ့ကိုကပဲဆရာမလုံးနဲ့ငါတည်ရတာလေအဲ့လိုဒီညကိုကင်မနေကြတော့မယ်ဟုတ်ပါမနေ့ကလည်းကုန်တယ်ဒီလည်းကုန်တယ်သူမနေ့ကလည်းသူပတ်စံမအပ်နိုင်မနေ့ကပတ်စံမအပ်နိုင်တယ်မနေ့ကဟိုကတော့အပ်လိုက်တယ်ဗါလေဟိုကဗါလေတမြန်နေ့ကနိုင်တာတဲ့အဲ့ဟောတမြန်နေ့ကနိုင်တာတသိန်းတော့မနေ့ကအပ်လိုက်တယ်မနေ့ကအနိုင်မရှိဘူးမနေ့ကအနိုင်တော့မအပ်နိုင်ဘူးတနေ့ကအနိုင်အပ်လိုက်တယ်ဒီနေ့လည်းဒီတိုင်းဆိုဒီမှာဒီမောင်းမမောင်းရင်ကွာသွားပြီအေးရစာကိုင်းတာဟိုက်ကောင်းကောင်ရိုရှင်ဘန်နာကဘာကြီးလဲကိုကန်ဆိုတော့အဲ့ရိုရှင်ဘန်နာထောင်လိုက်ပြီဆိုရင်အဲ့ရိုရှင်ဘန်နာကဖြတ်သွားတဲ့ Cree တွေကဟို fortification effect ရတယ်မတည်နိုင်တော့ဗောနော်အဲ့ဒါကိုပြက်ချင်အဲ့ဘန်နာကိုလာချိုးရတယ်အဲ့တော့ဘယ်ချိန်မှာကောင်းလဲဆိုဟိုက်ကောင်းတက်တာနေတဲ့အတင်ဟိုက်ကောင်းတက်တဲ့ချိန်မှာစောင်းရမ်းကောင်းတယ်နေနေတဲ့အတင်အဲ့ဘန်နာကိုမချိုးမချင်းအဲ့ Cree ကိုဘာမှရှင်းလို့မရအောင်အဲ့ဟိုဘွဲလည်းမတည်ဘူးအဲ့လို
9 class ဘလို့သိပြီးတော့ကောက်တာတော့ဘန်နာဟုတ်တဲ့ တီးပါဦးဗျစောက်တလဲသင်းဆိုတော့ကြံခဲ့မှဟိုဖြစ်လို့နေမှာပေါ့ကြံခဲ့လောက်တယ်ထင်လို့နေမှာပေါ့မသိရင်မောမလဲအေးကြီးကောက်ထားတာကြာနာပဲလှုပ်ပေါ့ခရစ်စလက်ကအဲ့လိုကြွယ်တာခံရတာကွာမင်းတို့ငါလီမီကီကရိုက်လိုက်ခရစ်စလက်ကရိုက်တယ်မီကီကလည်းမနေ့ကဂျန်နိုကောရာနဲ့မိနစ်30မှာအဲ့ဒါ6ခွက်နဲ့ရိုက်ပြီးသွားဒီနေ့လက်ကြီးကိုလစ်ကြီးရအောင်အေးကြီးကောက်ထားတဲ့အသင်းကိုတက်ပြီးတော့သူအေးကြီးမကောက်ထားပဲနဲ့တက်ပြီးတော့အဲ့လိုတာအောင်ထိုင်ပြစ်နေတာတဲ့စိတ်ပြက်မိတယ်ကွာကဲဒီပွဲကတော့အဆင်ပြေသွားပြီဘက်ပွန်ပွဲလေးရတယ်ကြည့်ရတာခုနမန်ကြည့်ရတဲ့ဆိုအဆင်ပြေမှန်းတူတယ်ဂျီဂျီနဲ့လက်ကွက်ပဲကျန်တော့တယ်ဂျီဂျီလက်ကွက်လေးထပ်အဆင်ပြေကွာဂျီလက်ကွက်လေးထပ်အဆင်ပြေကွာဂျီလက်ကွက်လေးထပ်အဆင်ပြေ wherever they can find, but in the end gonna have to defend the creep wave as it comes pushing in, so the smoke အရင်တော့အဲ့ဘယ်နဲ့ကိုပေးကရင်စတော့အခုကဘာလို့ high counter တော့မထောင်ကြတော့အရင်တော့ fortification effect မဟုတ်ဘူးလေအရင်တော့ကျ crit တွေပိုကြီးသွားတာလားပါလား damage buff တို့ပါတော့အဲ့ဒါပဲပါတာလက်ကွက်လည်းမစုံနေပြန်လာပြီ okay ဟာခေါင်းတကျိုးလည်းမရှိဘူးဘယ်နောက်ပြန်ကြအော်ဒီနားဝယ်ပြန်ကြတော်လိုက်တာအရန်တော်တာပဲအကိုရဲ့အကိုကရန်တော်တာဟဲ့ဘောက်တယ်ဟာဖီနစ်ကတခါတည်းပြက်တယ်အော်ခရစ်စလက်ကားလို့လုပ်လို့ရလား what the fuck bro what the fuck ဘယ်မောင်းအောင်လားဘယ်လိုလုပ်အောင်ပါလဲ၄သင်းကိုတွေ့တာအခုဒီသင်းမဲ့နိုင်သေးတယ်သွား short အေးရတဲ့ကြကဲ handicap -515 ဆိုတဲ့ဘဲခင်ဗျားတို့ဆူတောင်းပေးနေပါတယ်အော်တမ်လာတေဝါနဲ့သွားပြီနဲ့တူတယ်ကွာ၄កောင်ပဲတာသေးတယ်နောက်အဲ့ဘေးစရနောက်ကောင်ထွက်သေးပေးမှရမှာဒီကန်းထွက်မသေးလားဘူးဒီကန်းကတော့ဟာတော်နေတို့ကြီးကပြက်စီးနေတာအေးစူမေးရေမင်းတော်နေတို့ကရောက်ရေးတကယ်ပြောတာမင်းလေစင်နှမောင်းကြီးကတော်ကြောက်စရာမကောင်းတာပဲဟာတွေးရတယ်ဝင်တက်ပြီဗောတွေးရတယ်ဝင်တက်ပြီဗောဟောမတက်ဘူးကဖေးရဲ့မမေးရဲ့ဖိုးရဲ့ဖွားရဲ့တတလေးကိုအားပေးချပါတယ်နေကမလာဒီနဲ့ပတ်သက်နောက်နေကမလာဒီဘက်ပြရင်ကျွန်တော်ဘာပြလို့ပြောဘာပြောလို့ပြောရမှာတော့မသိဘူးနေကမလာဒီဘက်တစ်ဖက်သက်ပဲဗျာသိလားတစ်ဖက်ကပဲတက်နေတစ်ဖက်သက်အေးနေကဟိုဟန်ဒီက -515 အတွက်မျောလင်းချက်လေးဟီရိုနဲ့ကောင်အော်မျောလင်းချက်ကမရှိတော့ဘူးအဲ့နေကမလာဒီနေနဲ့ပြုတ်ပါပြီနော်ကျွန်တော်တေးရအောင်သွားကြည့်ပြီးမှဒီလောက်ဆိုရင်ပြုတ်သွားပါပြီဒီကောင်02ပါညာနဲ့ဆိုတော့ဟုတ်တယ်ပြုတ်သွားပြီဗျနေကမလာဒီအဲ့လောက်ဆိုliquid စက်ကြည့်အောင်တဲ့ခါ liquid ကြည့်နေတာလား liquid ကြည့်နေတာလားတပွန်းတာတယ်အော်ဒီကောင်လေးကလည်းကြီးကြီးကနေနေပြန်ပြီကွာစက်ပတ်လို့ပဲ okay liquid လေးကြည့်ကြတော့ဒီကောင်က19မိနစ်ဒီကောင်က13မိနစ်ကြီးကြီးပြန်နိုင်ပါကွာဒီကောင်လေးကဒီမှာအချိန်နေကောင်းနေပြီပြန်နိုင်ပါကွာကြီးကြီးရဲ့ကဲ liquid ဝယ်လေးစက်ကြည့်အောင်Mickey Movlin ဟိုဘက်က Army ရဲ့ Murata HM ရဲ့ Stone Spray HSS ရဲ့ Mars P1W ရဲ့ Phoenix နောက်တရားမင်လားဟာလားဟိုကောင်က Potion 5ကတရားမင်နဲ့တွေ့တရားမင်ကဟို Claw อ่ะဘူးမှမရှိတက်လာဟုတ်တယ်အဲ့ဒါတော့ဟုတ်တယ်ဘူးမှမရှိတက်လာတာဘာလို့လဲဘာလုံးနာလဲမသိဘူးငါကြည့်တော့မှာဘာလုံးနာလဲမသိဘူးအေးအားမေရပြီရောင်ကြီးအားမေရပြီအားမေကိုရပါပြီတူအဲ့ဒီကောင်ကြီးကိုရလိုက်တာပျော်လိုက်တာဘလူးတပွဲချင်းသွားမယ် guys တပွဲချင်းသွားမယ်ဘက်ပေါ်ကလည်းနိုင်မှုတရားတလောက်ဖြစ်နေပြီဆိုတော့တပွဲချင်းသွားမယ် liquid ပဲအရင်ကြည့်မယ် liquid ပဲကြည့်ဝင် GG ပဲကြည့်မယ်တပွဲချင်းသွားမယ် Mickey Movlin နဲ့နော်နည်းနည်းတော့စိတ်ထဲတစ်မျိုးတော့ဖြစ်မိတယ် Mickey Movlinဒီကောင် Movlin နေပါဆော့တတ်တယ်ဟုတ်လား Movlin နေပါဒီကောင်ဆော့တတ်တယ်ဟုတ်လား Source pick က BKB ဒီဘက်မှာ BKB control ဘာမှမပါဘူးဟုတ်ပြီဒါမှမတိုင်ခင်ဆော့ပြီးနိုင်မှအခုစင်ဆော့ကြရတာဟုတ်တယ်တသင်းဖောက်မယ်ထင်နေတာအတူတူပဲကိုလည်းထင်နေတယ် liquid နဲ့ GG နှစ်သင်းနဲ့တသင်းဖောက်ဝင်နေတယ်လေးသင်းလုံးမနိုင်လောက်နဲ့တူတယ်နိုင်တော့ကုန်ပြီဗျာဒီနေ့တော့ပြီဒီတော်တော်ဆုံးဟိုပါနဲ့ကြီးကြီးထင်နေကြပြီလားအေးကွာနောက်က2K တယ်ပန်ကိုသေးကွာဒီဝဲလေးပြန်လာခဲ့ပြီပါကွာကြီးဝဲကအခြေအနေမကောင်းပါဟုတ်လားဝိုင်းဘက်ကလည်းကြီးပြောနေကြလားဝိုင်းဘက်ကလည်းကြီးပြောနေကြလား
အဲ့လိုတွေမလုပ်ကြပါ He's got fire shield now in the ogre too, so everybody's going to be bloodlusted and fire shield in these upcoming team fights with a pipe. But they're going to have good damage mitigation. XD. အာကြီးဖောက်နေပြီငါလည်းသွားကြည့်မယ်ကွာ Triple BKB timing. Ame is not there. He doesn't have his BKB yet, but they're looking to play this forward. Catch Boxy saw where the rocket came from. အော်အေးတော်တော်ဆိုးဆိုးဖောက်နေပြီပဲလီးပဲတော်တော်ဆိုးဆိုးဖောက်နေပြီပဲကွာအားလုံးမှတော်တော်ဆိုးဆိုးဖြစ်သွားပြီပဲကြီးကြီးက Let me at least have that. So if he should အာ fuck ပဲကွာတော်တော်ဆိုးဆိုးဖြစ်သွားပြီပဲကြီးကြီးက make his butterfly, it's almost there. So he's going to have that really nice timing. ကြီးကြီးကတော်တော်ဆိုးဆိုးဖြစ်သွားပြီပဲ Doesn't have triple. Yes. They also cross ကြီးကြီးတဲ့နဲ့ကြာပြန်ပြီကွာ full focus him. Here we go. They smoke again. Now that they've got the BKB on them, where ဒလေးကဘယ်လောက်တော့9မိနစ်လောက်ရှိမယ်နဲ့တူတယ် Liquid is running into them though. အော်တသိန်းနဲ့ကြာကြာနေတယ်ကွာအဘူလက်စ်ကကြီးကြီးကိုတူးသေးတယ်ကွာ Light. BKB's off. Straight away looking to try and tackle L Stabilizer. They get the hook shot in as well. L Very Stabilizer tanky. attempting to get the epicenter off, but they've caught him and they'll kill him off. But look at the Muerta. I mean, Dead in a so much second. damage. The Magnetize is really kicking in here. As the two of them are gone, they have to bail out now. Extreme Gaming and Anisha. Getting another rock passing through. The Magnetize won't continue too much longer, so XG will get the rest away. Oh, this was bloodlusted Earth Spirit with resonance as well. Oh my god, did you see his right clicks? He's beat the crap out of them where it's on top of just that magic damage. That's actually kind of hype. ဟာကြီးကြီးဝဲတဲ့ဝဲတဲ့နဲ့ဖောက်ပြန်ပြီကွာ Just magnetized. Same Lido. Tips his buddy. Did end up going down. If he gets the epi off, It was, Lido yeah, he gets nearly got it off. Yeah, the amount of sort of sustain that would have given him Bloodstone was close. And it still took a lot of resources from XG to bring L Stabilizer down. It was almost the whole 9-second duration of the BKB, right? I think it was like 8 seconds or so for them to bring him down. Man, yeah, I want to see more bloodlusted. I don't want to see. Earth Spirit's a fun hero to see, but we're doing every single time. But I want to see more bloodlusted. Absurd how much damage he's actually doing. I feel those concerns. That was a triple BKB fight. I don't think they used all of them. I think they only ended up using 2 on the side of X. အော်ကြီးကြီးရဲ့ကြီးကြီးရဲ့ရက်ဆက်တဲ့ကြီးကြီးပဲ Who's your carry? ကြီးကြီးဝဲလေးပြောင်းကြည့်မယ်ဗျာဒီဘက်ကခြေနေကောင်းကြီးကြီးဝဲလေးပြောင်းကြည့်အောင်ကြီးကြီးပွဲကိုကြည့်ပြီးဆဲကြအောင် ဘာတွေဘယ်လိုဖြစ်သွားတာလဲလို့ Celery realizes he's gonna have to punch someone as they're looking for the Requiem, but the Orchid, it's gonna make a difference here. Winter, down goes Watson. The Orchid reveal couldn't have gone better, and these heroes are getting ran down. Smiley Knight held back, but just for a moment as Stormstorm were able to jump in to secure the kill. It's only gonna be the supports that end up dropping here for the side of Avalos. ကြီးကဘယ်လိုတော့စောက် Yeah, very, very clutch with the Orchid. Best have got the record mode. Maybe they would have been able to cleanly disengage and run away. So big, big. Why is web application လေးပို့ပြပါလား why ဆလောက်တော့ကုန်ပြီးဖြတ်လိုက်တာပြန်တော့မလို့တော့ where ဆော့မယ်လေကူကန်နဲ့လွှဲလိုက်မယ်ကြည်တိုင်းကြည့်ပြီဟိုဟာ brother ပေးချက်ပေါက်မှာတောင်းတာပဲ brother ပေးချက်ပေါက်ပေးချက်ပေါက်လေးမှာတောင်းတာပေးပါကိုမင်းတန်ကျော် The team fight and also ကျွန်တော်တို့ညစ်သွား can I give you like a stun, right? A BKB piercing stun where you can toggle when you're coming down. လုံးဝကြီးကြီးကွာအဲ့တသင်းနေနဲ့ယူရဖြစ်ရင် Oh, this is live. မနေ့ကတသင်းကျိုးမနေ့ကတသင်းကျိုးအဲဘာတသင်းကျိုး Dodge, unfortunately, he's gonna get caught up with the right click. Not good enough there to get through the shield of the Pavise, but Stormstormer, he's gonna get him eventually. And now Eki realizing, no, actually, it's Stormstormer who's running in and finding kills. Smiley Knight lets loose the machine gun of bristles as this time Watson quick on the draw with the Requiem of Souls. But is there any follow-up damage? Is there anything he can really do here? Ace, he's gonna at least run down this swirl. But look at where Smiley Knight and Stormstorm are at, and look at how fast Watson is going down. Smiley Knight just too tanky with the Bloodstone active. Says, keep hitting me, stop hitting me, and hit me, he says. Ace, he does get the roll-up off, but this is looking like another one fight. Nowhere to hide as well as that second daylight comes in. And this is just a team wipe in favor of Avalos. Yeah, they have a very, very solid like combo, you know, like coil into the hoodwing and into. They even have the Dawnbreaker out there, you know. They were able to overpower them
gonna stop? When's it gonna stop here? Celery. Oh, a little sneaky move here, but will he be able to get away is an entirely different question. Absolutely not. Yeah, the puck Stormer is just doing too much. ကွင်းရမရအောင်ကွင်းရ Watson နဲ့မရအောင်ဒီလားကွင်းရ Dry Cho လို carry နဲ့မှကွင်းရ performance ပြန်ပြနိုင်မှာဒီလားကွင်းရဒီ Watson လိုကောင်နဲ့ကြတော့ကွင်းတိုင်ပတ်သွား like enter the fight, you know, if the puck finds them first, and the puck has a lot of အော် okay ပါပါတယ် ZB က either with the off, He very you know, he's winking around, he's very aggressive. He knows that he has the smaller guardian behind him, so he can be very aggressive. Yep, and I just took that tormentor so fast. Eki, ကိုကညကြနေကမနှုတ်ဆက်ပဲပြမှာလား if I'm not mistaken. ညနေကမဝပြခြင်းစိတ်တော့မရှိတော့ This is fantastic for him. Everything is turning up Avalist Gonna here. see Tofu bot, should be a free pick off here. It looks like it, especially with Okay, anotherကျွန်တော်ပို့လိုက်မယ် silence, and I think they have that kill. Orchid Burn should do him in. Even if he does hide behind a nice tree, they're looking for more. They've caught a bigger fish. It's Quinn again here. They just clean him up. Kind of looking a little bit distraught after that one. Kind of just shaking his head a little bit. It seems we only really get that right side of his face, but I can't imagine the left side of his face looked any happier. Yeah, they're very, very lost here, and they have no idea where to move as a team, what to do. And it's just like very, very troubling times here if you're Gladiators fans, you know, watching the game unfold this way. Yeah, it's got to be a bit frustrating, like you said, right? It's just not really coming together at this point. All three cores now with a pretty big lead on Avalist as this first Aegis will expire. But you look at the map control and the damage, the net worth that they've managed to accumulate. Winter, just 10 minutes ago, I was complaining about how slow this game is. Since then, Avalist have really picked up the pace, found two really great fights, and have built a net worth lead of 14K in 22 minutes. That's impressive, especially because a lot of this, I imagine, was on this Aegis. Even just at 15 minutes, the net worth difference was less than 3,000. So, quite the acceleration of pace here as Stormer. He's going to whiff on that go around. He's going to actually eat an arrow as well. Quincy being into the trees. I think they can make a go at this here. They've already lost Tofu. Illusory Orb is out as well. But Quinn, he saw where that one went. Pretty good damage with the Hand of God. Stormer still tanking through this one as long as he can anyway. Ace thinking about giving chase here. He's going to probably have to settle, though, only for the Shen. That is until Stormer jumps back on in, and that's a Solar Guardian target with the Ag Scepter active. The Orchid again onto Watson. He doesn't have any way to purge this, and he's going to fall as well. Okay, Winter boy, has Shebe proven me wrong about the Orchid because it's looked like the perfect item. Stormer styling on them. yeah. As he picks up the kill underneath tier အေးအောင်ရေး GG တဲ့ Oh my god တခါတော့ရိုက်ပလိုက်ပြီ drop. That's it. GG from GG. They have no answers. အာ Be able to get another. The team fights are just not a possibility. လူ second round ပဲလူ second round ကဘယ်သူတက်မှာလဲဆိုတော့ဟိုမှာ group A မှာ group A မှာ Prevision တက်သွားပြီအဲ liquid GGA string တက်ဖို့များတယ်ဘက်ဘောနဲ့ပါနေနောက်ဆုံးပွဲစဉ်တွေတော့စောင့်အောင်ပဲဗောနော်ပြုတ်တာတော့နေကမာကလေးပြုတ်သွားပြီ announce ပြုတ်သွားပြီ Comes in, and he has to BKB to just live. group B မှာဆို Falcon တက်သွားပြီ Waska Tundra Esport တက်ဖို့များတယ်အဲ separate တို့တယ်လွန်တော့လူအောင်ပဲပြုတ်တာ hero နဲ့Penicia ပြုတ်သွားပြီ Crisping things up this game. နော်လို့တသင်းကဖောက်မယ်ထင်တယ်ဟိုတသင်းဖောက်မယ်ဆိုတော့တသင်းကတော့ဖောက်တာပဲကွာနော် liquid ဖောက်မယ်ထင်တာ G ဖောက်သွား Minute mark, they just absolutely started smashing the game with their timings. liquid ဖောက်မယ်ထင်တာ G ဖောက်သွားတယ် Yeah, it really was. I'll give Saberlight out good amount of credit after having literally probably one of the hardest liquid starts ဖောက်မယ် I've ထင်တာ seen G in this ဖောက်သွား Yeah, and probably one of the worst first strikes we've seen. You know, it really. That's all it took, and then it's like, all right. ဒီနေ့တည်းနေကမှာပါလောက်လာမေးလိုက်ပါ brother မေးလိုက်ပါ The cam reaction from it, I bet it would have been pretty entertaining. But since that point, yeah, the game's been solid from him. Yeah. He's been hitting every single one. I mean, since the smoke Did where so they much. caught XM right around that hard camp, and then they got the chain sequence kills on him and Ame afterwards. And It's now, just been now all he's just liquid. been Yeah, pipe, and now now BKB, BKB. absolutely. This our stabilizer is just not going to die. No, it doesn't feel like it anymore. And yeah, just continuing to acquire quite a bit more items. If I'm not mistaken, Yep. Boxy, that's not a full hex, is it? Right? He was saving up. I don't think he has the full. He has TRF. I saw. yeah. Itemizing to try and probably get that hex. GG They've got a good
တရက်အောင်ဆုံးမတဲ့အသင်းတွေပဲကွာ Look for a smoke. Execution has to be pretty perfect. I think it has to be like a 4-man vortex or something like that for Ame to dish out the damage. ဟုတ်တယ်မနေ့ကလည်းနော်မရိုတာနဲ့ပြစ်သွားတာခွေးအသင်းနောင်းနဲ့မှာငါတို့မွေသွားတယ်မနေ့ကလည်းជីជីပဲမရိုတာနဲ့မွေလောင်းတော့ကွာတော်ကြီးပဲဒီမလောင်းတော့တော်စိတ်ညစ်သွားဒီနေ့မလောင်းတော့ပါဒီနေ့ကန်မလောင်းတော့ပါဘူးဗျာအဲမောင်းနေအဲ့လိုတသင်းနဲ့ကြာမောင်းတော့ရဆောင်းစိတ်ပြက်တယ်ကျိုးရင်လည်းအကုန်ကျိုးကွာအဲတသင်းနဲ့ကက်ပြီးကျိုးတယ်ဆောင်းခံစားခဲ့3သင်းအတွက်တသင်းကျိုး4သင်းအတွက်3သင်းကျိုးမနေ့ရောဒီနေ့ရောအဲ့လိုမောင်းဘယ်နှစ်ရက်ရှိတယ်မနေ့က2ရက်ဒီနေ့1ရက်3ရက်ဖြစ်သွားတယ်2ရက်ကို2ရက်စရိုက်ကို3ရက်ရှိပြီ ယူရလားရတယ်ဗျယူရတယ်ယူလွှင့်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ဒီ live ကအန်အောင်ပါနောက် live အသစ်ပြန်စားနောက်ပွဲအတွက်နောက် live အသစ်ပြန်စားဒီ live ကအန်အောင်ဒူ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  They have the burst, and they have enough, not quite, but it's very, very close. Almost. My goodness, that would have been almost I think they just bought it. တောင်းဘရိုတန်းကြီးလေရပြီကောင်းကြီးနေမရှိတော့ဘူးဒီနေ့နေလောဆယ်မူးပြောက်သွားအဲ့လောက်ဆိုစိတ်ပြတ်သွား Hell. I mean, you're on the When you're overrun. this far ahead, Now, I've been seeing all these ogres, and they're not buying the mines, and it's incredibly disappointing. Brought all the ogre magi and joys out. this is the. Saint just found the chance to slip it into his build. I mean, this is the where. နေကောင်လည်းပြုတ်သွားပြီနော်ပြုတ်သွားနေကောင်လည်းပြုတ်သွားနီးပါနီးသွားပြီ Play the game a bit slower. သူ့အုပ်စုမှာသူအရင်ထွက်ရတာနောင်းဆောင်မထွက်ရသေးသူထွက်သွားပြီ It's still funny to see the 30-minute minus on the over. And they got XG. Spear. The setup onto Mickey. PYW's going over the hook shot in on the back line. Think of the 3-man pull. three-man vortex. Is No there follow-up. any follow-up? No. There is not. PYW's dead. XM has to bail out. And now they're ready to chase them down. Liquid Nisha rolls in. Finds XXS. They can't do anything. They just can't do it right now. They're too far behind. Liquid, they've got all the answers. Ame almost dies just while he's in the back lines attacking the Stanking to the magic damage AoE. He had to pop BKB and pierce the veil to survive just because he's getting AoE from Magnetizing from the, I think from the Sands. They didn't have the answers last game, Liquid, but this game, they've got all the answers. Yeah, and they make the Morphlin look very good. 804, Mickey, a flawless performance from him. Get another jump, Oh. but a quick stun. XM gets tripped up straight away. ဟာကောင်းပါတယ်ကွာ Beautiful burst strike from El Saber. အဲ့ညောင်ကြီးတော့စေးသွားလိုက်ကောင်းလွန်းပါတယ်ကွာ Whiff earlier. He really has tenfold. It's been a great game from him. ဖြတ်ညောင်လိုက်တဲ့ကွက်ကတော့ကြိုက်ပါပြီစေးသွားလိုက်ကိုဟမ်ဟုတ်တယ်ဟာဆိုင်ငင်းအော်ဒီ level 30ကိုဒီကောင်ဆိုင်ငင်း player ပဲကွာစေးသွားလိုက်ကဆိုင်ငင်း level 30တဲ့ He literally is just taking him down. Run. Yep. What? Well, come Oh. on, come on. And it was showing the highs and the lows. You know, there we go. That was the lows. Well, we didn't even show it. အဲ့လိုညောင်နေထိုးရသေးရလား Tripped up this trip on the storm. အဲ့လိုညောင်နေထိုးရသေးရလားစေးသွားလိုက်ကငါလို့ပါ I know what from El Saber later. ဒီပဲဟာသားပဲအခုကျစိတ်ညစ်နေသလိုအေးကွာဒီပဲစိတ်ညစ်သွားပြီကွာ The mega creeps are out. XM. Get the vortex on a boat for the arena as well. So Spear. I mean, damaged. XM Mickey? focusing El Saber later, but another burst strike there straight over towards XXS. El Saber later getting solo, but he dodges the hook shot. He'll survive. Nisha rolls in. XM will zip back towards the base, but Mickey cleans him up, gets the double. This game, it's over. On to the next kill, and on to the next game. Yeah. Well played to Liquid. A very impressive showing from them. ကဲဟုတ်ကဲ့နောက်ဝဲကြပြန်တွေ့မယ်နော်ဒီဘက်တလောက်ပါပဲအားလုံးပဲ Rough game one, right? ကျွန်တော် slip လေးတသိန်းနဲ့ကြာပါတော့ sorry ပါဗျာကျွန်တော်လည်းပြီးရပါပဲဒီကောင်လေးကိုစုပ်သုံးမကြတာโอเคနောက်ဝဲပြန်တွေ့မယ်နော်